O te whātala whātu I le tunu o le nei tai o fau wha malon fo lau o si ufonga o le lau mua la amatalila na tautua. O le aso tofi o le aso lima o le masina o ke topa lua hafe lua se fulu ma le tolu ta alofa lava. Alo mai o le tātou sari ngalotu te ita ia le sunga le tausi mata ngā luenga Reverend Fepa I Korea mai le kālesia me tutisi Sāmoa I kokiwi porirua. Usi mai al whaafonga. O te momoa o tār pula mawatu vai a whaile au whaafonga Sāmoa, mai le motu I mātūse, pā ia le motu I saute, ua mai tātou whaasara launga I le nei tai au. Ma lor soi pua, ma le langi ma o te wāla watu mai au tō whingaro mo tātou loto, tātou tāpuai I le tua I le nei tai au. O mai a, e tātou alalanga fia I le li. E tātou alalanga I le papa o tātou o le tanga. E tātou o atu I ona luma ma le vi inga. E tātou alalanga I a te ia I pesi. Wā o le li, o le atua sidi lea. O le tupu te le lava o ia sidi I atua umlava. O maia, e tātou ifo, mai e tātou punu no. E tātou tot turi luma o le ari o le na whaia I tātou. A wā o lo tātou tua lava ia. O I tātou poi o le nua ia whangaina ia. Ma le lafu mā moe o I lona ao. Na tātou vi atu le pese ua saunia.
O pai tauina o piong pa ia al tātou tua. Tu se lua mose. E soto mata upo e lua sipuru martolu. O pai tauina mai le pai mua mua. I le pai upo e iwa. Awa e te si i le tala patua. Awa po i le au pātasi man tangata a mio leanga. Nei pai oe mamori mau whaasawa. Awa e te muri atu li toa tele. E pai le a mio leanga. Awa po i tali atu se whinaunga. E au mani toa tele e wha pio ai le wha msinonga. Aua e te awa i le tangata mativa i lana whinaunga. Pea pai lua te pitai a i maripovi. A le lua te maasei. Po lana asini ua se. Ia e toi wha fo i mai lava i a te ia. Pea pai te iroa le asini a le ua i ta mai i a te oe. O lo tauto i lalo o lana avenga. Ia oe ne i e ua lava o ia. Aia o urua te talaina whaatasi mai ia. Aua te wha pio ina le whaamsinonga o le tangata mativa. Lua te pitala tai i lana whinaunga. Ia e tau mamao ma le upu pero. Aua po i le pasioti le tangata e le sala. Ma le ua Milton. Awa o te le ta ua Milton o ina le tangata a mioleanga. Awa le talia se mea alofa. Awa le mea alofa e whata ua soai. O e vau ai. E pasi se ina i poi upu e a Milton. Awa poi e te pasa awa i tangata esi. Awa o tau loa lava. Le loto o tangata esi. Awa sa pai o tom tangata ese ile nuo ai pito. Ia pa manu e tele mai. Le tua e pai tauina o ana fionga pa ia e le nei tae ma ia tu mau atu ai pēa le vi inga i lona lava suafa pa ia e pa vau. O se tātou upu whare nganga i nei tae au. Ua maua pēa i le soni ni nai pai upu o le ampai. Ona o ia e le tau talanga. A o le matua e tā ua tu la fono a le atua. E tā ua tu la fono a le atua. A le maututu la fono e fai mataita inga i fai pa whawae. A le tele o whala tonga tūma o ti ese de nei vai tau. E le umia a e tato vai atu ua toi wha maa muru tangata. Mata ape ape. E whapea foi ki tonu o whai ngā malo. A inga. Kare sia whai ngā nu. A mapo, ma sa o tu la pono, tai ai, ma pui ai, tangata o se atunu. Le a manuia fo i lea, ma saunga le mu, le atunu wao. Ai a le malu tangata i le wha manu o le tu la pono. E le aia se nga o le ata, ma se nu o ta aloa tangata. Ona ua tele le ma pau. Po ua tele fo i le ma pau. Le saulo tonga o ta piri sau noa ai tangata. Ioi, o le po ngai tonu lea e matua ta ua ai tu la fono. I so se si o manga. O le so i puanga whale nā tura. Ua tupu maola ai tangata nu o le lalolangu. Ile nganga wha maawalalo. Se o te whaptaia e lava ile di iro tātou tua tō taspa ia. Ona o ana tūla fono pa ia. Wa avea mata iala au pito alunga. Ile whaunga o tūla fono uma le lalang. Pe a vete upu whai.
I tu tonu o whaamsinong. I le sila panga pa ia alo tātou tua. E tā ua tū la fono e poupou wai. Ma mati mati ai le tangata. Ina ia nei loa ma tau. Ma lofa I le tua. Whaapea no na uso a tangata. O le toa tū ngā ua tupu. Ma ua manunu ai le to au tu tonu o le mafutanga Israelu le vao. Ua toa tele le au whai te tala. Ma le au whelau lau ai tala si se. Ua matua whaina ai le soifua. Pe lango lango ma le nofu file mui tu tonu o le nuu o Israelu. O le popola, o le tūlapono, o le ala leo le aveo le matua o le nei tāia pātā ua ai, ia tūlapono alo tātou a di ima lo tātou tua. Mua mua, o le ulu ai tūlapono, mai le popong pa ia o le atua. E whanope pire mu ai le nu. I le tātou mta upu a tō whaina I le nei tāia. Aua le whairi poti se. Ma au whaatasi ma se isi tangata le anga. E papau mōri mau. E wha le anga I pua isi tangata. O le pepelo lava lea ma le mōri mau pepelo. Ai sa manatu mai ai tangata. Pua I le whetalai I ai o le atua. E aua le pe ave a tala. Aua le whae te tala. O te taritonu maua. O le patu ino ni tala se lo lomi ai. I lalo se isangata. E matua mata ukia lava. O te taritonu po. E tusa lava petele I a mataina se a tala pepero. Po se mori mau pepero. Ai a whai ua e a wai ai. E whaasala lau lea tala whaare long. Ua pala ai alo papa tua uso. O kasi to tele o tangata whaapea o tai loa. Ma fei loa I ai le ngā ruenga le tua. E le onge tangata, la le ka le sia ma le malo. Ia I la tau ua whai ma la tau waisu. Le fia I tala patu fua. Le fia I le tau whaaleanga. Le fia I whai te tala. Le fia I whaaleanga le isi uso a tangata. O le mea o te taritonu ai. E muringa voi tina ine oa tamalo loa. O le tua lalo le neito ina me le motele sarafai. A pai o lo e maua ai. Alo ese mai ai. Le anga e te maalai ai. Mai le ai poisau mea o ngā e maua ai. Na o lo wa fa ina ai. Ma e mai ai. Lua. I le poi upu e lua, ma le tot. O le tātou me tāu. Ua ngai le tūrainga pa ia le atua. I le li o tau whaamasinonga. Ma ana whai unga whai. O le anganga moni o le tūla fono. O lo malele I ai le atua. Aua nei palala I le tangata mau mea. Po o le tangata mativa. Po o le whaapito foi pe whai tu au se whai unga whai. A ia pā leni. Ma ia whaia le a mio tonu a le atua. Wātangi a foi le pina ngalo o le atua.
le lapataʻiga fa'afaufautua mo le au fa'amasino ma le au molimau ia alo ese ma le mimiloina o se mea moni ona o se e tau i ai pe pataunu'u ai fo'i se mea o lo'o naunau ma alosi i ai o le uiga moli o se manatu e tāua lava le tasi o tātou faiva i le atua le fa'amasino ami o tonu masao e taʻitaʻiina lo tātou vaevae ma fesoasoani mai e tātou fa'aiʻuga fai i totonu o galuega totonu o aiga tonu fo'i o le mālō fa'apea ma e kalesia kelusiano ua tātou auna ai i le ali'i i le atua le atunu pele Sāmoa ua maua mai fa'asalalauga mai le laumua nei tātou tele tau o i le opisa o fa'amasinoga e sa'ili ai le ami o tonu a le atua ai sea aua fo'i ele o le pale fa'amasino lea a Sāmoa e te masani ai ua iai po'i upu masani a Sāmoa o fō ala mea o le sao ma le ami o tonu a le atua le nāia te oe mātua le nāio a ao ta māma tina o lou a inga o le tamai e kāne sia moni le nā keriso e lufi ai le ami o tonu a le atua i ona upu fai e oe tātou au mai le nā e fai matai tama i o tātou wala e le au noa ai mai se le tau fauina o alo ma whanau i le ami o tonu a le atua ua fai na tāne yaso tonu o le fai upu e whama le lima o le tūla pono e whātatau i le alofa i lou whiri tangata. E pōringa tūlanga ese mamādia i atea. Le tūla pono lea. Ona o le mea ua taitai i ai e lea tua le tūla pono. Ma ave i ai la ngona mamāpau paunga o tangata i Sarae. Ina ia lato muri ai ma fa atino vai o se la ngona ua tupu mai ina ia fa malie ina le to papa ia alo tato tua ia a mata mai le lopo le tangata i lona fidi i lana povi ma lana asini e te le ta wanu sao i lo piri e paise lua tala pe te ipo iai pe paise lua le lenga a o le pina ngalo le atua i ona tangata a mata mai le povi la e lave la vea ma le a sini la le a pe i la nauta e oe o se tūla pono ua saunia e le atua e toe peiloa i ai ma whālele i ai tangata po o nisi sa nofo fe uwai ma se sei se taimi se tūla pono foi na ama neia ma mātango fie o le a lava se mea whātau waa e te paia i sos tangata e ta milo ai ale a lofa o le atua o le alofa le na o le atua e mawhai ai ona e whaaliu suava ina le loto o le tangata e mawhai ai ona e liuina mata whasia ma whanoa noa o le piri i mata ata
ma mata fia mai I a te oe. I oe. E ano a ia o onga pa ia alo tātou wali pa ola o Yesu. E pātau I lea lo whaatu ia I lātou. Wa vea I tātou mō lātou whiri. Pei o le tala I le Sāmoa anga le lei. O le vai sua siri o na paingatā I le ngase le anga lea. O ai a mata mea I se le lenga. O le alofa faa le tala le le. O lau soa soan. E mawhai o na tātou faa tamawhai. Le tūla pono wa o tā ua I le nei matau. Ma ai se mea tō tino a le whiri. Po se isi mea tāla whea ngai. E mawhai o na tupu ai se le lenga faa le longa. Ai faa moe I le mana o le atua. E faa liu suava ina ai le loto o le ua ita mai. Mana tua le le. O le tala le le e mawhai o na avea matala le anga I le istangata po le piripoi. A o le tala le anga. E mawhai o na avea matala le le I le fili. E le whai ngō fie la le tātou tau mawhai. E ola I lalo le tūla pono le alofa. Pei tai. A tātou na ina loa le tūla pono le atua. E winga I le pai mea tonu. Ma alofa ye ua whai tātou mō lātou whiri. Ua tātou ta watu le lalo langu. No tātou manu mā loa ia. Ona ua alofa mai le atua I le lalo langu. E ala ia Yesu Keriso. Tātou tār. Le atua mā futa mai. E siri lava ona e lata mai ia I mātou nei o mātou lava faku. E le ai lava se isi atua e paa lua ina oe. O le atua moni e toa tas. Na tania e o mātou tua a. Ua I o a ao e le langu. O pa ia ma o malu. E pula mai pea pei o le la. I pau sisi ua mātou wau mau manu no fwai. E te la e ia sa uma ma taimi uma mai vi inga ma wha nene e ngā. Mai iau ta ngata mio tua e le lalolangu. Mātou te ifo ma whapatai at ke riso le nei as fō. A wai le whai tia lo wanga le lei ma lo alofa. Mō New Zealand uma ma Sāmoa uma. Wa a vea le nei at nu. Ma o mātou para se. Ma tofi wa mātou wau ma wai. Mātou te whapatai oe. Iala ngā o manuia ese. Wa e papano mai mo mātou ma mātou whanau. Ua madie le whaalo alo a nganga pa ia. Ua tu tumu a mātou utu. I meo lo lofa tu noa. E vanu no tātou vāta mā. Mātou te fia o atu lava I lo sa taulo keriso. Ai pangalea ua ngā wā. Ma patu lea wala. Tālu lo mātou le I lo loa I le ansala I le neila lang. Alofa mai keriso. I le mautonu. Ma manga pangapa le lei o le tangata leanga. I le tātou māputanga. E le uma le pā mawalunga. Ma le ngau pule o le lalo langi lo pina ngalo pa ia. Ua fia pea tu pulang. Ma le tō tele o tangata I pāu sanga māta ngā o le lalo langi.
ua maunga wai aso ma teimi whapea ma putanga whaperepere a mātua manai whanau. Alofa mai alo mātou tua e whāmamau. Whamamamai le toto salalau Sāmoa i Aotearoa nei. Ma le lalo langi au au. Whamangalo na maloni usila. A o anga atu i ana whai ngā pidinga i ne nei wakaitau. Ole o lenga male mi ngāo te tau wae. I o luma lo mātou wa di i malo mātou tua. Tō whāmanie. Ia e tausi leo leo la veai. Ma whaola le mātou toto Sāmoa ua au mau i le nei atunu. Alofangia alo ma whanau a Sāmoa ma le lalolang. Ua whao pēr i le nei atunu. Ona o sa iri ngā mālo i a o ngā. Ma so se ma tātā ese ese. A wā le lumanai o Sāmoa ma le lalolangi a tai ao. Paari mai lo pina ngaro pa ia. I outa ngata pa ia. A wā le whānua luina pēo lo mālo i le lalolangi. La vea ina mātua manai whanau. Mai pēo inga i ar tele o nau whātaunga o le aso pae o le whanau. Ua leo toi mamao a mātou tau nuu i ai. Tau si wā tele oe i le au mātua. Tau si oe i e ua i ai mana onga whāpitoa. Nai tina mā tak. Le au sur whai ese le lalolangi. O uso sai tia i pare pui. Ma e ua whata otoria i maota ngase. Ai, mai se. Ua matua mana o mia le mana o a mātou tāl sanga. E ola. Lo mātou wari ie, ma lo mātou watua e. Tātou ma oe ne yaso. O pēa e seu iai sā o nei atunu. E alai au nanga ese ma putaina lau whanau. E alai lo mātou wali paola o Iesu Keriso le mātou vi inga male tāsa. Amen. Amen. Ua whaafonga le tunu o i tātou sāru ngā lotu o le nei tai ao, nā taita ia le sunga i le tausimatanga aluenga, Reverend Te Whepa i kolia, mai le kālesia me tutisi Sāmoa i ko kiwi porirua, ia, o le nganga lawe whaafitai, whamalo i mori atu i lau sunga le tausimatanga aluenga, whaafitai mo le tāpenanga o le nei aso, tai mo le ufolofola le li e le ngatai leo te talo whaamarianga, i ora mātou te talo fo ianga le leile atua ma whaamanuia atu i lau sunga, rui fo i le whalitua ma le nofo alo, Whapele tāpua inga le kālesia, ia malu tele ina fo le yaso mon fuafuanga, whaafitai tele lava. O le teminei le ua toi 2 minute o na tālea o le valu, teminei o le tātou por kalame o le ata o le tai au, sma ia le whaafonga. Hi Sāmoa, it's Auntie Tala here. Instead of fifi whaalong, ile ata o le tai au. Laugh of the morning. Ama te mai le apple feet to the van veal, and su fonga lo mua, ata o le tai au. Ata, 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 fifi
Io, il tato por kalame le ata le tai au, ia le fu tato tu e whelo i lungo peu le ea, le nganga fifia, ia o te whata alofa atua i le tai au fu malo, so i fu malo fu lau manuia. Ia, o ha mai oe le tai au, ia o lo manuia fu le tu o le tato ngā luenga, haftai le lofo le li umo fu le ias fu fa upopo i le ola, to le fu fa upopo atu le iaso i lu so i fu ala le lei. Ia o le tala fifia, ia o le fu to amta li tato fa sa launga le iaso, tai au leo le stofi. Mele au te whawhelo e atu ele ngā whiwhia tele, tā lofa lava, i le pa ia malmamalu le tātou tunu. Whia lava se vāenga lalulangi, ia po ni usila fo i. Olo e mau mai whasa launga. Ia, o whalofa atu po kalame ma. Whamanu i atu le tai au. U te manatu lava, so o se Sāmoa lava, olo o mawhau la fo i. I le vai taune o lotu atamaiti. Ia matapenanga le hainga. E le ngata o le te mawhau fo i loto maiti, ia so e lotu tamaiti. Ia mali vai taimi nei tapenanga le whanau. A malo whaftai fo i wao ni usila nei le tu wa onga whatoa elva ia so lea. Ia utatonu le lopo whapena fo i Sāmoa pea. Ia ai o whalo whatu, suka i whawhenga inga mwhalitua, whape fo i ia. Nei matua tausi, ta mamtina matua malava. Ia o le tu pao tama, ia tupu mai e o le atono o whape fo i. Ia le vahenga o le aumanga ma le maalo si o le atono, whape fo le tu vai utina, ta alo futina. Ma alo fo le soi fua i e malanga mai, malanga atu. Ia le whale pui, o le whale mai o lo e mafuta mai e whaafilo ia tu le ngā whiwhi tele. Ia wha mawhana whana tu fo ina i a inga o lo mafutia li taimi o no le malanga le maliu maleo ti e awhi atu, awhi ane, awhi ifo. Ia nā uawhi a isi o wainga, ia no tu tele wha marosi. Ia whea lava se tunu o lalulangi, lo whātua po kalame whamanui atu whaftai tele lava na mafuta mai. Te lore la tātou atu statou whaafia fianga. Nei minuti o le whaafonga lo le tala o le tau, whaanga sono po kalame le aso. Si e tāle walu o tātou telefon ma tala mai Sāmoa. Tā lofa lava, ia pe o le upu wha atu walu, whakalofa atu. Anuia tele nei tai au, o lo tātou iei fo il whātau wa ina o le ngana na iuso tu walu. Ia le melea, ia, sumai al whaafonga, al whaafifianga mai a Amy Fruin, ili ingo whale ula. O le taimi toi luas 5 minuti o na tāle o le walu tālo whalava.
usme fa fonga le tatou tala o le tau mulu ni tai au, pe na whailo mai le ofisa o le va ai tau. Ia o le aso le nei e langi le lei le tau, langi le lei le tau Wellington manu tua o yo le aso a tai au le valo ia te le wha malu malu pe paolo. O le aso na i le uto e valo ia was eil swing o le tau, le aso na i ina i timu. Ia o le aso sa, ia o le lotu o tamaiti, ia ina i timu na langi le lei e le o le tau. E langi le lei fo le tau le aso o fua, o le malu o le so le wha mawina, e se fulu, o le mawhanwhana e se fulu fitu. Tatou se e mai lea i kapiti, manua tu, whanganui matau naki, e langi le lei le tau le aso le lei whapea fo, i Malproa tau po Hawke's Bay mawa i rapa. Langi le lei le tau peo le whaelo mai, o le maluru le whamawina, o lo i le fitu whaasolo atu i lunga i le se fulu. O le ea mawhanwhana leu whamawina, inu una uta ua, a matatu lava le se fulu valu whaasolo atu i lunga i lua se fulu ma le tolu, wai rapa i lufu tolu, Hawke's Bay e lufu lua fo i Marlborough. Au ki lani le soe langi le lei le tau ia o tou. Ia o le motu i saute e langi le lei whaasolo ato le tau le ise au e whaalavilavi maana i tele. O le maulano le fuole malulu e valu whamawina whaasolo atu i lunga i le iwa. Ia o le motu i saute lava leo te iai. O le mawhanwhana o le aso le iolo ia i le sifuru iwa whaasolo atu i lunga le lufu lua. Maana i le mawhanwhana o le ne iaso. O le au te lenga la le atunu ne iaso e la. E munga la le aso nei langi le lei le tau. Tau i lei o ngā ia tuna i tamaiti i toi tā whaonga le ia onga. Ia o le wingana o le tau le aso nei mtua i langi le lei ia le tau le atu nua toa le aise au e whaalavelave. O a pia le nei aso ina i timu e luas furu iwa le fuole vela, luas fu malwhale e mawhanwhana. O le angoto i fo le lai le so Wellington i le toi luas fu 5 minuti e le valu nane le fiafi. E oso ai le la tai au, le toi sifuru 5 minuti le fitu le tai au a tai au. Malulu ni si vaenga o tātou nei. Ma se tone to ese le lua le fuole malulu. Apahate to ese le lua. Ua nui mata to ese le lua. E olo iai e pori lua. Ia ona whaasolo mai le lea mawhanwhana. E nisi le tele o vaenga i lo nao te tele ngai Wellington e lewa ia. Olo iai le fua o le ea mawhanwhana le mawalunga. O atu le sifuru fitu. Ia, o na wawa aile le tūlanga le tai, le nei aso e pēa na whaalia mai fōi whailo mai lo fisa le vai tau. Ia, me se nei whaiva fōi o le whaiongo le vai aso. Sua le tai Wellington le afo sifuru le tai o nei, pē le tai le lima na le fiafi, ia on toi sua le tai le te ale sfutasi na nei. O pori lua, ia pē le tai le te ale valu nei le tai au, sua le tai le afo lua le awauli. Ia na toi pē leo le tai le toi sifuru vanu minute le iwa le pōna nei. Tala leo le tau, ma le tala le tai, ma le sile fia e le atunu. Ia ai la fonga tupe le foi vai tau ale la pisi ia foi tupe la iti foi le Sāmoa la foi tupe. Ia o le tasi tala ni usila, ma o le tupe Australia iwa ta sene. Ma lo si o tupe Australia, ma le tupe Amerika. Tasi tala ni usila, ia ma ia oe, ia la ulima su fitu sene ni Amerika. O le tala fiti le utala tolu sfuru sene le so, pe a fisu ia ima le utala ni usila. Tupe Sāmoa le aso nei le utala lima sene, tasi tala ni usila, maula tupe Sāmoa tala lima sene, ia ma le tupe atonga pa le paanga tonga e tala lua iwa sene le aso. Ia pe tasi le paanga tonga ma le lua iwa, o lo ia le aso nei tala ni usila na su ia i tala tonga. Ia o le tala Sāmoa, tasi tala ni usila, maua lau tala Sāmoa e tala lima sifuru ma le lima sene, whaafitai lava le lofa ma le anga le lei. O le avano whaamanuanga wa soifua, mo oe na soifua le yaso, ia manuia tele lo wa soifua, tatu o mai le aso lima o ke topa. So lima le masina o ke topa, ia manuia tele lo wa soifua, o tato i meni lava na pe afia mai ni aswhanau, aso whanau at samoacapitalradio.co.nz, manuia tele lo wa soifua. O le tusi fai taulo, mau le tusi a whata oto i luas fulu lua fai mua. Ia sili le manao ina ia tau le leia, i le manao i le oloa e tele. Ma le anga le lei, ia sili le manao lea i le a rio ma le auro. Ia o momonga ia so stanga soifua, e manao i le oloa, ma mea tau matā, ma le oloa ma le tamau ai. A le lau whatusa tusa mai e le poto Solomon. Ia sili atu lo manao i le tau le leia,
ia tau le leia oe, tau le leia lo ainga, tau le leia fo ia umalo ainga, tau le leia mea umalava. Ia sili atu lo mana o le tau le leia, nai no o loa e tele. Ia sili fo ile mana o atu ile anga le lei, ia sili atu lea. Ia sili lo wanga le lei, nai no lo mana o malo mana o atu ile a rio male aulo. Ia vaila le mana ia fo ile mana to le poto. Ia ole fata oto nai lusi funua fe mua. Ia manuia lo waso i fua le yaso, pese le familia yas whanau. So mawana whaia le atua Ai se ai o le nei aso malona taua Wa ato ai se si tau sang ai wha au popo e lo so i fua Ono le lofa o le atua Malana pule wha so i fua Wai ele tangata wai o manatu mai ai Le tele o nei tau sanga wai a foa i mai Fohi le atua le vi inga le faa manu ma le faa fetai Aua ua ono mea matatau wai Emanuel was a whanau Emanuel was a whanau E wha Emanuel e tua Ilo was a whanau Emanuel to was a whanau Emanuel to was a whanau E wha Emanuel e tua Toa so whanau Le atua e le mase ualo na whina ngalo A sa moli moli le nei aso e ale le tatalo Le atua whaafofonga tatalo O le atua e tali mana o ia fo'i E mali e ai o tātou mana o whaafita o le whetai ai le o langa O mai o le tino e tapa tau tali ai le malanga Pawhetai Le atua i lana wha malo lo mamana Mai malo si ai maula i le tele o nei tau sanga Emanuel o wasa whanau Emanuel o wasa whanau E wha Emanuel e atua I lo wasa whanau Emanuel to was a whanau Emanuel to was a whanau If I Emanuel e tua I to was a whanau Ia fia la ia le tele o au me alofa Se me alo fasili nai le mana vaola O le fina malo le atua O le tia e le maseua Awa e wha i fo i le moto Ai e toli fo i le matua Wai le tau pati mai o ai ngana lua Venga ai ai e mamana le atua Tato tatalo ia wha o popo ina e le atua O nisi aso na se mana o ngau atua ia whai a pelo fina ngalo Emanuel o wasa whanau Emanuel o wasa whanau E wha Emanuel
so whanau, ia manuia tō aso whanau, ia manuia tō aso whanau, ia whaamanuia le tua, I tō aso whanau. Tala fatul por kala mel nei Jamie o se vainga foi nei tatu tala o tala fa sal pita lo langi nei aso tatu lia le aso lima o masina o ke topa. O le solta usanga tasi fitu iwa tolu o le vaitaule ta o le French Revolution po le anga I meu swinga fau I te tonu o le tunu o falani. Le ala na whaavaina I le tati tonunga whaakewisiano I te tonu o falani le aso tonu wale nei te usanga tasi fitu iwa tolu. Ia o le taumawhai lawa lea, ia o toia ina, ma tai lotu iu taia, le mae au le maliu o Yesu, toi fo I le langi, e fio mai le ngangpa ia, taumawhai e poloka le tala le lei tonu Yerusalem mai pangalea, na tupu pea, le ala wo o mai tasfitu iwa tonu le aso nei, ia o tau nuu mai tonu falani, ai o mai, ele tasivalu tolu sfulu, o mai le Pasifika Sāmoa. Le mfainta fia le solo le alofa tu no le tua yo o tangata uma. Tofo vo I falani le aso le tausanga tasi fitu iwa tolu. O le sol tausanga tasi valu o le fa, o le fa malosi na fatia ai le ai o Calcutta I te tono intia. To I titia fa leanga ui fa leanga I na uma le ai lea, e ova maleonos furuafe tangata na mali liwa I le malosi o le fa. I le mfaina fa mawina le fua, o le malosi o le sao savili en tupu le sol tausanga tasi valu on fa. O le sol tausanga e tasi iwa tasi lima na ofia tuelu ule o Palcaria I le taua mua lalangi. O le sol tausanga tasi iwa lua tasi na faa sala laua I mo le taimi mua le taalonga lea o le baseball le lunga le tio Amerika. Hapea nao ngā tele le faa sala lauina o le taalonga baseball le tio mo le taimi mua ma faa awa I pea na toa tele tangata e fia le taalonga e le utato I loa tasi le taalonga ta alo e lau milionea I Amerika. O le solta usanga e tasi iwa fast lima o se vevesi tele lava na tupu I Hollywood I Amerika tangata whai ngā luenga o solo te tee na matua vevesi ai ia a mesia lava na kompani le Warner Brothers la tau ia na pueina ma fatau tei ata I tono Hollywood. E pea ma le ono masina o vevesi, le ini ngā luenga na le vevesi a. Le na taua I lo le aso nei e tau o le Hollywood Black Friday. Ia ai na tupu tausanga tasi iwa wha lima. O le sol tausanga tasi iwa wha fitu na tala noa ai le Palestine o Amerika na fo iwa I tau o Harry Truman. I lunga o le televise mai le fale pae ma wha peana na wha linga I le atino o Amerika. Tātou avea ia le aso lua o se aso e auani tātou aia I ano manufasi. Ai avea le aso tofi o se aso tātou te malo lo ai mai le tau mawhaina o ano pipi mamoa. O le nganga o le neifa moe o Amerika, tātou tutu whaatasi manainu e ropa o le ofeangai maleonge. Le whasa launga na alununga le TV le aso nei tausanga te si iwa whaafitu. O le sol tausanga e te si iwa ono lua, na whaasala lau le pese singo mua lava le whai pese leo le Beatles, ta o le Love Me Do. Pese e fia fo e te sunga ia tas. O le sol tausanga e te si iwa wha, o tangata ka nata mua lava lea ua tau nuu inunga, o le vatetea I space I le vatetea o ia leo Mark Kaneau. O le so na tau nuu tausanga te si iwa wha. O le aso nei, I le tausanga e te si iwa te si o, na lafo tuina I pulenga whaatupu I tono nuu leo Portugal, ia po Portukale, ai suia a vea ma Republic, ia matuto o tasi I le atunu. Teile watunu o lalangi sa pule whaatupu na lafo tuina, ai sui a vea whaafai malo wha Republic. Na tupu la I Portugal le aso nei tausanga tasi iwa tasi o. O le soe whaamanatu e lalangi na amata mai tausanga tasi iwa wha le tā ua o whaia onga. O le wha la putputonga o le UNESCO o la tau ina tau la mua I le aso nei tausanga tasi iwa wha. O le World Teachers Day o tausanga umalawe whaamanatu e le aso lima o ke topa.
po e manatua so whaiaonga, ia o le aso nei manatua i whaiaonga, malava. I Sāmoa le aso nei tausanga tasi valu ni meiva, le aswhanau leo tangata so whaia William Churchill, o ia sa avea makone sula o Amerika ia pia. O le sofo i le aswhanau o tangata leo Wilhelm Heinrich Solf, o ia sa avea ea mataitai o sia mani i tono Sāmoa i vai taufo i walu, tausanga la tasi valu ono luan whanau wai. Ia William Churchill o le konsula o Amerika i Sāmoa na whanau le aso nei le aso 5 Oktopa tausanga tasi valu ni maiva. O le sofo le tausanga e tasi iwa 5 tolu na tu umalo ai tuala tulo. O le sa te ia le mau, longa fo ino na sao i whai o le malo Sāmoa, i le amata mainga o le malo Sāmoa, ma le tau fau mainga o le malo, tu umalo le aso nei tausanga tasi iwa 5 se fulu ma le tolu. Nato tala nato e mauel whapoponga le taima sani i whaftai lava. It's my
E fa fianga so filo yo tai ao no le wata le valu le uma tu tatou pese na ia tau ia to le tele se ko le pese to e te minei tala mai Sāmoa sa mai fa fonga. Lagi mama se forma de lo tatou tino nei fo ia so fo o se bai al fa fonga ni me lo tupu is yo tatou tino i Sāmoa. Talu wai olo a ngai pe ilunga leo whai o tina olo a fiel wha ama il kane so le susu. E leo mise laval wha ata ua ma leo na i o polkala mel wha la popitonga kane sa Sāmoa. Leo ua wha ata ua wha apitoa ele masina o kitopa. Pe foi o na yeile nei masina ele wha ata ua ino le lanu piniki. E o mai le masina nei ili tausanga lava iele nei. Ua se fulma le valu leo whai o tina fau ia ua wha au popo. Ele foi numero i lato wa a fia le kānesa o le susu. Na whaai lo le president o le whaalapat pitonga, le tō whaasua papali i John Ryan. Tilo ila i whai numero mai tau sangana tuat. Kore duafe suriva, lusu lima cases na ye, le tau sangato. Ia luafe luas fure suriva. O le luafe lua tasi sulima, ma le luafe lua sulun. Tau whailana na titiro loto i whaingu mera na ia. O loa whelua sfuruna whai ula vani misera. So ngā whaintara na whamau whalei ia whaingu i ngu mera na ia. Ia le pōse lilo fwoi lua whelua, lua tasimu lua whelua ro. Ia o le COVID. Sa whaintara fwoi na sa tā whiu maile te lo screenings and treatments sa whaitana whaitai. A lea lau o umatu whaito viti. Ia lea lau o vai o sisi i whai le lea lunga ngumela. So ngumela na ia breast cancer le tano ai ne. Por kane sa whelo susu. Lewa o taimi ne sfupa. O le tau alanga whai pēa le social kānesa i Sāmoa lea tunu. Ia vave o nei loa. Vave va aise fō mai. Ina ia vave o na tongu fitia. E wha maunga na whaai loa i sua. E toe o i lātou nei uma wā a fia. Na whato ao o ane siakil fō mai. E na uaonga matu ngā fianga. O tausanga sa fia tele na wālia e maile ngā sangasele nei, sa i lunga o leono se fulu tausanga, o na amata whai atua i lole o su e ngā maia i la tau le fast fulu tausanga a ngā i lunga. Peitai o le teimile nei, ua wha mawina o tina ia wā a fia, e le wā o le tolu se fulu anga i le fast fulu tausanga le matua. Wha i loe sua, o le tina pito i laititi le ua a fia i lalo wha maumaunga, e tolu se fulu luona tau sanga. O lo o alu wha alawi loa al wha ala popitonga i le masina le nei o ki topa, e wha alawi loa ma o na i e bea le wha ataua, e le pui puia leo tātu tangata po tina o lea tunu, mai lea a fia le ngase ngase o le kānes o le susu. O le awa uli o las whareili o le vaiaso nei, o le awhei loa e atuai le matanga luengo tina matama i tai a tina o nuu manga fiso tai. I le tu malo le pā, e whaatala noa le toa lia o le whaamatu wato se le nio lato poloketi o le tasi le miliona tā la. Le ana ngata i le lua se lau tā la mua, e whaatu pea i le urua i la asanga o le afo i poloketi na whaatatia. Talu e nene whaatala noa i se tasi o suia le afio anga o le pā, au e lua Samuelu Enari, o se whailua inga tā ua le whailua inga le nei, ona e tele fesili o lo fia mālamala mai lo lato fo i tū mālo, e whaatatau le poloketi le nei, ai o lo lato wia mālamala maanga, o lo solo lava i lungo ta iala o lo lato whaonga ina, o le lua se la wafe tā la na tu inatu mua. Ua talia fo il matanga luenga so se tasio le tū mālo e fia whaatasiane i le whaontanga, whaatasei masui al fon whaavai na tutofi, e soala upule le mata opo, e na ia nga ilo i luma le whaatinonga, o alato poloketi o whaatatia mo le miliona tā la. E ono i le 5 miliona tā la le se leni lolo tausa ili se awala e mawhai ona mawai, e toe fausia ai le tātou maketi o ia, e pe ona wha loe le whionga le minister whaatu angam whainga whaiva, le whionga la auli le wate pola te vau Fosi Schmidt. O mana tusi le ata e whaafawelta tō maketi o ia lea. O mana tō mtanga alwenga, e ta tau na wha le lei tato maketi o ia. Wha le lei uma me whaatau ia u tō whi ngota, ma me uma lava, ina ia hanga i luma tau lumanga, to e wha le lei uma tato masini aisa, ia ma mea mo le whaasolonga mo le lumana. Se taimi, e ana sao noa leo le tato pule ia Rosetti.
E mai le mta upu le lau tapena le pepa e batu le kapeneta. Su el tupe msalo po se me po le ono le 5 miliona. Whatinongo le whare lei o le tato maketi oi. Wa iei foi le fuafonga le fionga le minister, e na ia tū ma oti le vaenga o whainga whaiva, a ve ese mai i le vaenga o whaatuanga e pe o nei lalo le matanga luenga. O le tausanga le nei, o tapena i nei le pepa e aiver kapeneta. O te tauna vai lua le mtanga luenga o whaatuanga, ma le mtanga luenga o whainga whaiva. O na olo teritonunga, e tātao mia le au whaiva i whaatuanga. I le whape vai lua o se tū le lei. O te mana o ia matua i a toa le lei le sila le malo i mea tau whainga whaiva. A wana i punitia e tasi CEO e no foi oro fisa whato anga e apa mai i whaina o tato a CEO i. Po manatu e tau fo ina whaise pūlenga ale ofisa o whainga whaiva. Ina ia matua abele ato o toa i fsosoani o lai abe isi mtanga luenga le malo. E mai wha lei atili ai ia tato ta upuri nei. Mai o te tatalo atu ai i le tato o whaiva. O le whaangaingoina o le melea. I le whaangaingoina e na o le tato malo. E mana o mia lo tau sao. Sau no le fionga le minister, o ni fuafuanga ma fesuia inga, mo le manuia o tangata lau tele, e se taita inga le lei am tanga ruenga le malo, e peifo i ona fuafua ai le whaatoanga, ma le vaenga o whainga whaiva. E ripote le tala nei Amerika Sāmoa na whaailoai, le fesiligia le presidente o le Senate Amerika Sāmoa, le whaatonu le ofiso le saunga le mua le territory, e sona fina ngalo le saunuanga le fionga le tamaitai pālemi o Sāmoa, e le mata upu e le vaa o le kaitarana le na sao mai lo tātu o tunu, e au noa mani pepa e whaoru fale mai ai. O le saunuanga le fionga le tamaitai pālemia fia mena o mi mata afa na saunua i tonu le pālemene. Sa ta tau ia i lato na ngalu lua i le aso len tau nuu mai e le vaa o le kaitarana i le wafo, na tau fia le vaa maloka uma le au vaa. Na tali le whaatono le ofisa o saunga le mua le territory, o lea saunuanga wa a fia ai le loto i fale po le vāna no whai o whainga māloe lua. Na whai lua le whaatono, o lo tādia lava se reporti mai le ofisa le lo i sili, e whaawau iai alato suenga. O disi o tala mai lo tātua tunu ule ne yaso, manuia Sāmoa, whasoi foia. Tala flava o tala fau ma le si ufonga le laumua ma le nei tae au la so lima o ki topa lua a lua tolu. O lo tu mau pea i le lima tesi ma le lima le pasene tulu i tupe alfal tupe fa leo leo peo na fa iloa le aso ana nafi. Ma o le ilo ilonga mulimuli le alfal tupe le iyo o le fai ngā pālota. O le fa atolo i leo na fai alfai unga alfal tupe fa ato mawai pea i le lima tesi ma le lima pasene. O pasene e whaatou langa e whalitupe a lātou pasene tului. E to tele tangata New Zealand e o lātou whale, o loo whaawau pia na whia ngai mani pasene tului te tele o lātou mōkesi, ma o loo whaatasi malisi iti o le tau o tau mawha, whaape matau o isi vaenga mo'omia, mo le tau singa o le ainga. E mo'omia lava le National ma le Act le vaenga whaapwhaia le New Zealand First. E whawai se whai ngā malo e to saimale i ungo se saili linga pitola tamai o le One News Variant Poll. O lo o langa le lei pea le lango mo le National i le tolu ono pasene. Po le fast fulu ono no fua i le palemene peitai e lua na pa ua i le lango mo le Act to la i mai e i le sefulu po le sefulu tolu no fua. La te mo ina la le New Zealand First, mana no fua po o sui fai pule valo, ina ia mawhai o na maua fai numera, e ono sfultasi e whawai se fai ngā malo, e tu saimale i unga o le saili linga, lango mo le leipa e lua ono pasene, po le tolu no fua, Crane e sful tolu pasene, po le sful fito no fua, New Zealand First e ono pasene, po le valo no fua, te pāti Māori lua pasene, tolu no fua,
O le taitai pito mafuli ia ile lango ina ia vea mapalemia o Christopher Luxon. Le tolu pasene na sitia ile lango mo ia. Tula mai ai ile 21 ai 25 pasene. Po le lua le o sitia ile lango ile taitai o le Labour Chris Hipkins. O le taimi momole o tulango momoe Luxon ile taitai pito to tele e lango iai. Ina ia avea mapalemia. E wha pasene le lango mo vavasa mana ia Winston Peters, tolu pasene mo David Sāmoa le taitai o le Act, e lua pasene mo James Shaw, tasil pasene mo Marama Davidson, Nicola Willis e tasil pasene, Liz Khan tasi pasene, Marawiri Waititi e tasile pasene. E lata ile lua afe 5 se lau o sofa inga ta i fauna tutupu ile tausanga e o maile masino yuni, mai lua se lau 5 se folo, wa tele atuaina ilo leo fa inga o sofa inga ta i fau ile piliota, ile tausanga talo wai, e silia malelua afe 5 se lau ta i fauna ta pe ile lava piliota, masafa alua ina le fainu mera, pe afua ile isi sfululua masina i tua atu, e silia maleono afe isi ta i fauna ave esi mai tangata, e ana ia ta i fau o papakura, e pito maulunga ile fainu mera o ta i fau i au kilani, e matautia mai ono la matia ile saunga le mu, na faalia e nisi lea pitonu o, e fewa imanila au po ni faamalu ina ne ite i woso fai ila ato e ne ta i fau, mai le faatasi ono la ato fea ngai mani faafita au li faapea. E se lau se fululua faasalanga na fai e tangata e ana ta i fau. Ona oni faafitau li o ngai tutono au kilani. I maasine se fululua e o maile fai unga yuni. Na faalia le suyal pule nganu o Josephine Bartley. Wailo ai i le tele o le faafitau li o lo feangai ma au kilani. I le tele o ta i fau e ta aloa. Ma le tele o le ngalwenga e faatino le pulenga. Eva aia mea ola. E lata ile afa o tamaiti na su e mo le taimi mo mwele NCEA e mata upufau le numera ma su enga faitau tusi ma tusi le amatanga o le nei tausanga e faapea ele i pasi na faalia le matanga alwenga wa onga e toa fastfood ta siafele au fa inga o tamaiti a onga i kolisi na faata ita i su enga le masino yuni 5 na pasi su enga tusi 5 le numera ma le ono fa le fa pasene le faitau tusi satu ufaitalia tamaiti ia suenga ai o tausanga asawe fa amalo siai na fa alia le matanga alwenga e lunga ato le fitu se fulu pasene wa onga sa tau mawhai ia suenga ia yuni lua felua tolu ma o tamaiti ia ile tausanga se fulu o lo popole ni se opule a onga e to tele ai whanau maori in Pasifika fa apea ima ilato eva aia tamaiti e fia ngai matulanga whaingata ile a o onga mata upu fa apea ima tamaiti e ia ima na onga fa apitoa o le amatanga le vai asone ina saunoi Erica Stanford le so upo le national moa o ngai whaapea o le ungo tomu whainga whanau o se whaamauninga le whaale tonu a o ngai lalo le whainga malo le leipa. Peitai o whaamauninga le whaale tonu o tomu whainga tamaitia o ngai suenga mo le whaitau tusi ma le numera sa tutupu i tua ato le whainga malo lo iai nei sa whautua ina ile mtanga lwenga o ngai whainga malo le national. Ele lua fisfululima, ele tala fea ngai whaatulanga ngai tatauna ausia, mo le whaitau ma le tustusi, whaapei ma le numera mo le NCEA. O le iwa se fulu pasena o tangata, e whaiala tau whaatau ngai lunga o penga ta whailangi, mai lea taimi, mai whaamaumaunga le Norton, e tu samalitolus fulu pasene, beta itasi le vai aso na whaiala tau whaataunga, ma le isi tolu pasene, e whaiala tau whaatau ngai lunga o penga ta whailangi maasina ta itasi, o le ono tolu pasene o tangata New Zealand, e whaiala tau whaatau ngai lunga o penga ta whailangi, e popole ina ne i whaaseina i lātou ia whi whaatawa inga, ma o le lua se fulu pasene o tangata whaatau i New Zealand, ma o le lua se fulu pasene o tangata whaatau i New Zealand e whaongaina o penga ta whailangi, e whea ngai mani whaafitau li whaapea, o ni whainga whaapisini si titele whi whaatawa inga i lunga o penga ta whailangi, ma o penga whasota inga, na tā ua e Mark Corey o le whaaton silo le Norton. Le emata i tuina le saunga le mui lunga o penga whasota inga, so o se mea lava au fieni tupe, e whewa i ei fo i male autau whaasese. E to o tele tangata ni usila e mana na o e whaialantau whaatau ngai lunga le Trade Me, ma le Facebook, i whaamaumaunga le Norton sa tā uai, o le lua iwa pasene o tangata e whaongaina le Facebook, na o lātou tā ua, e ni tangata lātou te masani ei pe lātou te iluaina, sa whaasese i nei tupe, ma le se fulu pasene o i lātou, na o lātou tā ua,
O i lātou sa afia i ngā yoinga tau whaasesea isi, ia lātou whawhaatawa inga i lunga upenga ta whailangi. 55% o tangata i New Zealand whaongaina le Facebook, o loo whailolo lātou popole, i le ono whaaseina o i lātou, i whawhaatawa inga i lunga o upenga o whasoota inga. Ua whaaleo ina e se fōma ini la pata inga e whaatatau le NOS po le nitrous oxide. Po o se kesi whaangase, ona o se tamaita ina awina atu le whalemai au kilani, wa le mawhaiana savali, na ia whaongaina le kesi ma ua li patia, e ono whaia ia isi so e ngal malo. O le kesi e ta ua le nangs, e whaapea e whaatangaina whaalto la whono moni kuka, peitai, ua mole mawina le teleo ia olo e whaatau atu e whale olo la aiti po dairies, o whale olo e whaatau le vape, whaapea malunga o penga ta whailangi, mai le o whaatawina e kukai mea sua malie, ai ona na ai, e se so inga tele le University o Tako, na ta awai o nangs, o ni waila au pito silo na saunga le mo, pea whaonga ina, mai pito mawa lalo lava fianga o le tangata e o iai, i tutono New Zealand, peitai, a tele loa na whaonga ina le tangata, tele aso pe whaalausa so foi, o na o olole i se tūlanga o ngaonga, na whaalia Dr. Shipland Patel, le whaopopo peo le numero o tupolanga i o atu i whalemai ua le mawhai o na Sava Valley, mo oto o iwa ngase a awhie le whaafita auli, i le nei tausanga sa ia wa aia, o le isi tangata na whaaleanga ina lo na tua sivi, mai whaitau maasina i le ito i mawhai o na Savali, o le tūlanga i whaopopole ina i o ia, ona o tangata ia o atu ua whaaleanga ina o lātou tua sivi, ona i whaitau se lau nangs lātou te whaonga ina i le aso. Ai whaapea fo i tangata e le tele ni e itu ai ngā waila au lātou te whaonga ina. I ta alonga, o Morocco se pānia mo Portugale, o le atali malo i le ipo lalangi le ta alonga soka le itu pāwa lii, o Uruguay, Argentina ma Paraguay, o le atali malo i ta alonga amata e whailonga i le se lautau sanga le ta amilusanga, pia na whaalia i le whaala patupatonga soka le lalangi, o le ipo lalangi le soka li i mua lava na whaia le tau sanga i tasi iwa tolu sifulu, na tali malo a Uruguay, ma sa manu malo ai foi, o le taimi mua le o le atali malo i ni kone tineta se tolu, mani e tunu se ono i sta amilusanga o le ipo lalangi, le o le awhaia i le lua a whetolo se fulu. Tala fawia ma le si ufongo le lau mua, mo le nei vaenga o le tae au. Whafonga le tino il whapoponga mo mua tātu telefoto e maula vino e whafonga iei le tae au nei lava le tae au le iwa. Sifuru vanu minute le o te nei le valu tae au le nei o le aso tofi, li maso o le masina o ke topa, ia o toi aso foi o tuanga le whanau. Whamalo whaftai, o le mau o le aso tonu le nei le tausanga tasi iwa wha. Na mata whata ua e le ngā luenga whaia onga. Le aso la nei ia e mana tua i foi nei whaiaonga. Ia whaiaonga umalava malo la whaftai mo lo tau ngā luenga le leo lo whaiawale au ina o whanau. Ta te mana tua whaiaonga ia so ia e. Whaonga i lupo sa ua wa tala mo ia na sa ua i o whaiaonga ia so. E tu so le nganga o whaiaonga na ia potol tau mai titi. O le awala fo le nā sa momoli e fo i le la tau po le whainga nā sa ki li vai a la tau vaenga leo le au ina o tamaiti, o le awala leo le sasa o le tamaiti ti. Tau tu umaina le teimil nei. So se whaia onga na te sasa ina se tamaiti ti, ia ua moria fo le tu la fono. Ia ora winga, ia ua esela le awala le moria le teimil nei. Ia whalongolongo fo ila nei le suenga le na whai nei, i le suenga whata ita ile na whai tausanga le te nei, i le tausanga nei ia iuni. O le tusi al fai tau tusi ma le numela. Te le pase no tau mai tia le pasi. Le la alo ia le tau sanga fau su enga le rensi e pio le fai lo mai. Ia, o tele o iloa la i le awala na momole ia o onga yaso ia. Ma le awala le momole ia o onga yaso nei. Po o feo awala ia e luolo o ta ua ma le lei. E fai na la utala, o la utala le fea tot fai tau le mato i tu malo i sa fai. Ia, o le utato i loa, ia le whainga sa, whai le whainga malo talu ai. Ia whakolisi i uma onga fo isa onga i tu malo. Peo le mafu anga manai ana au mai. O le anganga le leilea, o le whai titi ai leo mai o tameti upolu e onga. Ia onga peinu i tu, misa whai, o le matua manai ia. Ia, o se mato i tu malo la o le alofi o tawa. La lau a kolisi o le alofi o tawa.
e tūla lea onga i nule whatu wanu. E whapena fwoi lea si a onga le i a vao mwhangamalo nu uia i le tūlea la tua oi mātou. O le maua lulunga i o tamaiti pasi o i le Universite a Sāmoa. Pe a fua ia so ia. Pe o i la toi le manuia suenga fwoi le senga valu. E o i le tū malo o la toi manuia. E o i le kolisi o Sāmoa o a vele po o vai po uli. Se vanga na ista mai te suenga fwoi longo i pulotu, tua sivi, wesiliana, e maonga ia pia. E whato ata ape tamaiti tau sanga valu se va ima o suea onga. Au le taimi nei lai le ia pela no fea tu le o tāwhia le sasa o tamaiti wa ese la wala le o momoli e tatene i lopo o sasa ai le uiloa le tūla fono pe le uiloa atu. Au le suinga fauda le wei le taimi nei. O le maua lunga i o le tele o numelo tamaiti au sia maka i e urfale i tonu a onga wha Universite i Sāmoa. Ia pe voi lao sia mātou i tū malo, ma le tū malo le e ia a fio anga ina uta ua le lepa, o a vao, mana i umana ina ia o sa le aula, manu umana ina sa tole pai, o le mānei ia o le tūlanga o le taumwhai o tamaiti. Ia, wha mālo i nei whai aonga, manu ia tele le aso nei wha tāua i utou, ia whi tau le le aso whai aonga, ma le aso no tō tamaiti, no inga, tau nā ea tu le aonga le aso fōu, e alu tamaiti te wha whitai lo na whai aonga. O lisi wai nam tā upu mānei a tātou wha soa, i pia fia vili mai. O le simta upu leo se tala fo ile leo se lui tau ai le manei e le te whalongolong. O wha amau maua fau i ua mai ne le ngasele o le kanesa. O le ua maua i sa mo le teminei, ua wha iti ua tala vau la tau maua le wha i le tupau tina o le upu na whamtalai. Pe o aso ia sa matutua i la tau sa maua le wha mai, ta yono su tau sanga, o na whaia lole so isuenga i la tau i lalo mai. A le ua mau mai ne, ua ia i la tau tai tolu su tau sanga o le tu pāo tamaita, ua mau ar kānesa. Le anga i o le mai o kānesa. E se le mānei a ta whālongo ai mau ai seisi. Ia e whānono ai fo i ama. Ia le melea, ia le tu pāo tina am tamaita, ia me se tātou ne ni usila. O alawa au wala ia me le mālo ni usila e whailau siaki. Whait siaki. A ua tatu whātali se i mai seisi, a mānei o a au wala i a mai o le tele e porka lamea le tātou watunu ni usila le, whaimalu atu le tātou li teo. E o i o tau tina e siaki. A pia fo i ta maa, ia o tātou ngā luenga wina e whai atina. Se anu whailau siaki, la e saul porka lamea te anu whailau siaki. O le tāu o le siaki e waweina i loa. I o na whai e lolo le fuafuanga, a ia whātali tāli a se i mai. Ia toi au tātou o tuai. O le taimea la tau te whaafonga mai ai whaalau loa i o le me whaisiaki, o le kānesa mo tina, i susu, ma vaenga umatulou. Au o le no fuai, ave le waso malo lo, a le ei, a le ilo le tina, ave ta avale, whai ma le so malo lo tama, lua o e whaisiaki e tina, ia umalo lua o lo e whale ainga, whaisino o tau mawhitanga, ia malua tatan noa i foi. Ia o le neila langi no tātou i hua o valpisi. Ngā luenga, o mea umai pisi e tātou, ia ai fai masiaki so i fu mana lo o tuma tua le sau noanga le fionga le pule afa masanga o le taavale ono masina pe tasil tau sanga fai masiaki le warrant of fitness fai po le taavale mon ko la wala tau foi la fa pena tato fai ma fai le siaki ia po wa mai a pe vele tu pa tama o siaki por kala mele mai le tato malo tato e fa taua se o le taua o le siaki e le o se mele le mele o mama yo matua la iti tamaiti o te mawhau fo ia ui el te leo taimi. Ia whai malu fo mai siaki, ia whape mel fo mai ua maulungan me lea, o toto leo wā, in saunu le whale whai se suinga. Ia whape mai ua mawhau kilo, taunu wha, ia saufu le whale whai se suinga. Tā ua tele. Ia lan wha manatu atu ai whai a ol tonu. Ia whai a ol tonu tu langa lana. Ia lelei, e mata, upui o te fia fesilia tu ele tātou tunu u. O le la tas tātou pese manisi o tautua e whaalau loa e tātou whaasiri silanga i e tea. E vole fono le maftanga so whai fiau so whaatasi Wellington e pori rua Manhattan Valley. Al whasiri whapea. O le asa o le saonga le upu lea o le lau manu ia po le lau malu ia. Ea o le saonga o le upu lea o le lau manu ia po le lau malu ia. O le sila upu le upu apeo tani o le average. O le average ia a whatatainga la, whapela le mata o whenga luenga. Ia whapela le tangata, ia o le average o tau sanga la whenga luenga si ufonga lau mua. O le whenga la whai ai. Tu se to a whapela whatainga to se furu mātou.
tu whaatasi leo mātou tausanga o tausanga o whionga ni pule, o au, o Savelina, o Maui, Tasi, Jerry, ma Lawano, ma la whainga luanga ato. O na vai lo le numela o mātou to sifulu, o na maua lo le average. O le asa ufa sa moa le ufa peltani lo le average. E se upu o sa moa lava i e whatau le upu le, wa le ua matana fatu le tātou ni tio, le upu mwha o ngātu, o le evalesi. E o te loa la e whanongo longo e whangaina le upu le, e peye le manino, e peye le malama mai, seisi, pe funingo la utale fwoi lele. Tele no pe tele nisi o tātou e malama mai, pe a whao ngā atu, pe te whanongo longo, ya le upu alpetani o le average. E o le hale whaasa mo, o le hasa u whaasa mo e no fuma o e mana i e fwoi. E wa pe o la tau e whaia talo le tupe e ka le sia, mai la tau e whaia onga, o tau e whaanga so oa le tala lea o polo kiki, la whai polo kiki. Ia, le nai te whaalongo i whape, ia o le average o le tupe maua tangata ni usila, ia iwa sifuri mawhi le tausanga. Ia no whanole si ainga whape, ai. Ia iwa ni mawhi na matua ainga na le ono sifuri mawhi le tausanga tupe le mau. Tolu sifuri mawhi le tonga le tama, tolu sifuri mawhi le tina. Ia na whape lolo tangata, ia se ia wha mau maunga wha mai e. E iwa sifuru wafe ia tupe maua tangata ni usila ainga umata itasi. E mafua mai ono tūlanga na tu whae tasi lea whae tangata whaingalu, e lea whae tutongi o tangata, na vai le tangata whaingalu, e ngā pole ainga, o na maua ile whae tauna o le average, leo wha Sāmoa tātou le evalesi. Ala tāle tātou pese, si whonga neo lau mua, ia leo vai atua lau malu ia mai le isi le ia. Ono le fisili na leo te fisili e yamu umafo whau pole a tonu ala sa ongo le upu lea. Po le lau manu ia, po le lau malu ia. Tāle pese, mai sunga ia Mr. T, vivi inga sione nuu, solo, o le taimi, lua su fitu minute u te e nele valu. Sa leu tongi e, sauna e alu, ua umatama ua taitasi maleno foanga. Sauna e nofo, sa leu tongi e, sauna e alu, ua umatama ua taitasi maleno foanga. Sauna e nofo. Sāmoa e o mai a tatou fia ua taunu leli poto sa fatalitali.
tama ua taitasi ma le nofoanga. Sauna e nofo. Ua iai nei se avanoa e te lua malanga i masaumo i Australia, ka pēr masatino utupe afe tāla e te lua tāwhawhau ai mai le Digicel. I lana whaapitoa fōu ua amataina nei. Nā le whaatau lava o sau top up luas furu tāla pe sili atu fo i mai se dairy, supermarket in Pampensini, ma lafo i lo wainga i Sāmoa, Tonga, Fiti, Papua Ninkini ma Vanuatu, mo sou avanoa i se se i aso whareile taitasi. E maua fo i lo avanoa pe a e whao ngā le tautua, a le Click X Pacific e lafo ai utupe i le My Cash a le Digicel. Lafo nei loa sau top up luas furu tāla pe sili atu fo i, mo sou avanoa e te tawhawa i Australia, mai le Digicel. E ia inga o le nei whaapitoa. Ua mawhai nei loa ona e pālota i le whainga pālota lau tele. Ia wheloa ai mauo, maainga. E tau te anga i whaatasi i se no whoanga e whai ai le pālota o loo e lata i ai, ina ia whaafengo fia ma wawe ai. Sau loa pub, tau whaatasi. Sa ili se no whoanga e whai ai le pālota o loo e lata i ai, i le vote.nz pe vili le o waluselau, tolu ono fitu ono, lima ono. Ua awina atu le nei whaasalaunga, e le komisio whainga pālota. Javins Global Freight Limited ua silia ma le tolus fulu tausanga o lana tautua i lo tātou o tunuu. E ala iuta ma whaamomoli mo Sāmoa ma so o se atunuu. Taungo fie ai sili ai lona whaatua tuaina. Whaaso tai mai sia au imatangi le au moana pa SSA. I le telefoni o luatasi o tolufa. Valu o tasi mo nisi whaamatalanga. Whaamanuia tele le atua i lau whaafonga Sāmoa. O le whaasisilanga tā ua, e whaamana atu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiva, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalanga i lunga le Sāmoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalalanga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A ia inga mo le whai o sau whaasea i se polkalame whaamanu ali ai lau whaafonga anga. O lo au fia ai vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkalame mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mua, whaftai. Malo whaftai, o si whonga lo mua le tātou te talanoa le tai au. O le tele i o tau loto ta maiti tau sanga umawaele whaamau le tātou le te o. Le ala amata whaasolo solo atu le tai au nei. Whalongolongo i whaeleo nei ta maiti la umatutua sa whaamauina la tau loto i. O isi tau loto i o luafes, o le luafe ma le valu isi tau loto le i. Ia wa vaila le leva tele, ia, o le ala whaina whalongolongo, o le sila le tau loto le umawaina. Luafe ma le valu, whaasolo ma iluma luafe ma le iwa, sauel. No inga o le se fulu ma tupu tau sanga tanuai. O ta maiti la ina whai tau loto i le wa mātutua le taimi nei. Ia ai tatala leina po o isi maiti te fi whaisan tau loto, na e vili maile al tonu valu lima no o whatasi. E lua ila ua ia u whaelo mai lunga i tatou whasoa al tai, o le lau malu ia le upu. Lau malu ia, ai le o le, ia wha maila tau o le lau malu ia, o nisi o le lau manu ia. Ia pe o le whaangai na vole le whaangai lau tu stala whape, ia o lau manu ia solo mai tala mai ima o, ia o le si, o lau malu ia mai tala, ia o le lai li lopo le atonu ale upu, e maa reia le tatou whasoa i foi. O le isi tala fo ele leo te ofo, ele li i fiti lea suafa ia tui sova. O maliu la sio natali i fitu tausanga, ala e nofo ele i polo langi ele au wai i le fale lau singa o sio natali. U te le loa po le afo, ele mafuanga ele fatali ai le fale lau singa o tamatiti se, umale World Cup. Ia peise, umale taimi o fiti. O mafo fau fiti ngā tangata lea, o te le tati tonu fuia uia. O le oti o le atali i fitu tau sanga ai nofo pele World Cup. Ai le la te ulo na atali ai le anu iai. A wau le li le nofo i falani. Te le lola po falani le fai ai le sauninga po Europa po le fai fiti. Te le lopo fele mali welta mai titi. O a peso. O me o lakpi. Ia te le lofi po le aso manatul na mea. Ma nei fo ilo fa aso mai ai. Pe a fi fa aso mai le tai au. O fea tonu e ngata ai le loto atu nuu o le tangata ai li liu ilona a inga.
o le me patino le utupu le lili, o le taimi le o ia o le tamā, o le ulu o le ainga, o ia o le tamā o le whanau, o le tāne a le whawhine. Ai pei wasili atu i li le lona atunu ua fiti ma le tālonga o le lakapi. Nai lona tali i le uoti. O te tangola atu o ia uia o le tamā. E matua le pāleni ai lo tamā whauwhau. O le fisili la, o fea tonu la le me ngata ai lo loto atunu uma lo loto. E va vai e se ai lo loto i lo atunu uma le vai tonu e te tua le teimi o lo ainga. Ma le fui tātou whasoi, ai fui sifaya o ngā e te manatu e se le tā ua o lona fui soi fua tautua i lou soi fua o ina. O le aso nei whatau e nei whaya o ngā. O le maari e fwoi o le tala le, o le nule Hawke's Bay langa maari e tele. Ma na tua le whaiso su enga le taimi nei po o aina ta e tali tale na ave Hawke's Bay. Wale, e le ngata le o pautai na maununga le tali ta. A le tai au nei leo te vea tu le tala maari e leo. O le aula ka pia te neiti. O le lua afe ma le whana, a matai le taimi ni sanga le nei o le laka pia tamaiti tono Hawke's Bay. A le wo me lua afe lua tonu, o le taimi mua le weise aula ka pia teine. Le vaenga tala vau, vo le lalo mai po se furu, e tau sanga po se furu lua. Ai te ino se tala mali, o le aonga lea na o teine ale au na ave le taimi sanga le su engol tata. O le au e ta o le mana ko tiro, na ta alo ma le au tama o le waiora. I Hawke's Bay, ta alo le tata. E lo tata le wata e lua, le wale aonga, o le talita lava onga i Hawke's Bay. Manu malo e le au teine. Ono sfuru lima tau sanga i lele ai. Ono lima la tau ai i lele ai, ale au tama. Au na o tama, ai malo e le au teine, ono lima i lele ai. E se le mawa e o me whenu le Hawke's Bay, so tata e tata, to e whai ta alonga tata, to e whai ina tama ia teine, so. Malo Hawke's Bay, whai me whai, alo te ratu pokalana. Ia, lelei, o le isi la nā tala, e mana i po ilo vili mai tātou tala noa le upule o le evalesi, po le average, ia whape foi, ia le lau manu ia, po le lau manu ia. O whea foi e tū, e le tangata le teimi o ia manona a inga. Ia maona tiu te whai foi whale kale sia. O le atonu le teimi te vavai na i au ti ute ia, whaale lotu ma le teimi o e manu a inga. Pe a fua i le li i lea, o te ai tua mare ofo va pe se foi le toi ngā loto atu no uso. Ya la tatu atu leina, ya ma lo se fua talo fa. Good morning to fue. Ma lo se fua tina. Ya ma lo ale. Musu tai au. Ma fua fa tai. O ma tai au. Ya, kau fa manu ale kai au ai. Alo a fua e la o mau e la sunga i le o sunga vo fa sala la uma le malu le fa funga ka ko de kio fa fitai ole ya o na o so la vale ai lo ana o le upule nga ole la manu ia e tilo fo ile upu fo ile whaanga ile atinu ui ingangana wha matai o le manu o le manu ina o se fono ea whapopole ia ila malona fo ilea whausanga le ngā eu whapi ia ile lau manu ia ia na ma nino foi lele o le ala manu ia ia lo winga o le tangata foi le o la ua kalangoa umai le nu ia ia e se ia tu le fa songa foi le ia tu langa foi le la ua la manu ia solo mai o le li le au anga kango vale ile kau afkanga al faise au ia ona winga ole tulanga voile ua apia le matter has brought into a general awala e tiltilo ile upu maluia e se longa winga ia
malu ia lava ia pe o ngai fa ngai le kanga ka vo ile le wa court ia ona langona pe le fa ngai le po le tangata vo ile moe ai sulu senga ia mata le masinga na fai mai ile o le kala vo ile le mai nga kitinga ile ai ia wale si vai ngol malu ia fa te tau I tonga la wai na vole lo mutua la ua wola ila au la po me se ua malu ia le maumanga ila au la tu ila lo oi e to tole nga sai hoile ai fa malu ai la au la it ole upula balena ole lau manu ia manu lo na winga ua you know the story is everywhere or I pop up my story I vai ngai fa ole nu ole ai si ele o e pe ole pe e kaula kalaka ile upu ho ile le wa fale le machenga mali ya anga o sakalenga no winga la ma ya ila utau no anga ile ngia so ya ona o akafaya o ngai Sāmoa wa to fa fightia ya eta wala vaya nga luenga faya onga moni e vo ila usau no anga wa ile malu wa e ole asa sa pa no tamaiti ile ngai so fa piko e faya e fata ua vo inga luenga vo inai faya onga sa me seo ila tau olo vai au talavo ya nga lo mo nga kiu kelele ole ole isinga me alofa o isinga nga luenga fa apostolo ole tekle con kuspaia mali o isinga mata fa yo e fausia ile malo le tua ia le ala vai ya ongai ya kaitanga mo kunga afa masiaka pipi le mau ole matua afa la po afa ye au mai matfu ni ia no winga no so no ngai lua up ele upu ta ole lau manu ia e ye foi le upu ole lau manu ia sao lu lo le tantunu ele pa ole upu o te loya u ele se upu ta o se lau manu ia ole upu ia malu ia ole a lau lo winga ole lau manu ia matau foi na le quote le nga upu le masani ona faunga awale va ai ile laua mani ai mandatu ile famuli watu kilo le leia la I kongu le faunga ngai I vai ngo fainga faiva ia ile laua mangu ma le famuli watu e cheno lava le tautala ile ngana tele langa a saule la wa mangu ole awi al mele mo mai e mangu me ye pepe mai lunga ile kasi se mangu so le upu kale pelona le upu nga ole lau manu ia e yo nya sa kong wa le upu ole wa lau mangu ia wa foi le there's a team coming ahead alert mai le subject mari fa fetai mo lo fa soa matfua ai alo fetele atu mo oi male ainga banguia le kapenga ngolo ko mai ki tu fua se no ipea ya so fua mo le time so fua malo tato se atu lai tau loto to mai ti tele to sanga mo vai le lopo e fa fonga mai tau loto si walo ya ai wa ma tu tu le tamai ya le fa ma wina le tato di jola to tau loto se mai fa fonga Ia e fia lava oi a Iova ona foa ina lea e ia te oi mea e mana oi a lo loto. Delight yourself in the Lord and He will give you the desires of your heart. Salama mua fai upu mua malelua amu ia le tanata ele se wali le filfilina e amio lianga ele tu foi oia le ala oi ansala ele no foi oia no foi oia tawemu ai na oia tu la fono yoga Kaitanga ocha chalu fai upu mua e ole
tolu. Ho uatali e awana inale se oila utula fanu. A ia tasi au polo inga loloto. A wafa popo inga aia te oi. Ya soe tele mutausanga te olai. A soe manhania. Awane I te ama oile a lofa mai wha ama oni. Ia soa ai ila ua. Ia e tusi ai I popo o loloto. Praise the Fate oto e wha, whaipu, e lua te matalo. E sili o ne lea la arena o loloto. I le lea la arena me uma. A watu po ai leo mio. Proverbs 1 verse 5 to 7. A wise man will hear and will increase learning, and a man of understanding shall attain unto wise counsel. To understand the verbs and the interpretation, the word of the wise and their riddles. The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction. Salam alaikum alfa, fa'ikum wa siyas full. Ole la la mia tumuwai, o ayo vaya, ole atu la la mae on no fuwai. Awa ya la na fa vai na ai long na sami, ma fa ma wai long vai tafi. Wai ese ya loi ile mongo yova. Wai se tu mala na fia ang pa ia. Ole wa ya lima mama, ma le loto mama, ole wa le na la na loto ile me fa tawa, ma wale ta to fa ole. Na timalo manuia maya yova. Maleami oton mailetua, olona fao le tanga. Ola tupolanga lena, sa ili ateia, we sa ili ate oi, o ya kopoia. Ina faya ia ilunga o to ulu, o to fai to ai, ya faya ina ilunga o to pui pui, o le fao va oe, se ulu atuai le tupu mamalu. Wai ele nei tupu mamalu, o yo wal malosi, mala fita fita, o yo wal fita fita ele tawa. Ina faya ia ilunga o to ulu, o to fai to ai, ia faya ina ilunga o to pui pui, o le fao va oe, se ulu atuai le tupu mamalu. Wai ele nei tupu mamalu, o yo wo au, o ia lava le tupu mamalu. Hold my hand, take my life, take my life. Lord, I believe, Lord, I believe, Lord, I receive, Lord, I receive. Into my heart, come, Lord Jesus, be my life. Show me your way, for I'm just a child needing your love. Here I am. Hold my hand, take my life, take my life. Lord, I believe, Lord, I believe, Lord, I receive, Lord, I receive. Into my heart, come, Lord Jesus, be my life. Show me your ways, for I'm just a child needing your love. Here I am. Malo, ma le tau loto le tamaiti toi fa solo tua tau loto tamaiti le il tato ofisa ya tala fo il malina mo tamaiti pe afi faila to tau loto nim ta yao. Le uma ula velo tano le fionga la pepe tele tala ilene ya lo fa lulu eti ti sa lu sile nei so fo mo la pepe talo fa. Fa fela ya tu la suga tu fo le nei tai mo ta yao fa fela ya tu fo I pa ngal tato pukala me tono le la mua ta tono na wa matana. Bisi fo pele o nei matua ya awa fo tape nei no lot mix ya it's tono fo yo e kale sia se tono le la mua Wellington ma lo fa malos ma tu ye nei o kila ya me fa wata u ha po me le aso masalo ai fo yo la timu ya lo no winga a te tele vo il fale tono il tau ya lo no le fa fata u fa yo nei aso ya ai no la ya le ye las fa le male malasto na iwa matou lunga nei ya e faise te o fa lo e mo la va pa me uma mana me lo ta me tu fu io le se senga na tato o ni se o matou e nei o tu au kilani e fa ye fa tau ya ale fa ye nei fa tau ta mai ti nei po ta plasto nei fa pe ta mai tasi le matou aso tau sanga le mo al fanga matou e le fa ye fa tau mo matou wa io
sa ole le ya la ta va ina le tele le mau tangata ia pise falo loa I ne ya o to tele ta te vai atu ya o mai Hamilton o mai Hawke's Bay al nala la hola ia mo ngal lo mua le o mai lunga nei ya sa ole le ya o mai o tau e tele al mamau e o malo fa ta o lo tamiti o tau o no le tele o fale e mau ai lava ese o lo tamiti o foto nai o to nginga e kalesia ya e a tono le o le nga foi la na le putu ma to lunga nei tu foi ya o le foi e mau mai mau lo ese e fa nga na tu tanga te fa pene ia sa le ya mama lo foi nei matua le soal nei fa le la to lo foi fa nau eu te lo foi ai nei matua le nei o le nei fa nau nei Sāmoa pe o vanga le lo fa vai temi o le foi la fo la tu tupe a vil top up fa fa tau Sāmoa fa ga tau tu te tisa ia o fa mana tu ma sania a fa ia te fia mata I live on lo tamiti ia to anga matua a stop up te le el telefonia tangata na fa mo live mai ia sauningo le o lo tamiti ale o le fia mata o le live a la fona sfuta la di sila top up o le tato pando le ia la ia o le pando no sfuta la Sāmoa a mo le ono sfulki ia lo no winga em fa no mo pa fa tau sa wala top up lim sfuta la ni sila na la fole a wa mo le valus fu mon tu puta la al top up ia fa tau la ia pando le ono se fu ia na ele popole la ia e o mala saule le sauningo taeao live malto lai to sau sauningo la fiafi sau bala so malo lo la so fu wa vai lo ben fa yo sau wai lo top up na sau le ia malo ia fa wa wi lo so longa bisul tatu fa to mal tatu se I le fu yo di mai taeao ia te wanga la tana fa top up la po a wa ta ga ai fu to no se man o ia tatu lua return ticket to Australia ia bale afeta la New Zealand ia o le poara ne Charles Fulua ia fa gata fo tato entries ia ma fa foi la na fa lo mentato pokalame ile aso fua ia ai lo ai foi po ile la fa menina il tato se ina so taao ia moi la to lo mana fa fa ngo fie foi fa ngo fa tau con lottoriti ia fa tato talo fa vata ma il tato Pacific Ford e maua o mai ala lava ma te unga lota maiti nai le pestis nai savalalo tato falo lo fo na fa sa ngai mala o nga St Mary's e talante tonu al falo lo le wow mele se falo le wow ya na we na tato falo lo na le pestis ya o tamana pela te alu o le pay mat e matua mo ma te le o lo ese ya le fata ke mat ya na fe la sa ya talo fa bat ya no fa no to ai na fe la to fata fa pena fo ya le CCK ya pena fo ya le Evany Carruthers Body Shop Big and Small ya le New Pharmacy ya me to me ai ya la fa sa ai na le aliki ya por farmacio ya por tele la supermarket si no o no taitas ya na fo e la fo se va to pizza e faiele le to nai il afiafi ya na fa la fo le tortis pizza e fa pena fo italiano ya por na fo ile le tato burger piola le farmacio ya e mau mai ale mo le chips ma me o mala va pe mana treats lo ainga lotomix ya ma to fo ya so malo lo sa mo la so fo ya mo ya a fa la fortu pe ya non nget fenga tala la so foto atala la so lua ya nan fa la forta to talo fa bata la so fu el cash pau fa ta o me ai ya me si lava me mana mi ya mana fi mo so ni fa ti no ta to nanga ya wala me le o lu ta sili mono to lu fa o lu ta sili mono to fa ai fa ta tele tu fo mo to no ni ta aftai no pepe ya lo fongi fo le tunga lu ngo fa yo le yaso ma le fa yo va yaso mo fo ia tau loto na yo walo ya aftai no so ya so fo ala fionga la pepe tele tala ile ne fa lu ngo te tu sa ya kilani poni usila pio de tala no metato por kalame ya le ole vai fo sta to fa fianga ya ona to fa solo to ile ya tala pelta to le ina pe fa so mai dem ta ku ma ne fo fa so mau le me fanga ole average ole le fa Sāmoa ole
ta ua o whainga, o le ta ua o whainga. Oi mana ia fo, ta ua o whainga. Mana ia fo. Ia wai, o le suinga le utatu ia nei, ia. Mpe ua saua le foi tau e le upu Sāmoa, nisi upu Sāmoa, ia wana noa tātou le upu pālangi o le whaonga lea. Ia le upu la nai tele le whaonga e tangata o le average. Ia ai o wha Sāmoa o le evalesi. Ia le mana tau au whainga. Mana ia fo. Ia wa lesi upu e māsaina o whaonga ina o le au te te lenga. Ia o te li lopi sa. Au lo mawhau le sa o ala upu le whaonga o te li lopi sa. Ia la tās tātou pese ma di teine o Mona Lisa Crichton. Ia o te tonua mai ala pese lea. Ia o le whafofonga no le tātou talufou. Tua te tala tu tātou leina ona o le a tā reiva. Ah, Lord, so ifua le le tā fo si fonga le laua. Lagi mama se forma wia lo tātua tino o nei fo ia so fou, o si bai al whaafonga ni mea lo tutupu i si o tātua tino i Sāmoa. Talu ai o lo a ngai pe ilunga leo whai o tina o lo a fiel wha mai o kānes o le susu, e leo mise lava le wha ta ua ma leuna i o polkala mel wha la popitonga kānes a Sāmoa, leo ua wha ta ua wha apitoa ai le masina o kitopa, pe fo i o nei eile nei masina i le wha ta ua ino le lanu piniki.
E o mai le masina nei le tausanga lava ia le nei, wa se fulma le valu le au whae o tina fau ia wa wha au popo, e le whai numero i lato wa a fia le kānesa o le susu. Na whae loa le president o le whaala patpatonga, le tō whaasua papali i John Ryan. Tilo ila I whai numero mai tau sangana tu atu. Kore duafe surive, lusu 5 cases na ye, le tau sanga atu. Ia luafe luas fure surive. O le luafe lua tasi sulima ma le luafe lua sulun. Ai tau whailana na titiro loto I whaingu mera na ia. O luafe lua sulun na whai ula vani misera. So nga whaintara na whamau whalei whaingu I umela na ia le konsili lo foi luafe lua tasi mu luafe lua. Ia o le COVID. Sa whaintara whaina sa ta fiu mai le te lo screenings and treatments sa whaina whaita. A le la o matu feito vit. Ya la o vai o sisi foi le la lungo numela. So numela na ia breast cancer le tan noi ni por kana sa felos. Le wo taimi ne sfupa. O le tau alanga whai pea le social kānesa I Sāmoa le atunu, ia vave o nei loa, vave wa aise fō mai, ina ia vave o na tonga fitia. E wha maunga na whae loa Yesua, e toe o I lātou nei umawa a fia, na whato ao o ane siakil fō mai, e na uaonga matunga fianga. O tausanga sa fia tele na wānia e mailinga sangasele nei, sa I lunga o leono se fulu tausanga, o na amata whaia atua I loa leo suenga maia I lātou le fast food tausanga a nga I lunga, peitai o le teimile nei, o wha mawina o tina ia wā a fia, e le wā o le tolu se fulu anga I le fast food tausanga le matua. Wha I loe sua, o le tina pito I laititi le wā a fia I lalo wha maumaunga, e tolu se fulu luona tausanga. O lo o alu wha alawi loa al wha ala pupitonga I le masina le nei o ki topa, e wha alawi loa ma o na I e bea le wha ataua, e le pui puia leo tātou tangata po tina o le atunu, mai le a fia le ngase o le kānesa o le susu. O le awa uli o las whareile le vaiaso nei, o le a whei loa e atuai le matanga luenga o tina matama tai a tina o nu manga wheso tai, e le tūmalo le pā, e whaatala noa le toa lia o le whaamatu wato se le ni o le lanto polokete o le tasi le miliona tā la, le ana ngata I le lua se lau tā la mua, e whaatu pea I le urua I la asanga o le a fo I poloketi na whaatatia. Talu e nei na whaatala noa I se tasi o suia le a fiu anga o le pā, au e lua Samuelu Enari, o se whailua inga tā ua le whailua inga le nei, ona e tele fesili lo fia mālamala mai lo lātou fo I tū mālo, e whaatatau le poloketi le nei, ai o lo lātou ia mālamala maanga, o lo se solo lava I lungo ta iala lo lātou whaonga ina, o le lua se la wafe tā la na tu inatu mua. Wa talia fo il matanga luenga so se tasio le tu malo e fia whaatasiane I le whaontanga, whaatasiai masui al fon whaavai na tutofi, e soala upule le mata opo, e na ia nga ilo I luma le whaatinonga, o lātou poloketi o whaatatia mo le miliona tā la. E ono I le 5 miliona tā la le se leni lolo tausa ili se awala e mawhai ona mawai, e toe fausia ai le tātou maketi o ia, e pe ona whae loe le fionga le minister o whaato angam whainga whaiva, le fionga la auli le wate pola te vau Fosi Schmidt. O mana tusi le ata e whaafawelta to maketi o ia lea. O mana tulumtanga alwenga, e ta tau na wha le lei tato maketi o ia. Wha le lei uma me whaatau ia u tofi ngota, ma me uma laba, ina ia hanga I luma tau lumanga, to e wha le lei uma tato masini aisa, ia ma mea mo le whaasolonga mo le lumana. Se taimi, e ana sao noa leo le tato pule ia Rossetti. E a mai le mta upu le lau ta pena le pepa e batu le kapeneta. Su el tupe msala po se me po le ono le 5 miliona. Whaatinongo le wha le lei o le tato maketi oi. Wa iei foi le fōwhanga le fionga le minister, e na ia tū ma oti le vaenga o whainga whaiva, a ve ese mai I le vaenga o whaatoanga e pe o nei lalo le matanga luenga. O le tausanga le nei, o ta pena I nai le pepa e aiver kapeneta. O te tauna vai lua le mtanga luenga o whaatoanga, ma le mtanga luenga o whainga whaiva. O na olo teritonunga, e tātao mia le au whaiva I whaatoanga. I le whape vai lua o se tū le lei.
O te mana o ia matua I a toa le lei le sila le malo I mea tau whainga whaiva. Aua nei punitia e tasi CEO e nofo e oro fisa whato angai apa mai I whaina o tato a CEO I. Po manatu e tau fo ina whaise pūlenga ale ofisa o whainga whaiva. Ina ia matua abele ato o toa. I soani o lai ave isi mtanga luenga le malo. E mai wha lei atili ai ia tato ta upuri nei. Ma e o te tatalo atu ai I le tato o whaiva. O le wha ngai ngoi ina o le melea. I le wha ngai ngoi ina e na o le tato malo. E mana o mia lo tau sao. Sau nole Fiokon Minister, o ni fuafuanga ma fesuia inga, mole manui o tangata lau tele, e se taita inga lelei am tanga ruenga le malo, e peifo i ona fuafua ai le whaatoanga, ma le vahenga o whainga whaiva. E ripote le tala nei Amerika Sāmoa na whaai noai, le fesilingia le presidente o le Senate Amerika Sāmoa, le whaatono le ofiso le saunga le mua le territory, e sona fina ngalo le saunoanga le fionga le tamaitai pāle mi o Sāmoa, e le mata opo e le vaa o le kaitarana lena sao mai lo tātu o tunu, e au noa mani pepa e wha uru fale mai ai. O le saunoanga le fionga le tamaitai pāle mea fia mena o mi mata afa na saunoa I tonu le pāle mene. Sa ta tau ia I lato na ngalu lue le aso len tau nuu mai e le vaa o le kaitarana I le wafo, na tau fia le vaa maloka umale au vaa. Na tali le whaatono le official saunga le Moal Territory, o lea saunoanga wa a fiai le loto I fale po le vāna no whai o whainga malo e lua. Na whai lua le whaatono, o lo tādia lava sa reporti mai le official le lo I sili, e whaawau iai alato sue suenga. O nisi o tala mai lo tātua tunu ule ne yaso, manuia Sāmoa, whasoi foia. Te whaatala whātua le whaapoponga o talafo mai le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le tae au. Ua folafola le te whātu ora po le soifua maloloina ni usila o le a whaalele ni whaale tonu le polo kalame o tutongi le a fo ina fie ni tutongi o nisi o fo mai. E silia ma le tau sanga o tau mawhaise fo mai Sāoa o le whainga o tau tonga. E tā pālo na tutongi e lata I le se fulu a whetā lai le imaua o no whaale tonu le polo kalame le whaanga o yei tutongi o fo mai. Na lipatia le post le so o Dr. Emma Little Hales e ono masena le omi sa le ato ilo na tutongi I se fale mai au kilani e mai ale se fulu valu masina fa ato a fa sa o le asasi o se tasi o mafua anga o na ualu e se mai male ai tu malo mai ese fo I pol kalame o lo whaanga o yei tutongi ai o le whaafita uli o le umi o le taimi sa tau mawhai ai ina ia to e maualo na tutongi le asale isa o na whaatu langa mai tele fo isi mafua anga na tula I mai ia whaafita tauli sa whaato ese le whaululungo le te whaatu ora mai ia tā wai ina uatu whaatasia le ngā luenga e silia malelua se lau polo kalame mai pulenga whaafale mai sale I o tutusa ma le tō la whono a somalo lo mai le o whaingofie fo I ona vave whaaleleia ia whaafi tauli. Ile mai ai o aso lua talo na amata tatala alfai ngā palo talvaya sonei, wa wha amawina ile tu samle se lau lua sifulu I wafi o tangata ua mai o na whai ala tau palota, au le iyo oile aso wha atulanga ina, le aso sifulfa o ki topa e whai ele palota tele le atunuu, o nise ila atau na wavi whai ala tau palota, o na e wha apeo le amalanga ese atu ile aso, au nisi o le naunau lava ina ia wavi wha atea ese atu, eto alima sifulu valuafe tolu se launa palota ile aso ngafua, a eto ofito sifulu tasiafe, sa palota ile asolua ina ofisilingia le taita o le Labour Chris Hipkins na ia tā wai a tonu le to tele o tangata o lo whaatalitali se iwhaia la tau whaiunga e la teile aso le palota tele o le ala lea tā wai tele le vai aso fōu e mai sei fo I o la tau whaatou sina na whaalia Hipkins ni atunga lunga I le komisi mo whainga palota o na ieni stanga teile I mawatu lava la tau pepa o easy vote cards e whaingofia o na whaia a la tau palota.
O lo tu mau pea i le 5.5 le pasene tulu i tupe alfal tupe wha leo leo pe ona wha iloa i le aso ana nafi. Ma o le ilo ilonga muli muli le alfal tupe ai le i o le whai ngā pālota. O le wha atolo i le ona whai al whai unga alfal tupe wha atu mau ai pea i le 5.5 pasene. O pasene e whaatolanga e whaltupe a lātou pasene tului. E to tele tangata New Zealand e o lātou whale, o lo whaawau pia na whia ngai mani pasene tului te tele o lātou mō kesi, ma o lo o whaatasi malisi iti o le tau o tau mawha, whaape matau o isi vaenga mo mia, mo le tau singa o le ainga. E mo mia lava le National ma le Act le vaenga whaapwhaia le New Zealand First. E whawai se whai ngā malo e to saimale i ungo se saili linga pitola tamai o le One News Variant Poll. O lo otu langa le pea le lango mo le National i le tolu ono pasene. Po le fast fulu ono no fua i le palemene peitai e luana pa ua i le lango mo le Act to la mai e ile se fulu po le se fulu tolu no fua. La te mo miaina la le New Zealand First mana no fua po sui fai pule valo ina ia mawhai o na maul fai numera e ono sfultasi e whawai se fai ngā malo e tu saimale i unga o le saili linga. Lango mo le leipa e lua ono pasene po le tolu no fua. Koe sful tolu pasene po le sful fito no fua. New Zealand First e ono pasene po le valo no fua. Te Pāti Māori lua pasene tolu no fua. O le taitai pito mafuli i aile lango ina ia vea mapalemia o Christopher Luxon. Le tolu pasene na si iti aile lango mo ia. Tula i mai ai ile luas fulu ono pasene. Ai luas fulu 5 pasene. Po le lua, le o si iti aile lango i le taitai o le Labour Chris Hipkins. O le taimi mole o tulanga momoe Luxon. I le taitai pito to tele e lango i ai. Ina ia avea mapalemia. E wha pasene le lango mo vavasa mana ia Winston Peters, tolu pasene mo David Sāmoa le taitai o le Act, e lua pasene mo James Shaw, tasil pasene mo Marama Davidson, Nicola Willis e tasil pasene, Liz Khan tasil pasene, Marawiri Waititi e tasil pasene. E lata i le lua awe 5 se lau o sofa inga ta i fauna te tupu i le tausanga e o mai le masino a uni, mai lua se lau 5 se folo, wa tele atu aina i lo le au fa inga o sofa inga ta i fau i le piliota, i le tausanga talo wai, e silia ma le lua awe 5 se lau ta i fauna ta pe i le lava piliota, masafa alua ina le fai numera, pe afua i le isi fululua masina i tua atu, e silia ma le ono awe isi ta i fauna ave isia mai tangata, e ana ia ta i fau o papakura, e pito maulunga i le fai numera o ta i fau i au kilani, e matautia mai ono la matia i le saunga le mu, na faalia e nisi lea pitonu o, e fewa i manila au po ni faa malu ina ne i te i woso fai i la atau e ne ta i fau, mai le faa tasi ono la atau fea ngai mani faa fita au li faa pea. E se lau se fululua whaasalanga na whai e tangata e ana ta i whau. Ona o ni whaafitau li o ngā i totono au kilani. I māsine se fululua e o mai le whai unga uni. Na whaalia le sui alpule ngā no o Josephine Bartley. Wailoa i le tele o le whaafitau li o lo whianga i ma au kilani. I le tele o ta i whau e ta aloa. Ma le tele o le ngāluenga e whaatino le pulenga. Eva aia mea ola. E lata i le awha o tamaiti na su e mo le taimi mo moele NCEA e mata upufau le numera ma su enga whaitau tusi ma tusi le amatanga o le nei tausanga e whaapea le i pasi na whaalia le matanga le wenga o a onga e toa whaasfuta si a whele au whainga o tamaiti a onga i kolisi na whaata ita i su enga le masino iuni 5 na pasi su enga tusi 5 pasene le numera ma le ono whaatesima le 4 le whaitau tusi sa tu whaitalia tamaiti ia su enga ai o le tausanga a sau e whaamalo si ai na whaalia le matanga le wenga e lunga ato le fitu se 10% o a onga sa tau mawhai ia su enga ia iuni lua whelua tolu ma o tamaiti ia i le tausanga se fulu o lo popole ni se opule a onga ia onga e to o te lei whanau Māori in Pasifika whaapea i mailato e wa aia tamaiti e whianga i matulanga whaingata i lea o onga mata upu whaapea i matamaiti e ia mana onga whaapitoa o le amatanga le vai asone ina saunoi Erica Stanford le so upo le National moa onga i whaapea o le ungo tomu whainga whanau o se whaamauninga le whaale tonu a onga i lalo le whainga malo a le leipa peitai o whaamauninga le whaale tonu o tomu whainga tamaiti a onga i suenga mo le whaitau tusi ma le numera sa tutupu i tua ato le whainga malo lo i ai nei sa whautua ina i le matanga le wenga a onga le whainga malo a le National e le lua fisfululima e le tala whea ngai whaatulanga ngai te tauna ausia mo le whaitau ma le tustusi whaapei ma le numera mo le NCEA.
O le iwa se 10% o tangata e whaia lātou whaatau ngai lunga o penga ta whailangi mai lea taimi i lea taimi. Mai whaamaumaunga le Norton e tu sa malitolu 10% beta i tasi le vai aso na whaia lātou whaataunga. Ma le isi tolu pasene e whaia lātou whaatau ngai lunga o penga ta whailangi māsina ta i tasi. O le ono 3% o tangata New Zealand e whaia lātou whaatau ngai lunga o penga ta whailangi e popole ina ne i whaaseina i lātou ia whi whaatawa inga. Ma o le 10% o tangata whaatau i New Zealand. Ma o le 10% o tangata whaatau i New Zealand e whaongaina o penga ta whailangi. E whea ngai mani whaawhitau li whaapea. O ni whainga whaapisini si titele whi whaatawa inga i lunga o penga ta whailangi ma o penga whasota inga na tā ua e Mark Corey o le whaaton silo le Norton. Le emata i tuina le saunga le mui lunga o penga whasota inga so o se mea lava au fieni tupe e wheoa i ei fo i male au tau whaasese. E to o tele tangata ni usila e mana na o e whaialantou whaatau ngai lunga le Trade Me ma le Facebook i whaamaumaunga le Norton sa tā uai o le 2% o tangata e whaongaina le Facebook na o lātou tā ua e ni tangata lātou te masani ei pe lātou te iloaina sa whaasese i nei tupe ma le 10% o i lātou na o lātou tā ua o i lātou sa afia i ngā yoinga tau whaasesea isi i a lātou whawhaatawa i ngai lunga o penga ta whailangi. 5% o tangata i New Zealand whaongaina le Facebook o loo whailolo lātou popole i le ono whaaseina o i lātou i whawhaatawa i ngai lunga o upenga o whasoota inga. I ta alonga o Morocco, Sepania mo Portugale o le atali malo i le ipola langi le ta alonga soka le itu pawa lii o Uruguay, Argentina ma Paraguay o le atali malo i ta alonga amata e whailonga i le se lautau sanga le ta amilusanga pia na whaalia i le whaala patupatonga soka le langi o le ipola langi le soka li i mua lava na whaia le tau sanga i tasi iwa tolu sifulu na tali malo a Uruguay ma sa manu malo ai foi o le taimi mua le o le atali malo i ni kone tineta se tolu mani e tunu se ono i sta amilusanga o le ipola langi le o le awhaia i le lua whetolo se fulu. Tala fawia ma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae au. After ya tu le tunu le mafita mai tatu telefona o sifuru lua te whasal lau tuai po le whapoponga le sifuru lua. Nisi leo tātou whase le silanga i le awa tele ma le whaalolo e wala ua tuai le pa ia ma le mamalu o le mafutanga whaifi au so whatasi Wellington po le rua ma le Hunter Valley. O le awha ataruina le tātou wholotanga le board i le asolua o lumana i le asefulu o ke topa i le kalesia e whakasa i puni low hat i le sefulu le tai au. E te tala fo i le awa no i so sifafia ngainga e fia mafuta mai ai ma le whaalo lava whaftai ia asainia e le laulau a fono. O le aso le e fuafuai o le aso sefulu o ke topa. Ia o le tuatusi le na le kalesia e whakasa low hat ia porsunga le toina o e puni le tusi i se lo usi le fia uma le tuatusi lea. Whaftai. E le se tātou whasilanga mai le ia malamalama a kape Bible College. Fia lava e whaino atu i le mamanu le atunu o mo i le ato uma fia o tawina. Ia mo le autus pa ia po au onga faltus pa ia. O le atatala le avano e le stala i le ato e fia unufale lua fe luas futfa. Ia au onga faltus pa ia le ia malamalama a kape Bible College. O le aso lufu tasi o katopa e whaiai mai le se fulu tai au. E o le afa o le se fulu tasi le tai au lava. O le tuatusi ni me le wha Gordon Street. Avaloni lo hat. E ta tala i fo i male avanoa pe fia tala noa ma le stala mo malanga mo Israelu. Telefoni wala uiei o le o lua o fitu lua wha valuta stolu. O lua o fitu lua wha valuta stolu. Ia whaftai lava. Ia, te lola a tatou atu statou whawhiwhianga. Vai fo le teimi le tai au. Ia, no whatul por klame whamanui atu. Le oto i ta tala atu le laina i le tai au nei. O la usuia la whaupunga o le tatou vesili. I upui e lua. A whaina i upui e lua o le lau manu ia ma le lau manu ia. E ma whaina e whaanga ina mai leni foi upui lo e senga upuna e lua. Ia, tonu wanu lima lu o whaatasi whaina e tatala noma i e tatou whasoa. E foi inisi o le whanau o whiala ia mo foi lava no le tatou whasoa. Ia moni a latou tauloto. Le peri no tia whau. I ni ngole whianga lauri.
fianga mai penino tia fau vivi inga o le fianga o lau li ina ua se e mai le vai le wati lua su fa minute u te ni leiva i le tautua le nei mo e si fonga le lau mua Wellingtone. Ma li e fo ia le atunu o saina la tau te le loa po te lo na e maua le tala na ataya na nafi mana po ma pesole e se fo ia li ia. Ma le tua e fai me alo fai stangata. Ia ele fai na toi fai tangata toi mal me alo fa. O saina la, o le mele lo tupu. O me ola fo ile ta o le pandas. Ia le PCPA fo ile le la nuri pai pai. Ia e tele la manu o le panda le manu ia o le la fo ni mai e tolu ia me ola fa pea. O la ise tasi o manu o pa manu po le sui to tono Washington. O la fa mai saina to avatu. O tala anga o saina, na mata mai le vai taimi o le ono tasi valu le iwa o fitu. O ela le leva tele. E le utatu o le lua afe lua tonu. A le taimi na mata i e saina le mele o le wha mea lofa o manu i o penta i tangata. O le va o le ono tasi valu le iwa o fitu. Le inga fa pe leu felfenga o saina ma Israelu. Ya, na foa i le saina le meola le ma Israelu. Fa o saina ia ma Sāmoa no foa i me foi le meola le ma Sāmoa o la tona me alofa o le tausanga la e tasiva fitulua na foa i saina si meola le o le penta i le malo Amerika i le la tau fainga pa anga fa le wo o le taminei la e tolu meola fa pela i le sui Washington la fa mai saina to e vatu ai o fa maunga saina o le va o le pea ma le afe valu se lau le au fa yo me o la fa pea la ta ai le va o matua i saina ma le silia mo le pea ma le ono sfulima me o la fa pea o lo o isi atu nu o la langi o e tau mo mai e afe valu se lau me o la ia o lo ta ai le va o matua o saina i fa maunga saina ai pea ma le ono sfulima me o la fa pea o la isi pa manu i le lau langi ala la mana o saina to fa fo yu matu te le lopo le alma fuanga ale la o atu ni tangata o lo fia tu le sule Washington o atu tapu e umata o me ola nei ma fia vava aya tidi e ole ia vea o le ase mea o tau mo fai saina e fai o le amana o to e fa fo yu matu ia la to me ola o le mea i o mafa fau na wa fapea o le mea le ava tu o i tonu ni masini spayon to e tu faile ila la i tailo ia ia ai a fai fo ila o atu o ia la tu le iei me ola nei pio Amerika o le atu me ata mamai tangata ala tu tau mawhai fo ila e tu i ni masini spai to tonu o me ola nei na ave lo nei saina i tailo ia aua o la ofisini lo te ofisini ai afa pefa pe atu fiti a Sāmoa fate tainga o le sa fai me alo fa atu fiti a Sāmoa i moa po pua fo tulo afa mai la fiti to au mai o le tali la le Sāmoa e le na o toman pua man mo le fo i ma to mo pua o le la o mau i fe foringa mai pe foringa na o saina le atu o la langi e mau e le me ola lea pe a fai o le mafuanga le o mana o i saina a le o lea renga la ilo e saina atu nu o la langi la i na fai me alo fai ai o atu nu tonu ala na la mana o e toi au mai to tonu ala to me alo fai na vatu a wafa pe wa mamate ia pendas ia na ave isi nu renga la ufana na to ma isi me o la fo ia a fai ele i o me ola la na ave la ia renga la mana o toi au mai Amerika ta si va fitulu na fo ia saina me ola lea e tasi, ale o mai nei e tonu ia me ola whapea nei tu tonu o le sui Washington ne, ala la toi ave. E se fo iau inga o le takata. E maari e fo le su enga leo te loa ilu i tau i tato. O le winga o le su enga lea, o le mai tau wina o le tamau a inga o atu nuu. E fua i ele o lato wola fia fia. O le usila la. Fa mai fa mo mo ai mana o mo le ola fia fia i to tono ni usila ai mana o mo le ola fia fia i tono ni usila
E te tauna maua e lau tō a inga le tupelea e se lau iwa sifuru tolu afe. Fitu se lau rua fitu tā la. I le tausanga. Ioi. O le te lena le tupe ngā whatia i le maua le o langa fie tono lia tono. Pe e wha vai le mau i le tau le soifuanga le utato i eima mana onga wasa o mai wha mali aina le tausanga e tasi i se lau iwa sifuru tolu afe. Ava vai e la malo le usila. E matua mamao le va ma le tūlanga lo i nei tama o inga o tātou ni usila. Ma le tau le soifuanga. O wha mamonga i le iai le lua afe lua. Tu say o le average ia po o le au wha inga. Le upulana e lo tausu e atu le average. O tama o inga o tangata ni usila na iai lua afe ma le lua. Se lau sifuru fitu. Se lau sifuru fitu afe. Ale a inga. I le tausanga. A o le tupele mau e wha mamonga ia e mau e le ola fie ni usila. E te tauna se lau iwa tonu afe fitu se lau rua fitu le tausanga. O wai lana mamao tele. Ya, pese fa tau i fa yaonga, fa tai fa yaonga, pese ni mo utou. Wai Pacific Love Band.
o le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Ia, talofa le walau. Talofa. Oi lea. O suli. Suli. Ia. Ia, wafia utau sanga. Se fulu. Se fulu. Ia, fea le aonga na tea aonga il teimin nei. Ma sencho. Miramar. Ia. Oh, central. Le leite oi wa vavena ala. Fai sau tau loto po sau pese po Tau loto. tau loto. Ia, fai lo tau loto maulo avanoa. Amuia e sawa ina ona le ami o ton. Awa e ola ton ma lo o lang. Amuia o tau pe ala tau upuleanga. Mafasa wa ia te o tau. Mala tau tua ina pepelo o tau. Mea leanga uma ona wa. E usau pese solo. Le ai. Le leite le oi. Ona la kalesia. Ha? La le kalesia, la le lotu oi. Ioane posetu. Iane poseto. Don Pasco a. Ia. Ia, le leite le to fai anga sa. Ia. Ia, le lei manuia lo tamaiti solo. Ina po. Ia, vai. Vai. Na yone tamaiti. Tasi le vai e foi le malo sirengan Sāmoa talo fal balau. Talofa. Oi lea. Christian Taseu. Ia, fele vala mai oi Christian. Porirua. Oh, tamaiti porirua. Ia. Nala matua oi Christian. Iva tau sanga. Ia. Ia, sau tau loto po sau pese po se pepa al tala lo tamaiti. Tau loto. Ia. Maua loa vanoa Christian. Ia, fai lo tau loto. O fule angango le whātuatua. Le whātuatua ebe amo. I le tua. Ona tā u ai lea o ia o le tamā o leo whātuatua. Hei. Ia, mwhainto e sau tasi a lau tau loto Christian. Mwhainto e fai mai lau tau loto. Wha. Oh, ia. Fa Christian. O fule anganga. O le nganga o le whātuatua. Na whātuatua ebe amo i le tua. Ona tā u ai lea o ia o le tamā o leo whātuatua. Hei, mana ia tele. Ia, fa. Tai lava Christian, manuia foi la sa tamaiti. Fa se fua. Fa. Talo fal au. Oi ni ngoa. Ole whanau mai o Yesu Christo mai o ane le papati. Tada o le mana lava o le asuna mawhai ai. Ia. Oile ngol tama. Laurel, o le kengi. Oile teine. Fea le vala umai ai. Newtown. Oi so le leite le mana ia tele. E pisa au nga sana, e pisa mai tua. O le sa nga sana. Ia, mania lava nei aso. Fa tai vala umai nei whanau. Fa tai. Ia, fa tua. Au, taro fal vala au. Talofa. Ia, oile ngoa oe. Salaki. Ia, o fea vala umai salaki. Apahat. Ia, le lotua oe, le kane si lotua ia salaki. Stokes Valley Uniting Church. Oh, mana ia tele. Ia, stau loto po se pese. Tau loto. Ia, maualo wa vanoa. O le whapalangi me le whasāmoa. Ia, mana ia tele foi. Le matua oe. Ha? Le matua, le alu matua na ia fiau tau sanga. Fulu tau sanga, le lei tele. Mana ia lau whasāmoa. Ia maualo wa vanoa. Yep. 3 times I pleaded with the Lord about this, that it should leave me. But he said to me, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Therefore, I will boast all the more gladly of my weaknesses, so that the power of Christ may rest upon me. That is why I am very happy to be weak. I am happy when people say bad things about me. Sometimes I do not have the things that I need, but I am happy then too. I am happy when people causes trouble and pain for me. I am happy when I am in difficulties. I am happy about these things because of Christ. Because when I am weak, then I am strong. Tua koronito, mata upo fulua, fai upo valu se o ile fulu. Na o ai oi fa tolu atu ile li, o na o lea mea, ina ia alu ese atea. O na whapea mai e lea o e atea. O loo nea lo fatunoa. E lava le fesosoani a te oe. A waa le vai e wha atoa i na ailo mana. O lea ua te le ailo fia ili mita.
I mea ua o vai ai. Ina ia tu mau i au nunga le mano keriso. O lea o te fia ai, I mea e vai ai. O le whaleanga mai, o le maalaia, o le anga tele mai, o le atu vale ona o keriso, a wapea o vai, o na o malosi ai lea. Hei, se o le whai atu o le umi o lau tau loto. O ina o lau tau loto, o tō whai anga sapo o nei o mātua. Mātua. Le leitele, ia whaftai o mātua, le leitele fwoi lau wha Sāmoa, mā lofo le tāpena, ia manuia fwoi le a sao tamai a te oile atari. Ia whaftai, moni ane aso, whaase fwa. E sile mana ia sole. Tā lofa le walau? Alofa lava. Ia, oi ringo oi? Sawelu. Samuelu, Savelu. Sawelu. Sawelu, ia. E fia tau sanga? Valu, oi sole. Fele walau mai oi? Porirua. Oh, sole. Tama porirua, ia. Le leitele, ia. Moro wa manoa, whailau tau loto, po sau pese. Ia o tōriri atu ia o tō whamanu, I lona sua pa ia. Aleluia. Hei, toi sau tāsia. Toi sau tāsia lau tau loto. Ia o tōriri atu ia o tō whamanu, I lona sua pa ia. Aleluia. Hei, ia pati mai tātou, ia vaenga ia whanongo mai le ni tau loto, ia sola o la iti. Ia whawhitai lava Savelu, manuia fōi ane aso, manuia fōi lea sa o tamaiti ia te oi. Thank you. Ia whawhitai. God bless. Whawhitai, manuia fōi, whamanuia lea tua ia te oi. Sina mana ia, mana ia o mo meo tamaiti fōi lea le to anga ia ol pepa. Talofa le walau? Talofa? Talofa. Oi ringo oi? Oi lo? Oi lo ingoa? Tangi lima. Ia. Ia, whai lo lau tau loto wai, lau tei lo lau ta maasa tau anga lea ngasa yaso la, tangi lima. Okay. A whai ua ta tau ola I lea nganga I ta tau sara vali fo I le anganga. Oh, ise. Toi sau tāsi a tau loto, tā ua. A whai ua ta tau wala I lea nganga I ta tau sara vali fo I le anganga. E, sole. Fia whai tau sanga tā ua, e lua, tolu. Fia tau sanga, tangi lima. Ia, leitele, ia manuela sao ta mātangi lima. Ia, whātai, hawai. Te lo le leia, ia le. Ta mātangi lima, tasi le tangata ese to angaile anga sa yaso ala, ola I titi. O tama le a whaitala le anga sa, yaso la. Te le aina na tupu, a le tupu fita lato. I le lato tala, ia, leitele nei whanau ia ua, whai mai lato tau loto. Ia, lea ua toe se fulu ono minute, ia ona tā lea o leitu la. Tarapele tātou leina, nei whanau fo iwa whiala mai nei taimi, ia pe a fia whai mai ni lātou tau roto. A wha pia fo i naua umane tau aso sao tamaiti, nei whanau I nei isi o kālesia. Ia mo fo I nawa noa e vili mai e whai mai tau roto, o tamma le teine pe a wha pia ua umane whai. Le weli si walau, tālofa le walau? Tasi, kālofa, le tia whankaulo kola whanga, whamamor. Enele? Oi. Oi, ia, mana ia moi. Ia, kan mai orkom kainga o sa folau la ku iai. Ia, whaftai. Talofa. Talofa. Oi ringo oi, sei folau. Ia, fia tau sanga oi sei folau? E tasi le mea ua o wale atua I le li. O le mea la palea o te sa ili atua Ia o nofu I le fale o le li. Ia sa uma ola. Hei, manei a tele. Ia. Oi na olau tau loto sei folau. O papa, po nana. Paionga. O ia, lelei. Whaftai lava. Ia. Oi ringo oi. Valu. Valu. Fia tau sanga oi valu?
Amu ia e sawaina ona ole amiutunu o wa e o la le malu ole langi. Toe sau tātou loto valu? Amu ia e sawaina ona ole amiutunu o wa e o la le malu ole langi. Oina le tau loto oe, o papa po nana, por whai aunga sa. Ayunga. Whaiunga. Ia lelei. Whawhetai. Ia whawhetai. Ia Henry. Ia manuia fo. Whawhetai lava, pra. Ia manuia fo nei aso. Ia manuia fo i rato uso. Whawhetai lava. Ia whawhetai. Talofa pa o tono pelongi, o lo e whafonga mai, i le si fonga laumo i Wellington. Malo whawhetai, nei tau loto fo nei tamai talofa. Toi langona toi maleleo stamaya e ne leo whai langi fo launga. Tau loto nan whamawina tau sanga e luafis furuiva. E le vulangona toi maleleo tamaleo Samuelu tapsoa leo te longo toi por kalamin. Nei tai au, ia, toi sifuru 5 minuti ana tāleo sifuru. Nei tāleo tālonga. Te lole umana laua toi tasima mari lisil tātou au ale toa Sāmoa. Ai o aso lane o tālonga molo usilifia. O le vai aso fau le sto nai. Le sto nai le sifuru whao ke to paula ta alo le toa Sāmoa. Ma le au Australia. Tālonga le whai o i North Queensland Stadium, Townsville. Ia uto umalawe Australia, ia saunia ne tālonga na Australia, ma le toa Sāmoa i le vai aso fau, i le asto na, i le aso sifuru whaalea o ke topa. Ia ona whai alolo tālonga lona lua Sāmoa i au kilani, i le aso lua sifuru tasi o ke topa e whai i le Malai Eden Park. Mo utou fo i au kilani, ia manise malanga le nā taimi i wale. O le vai aso na tālonga leo, te mitonu ana o le malolonga fo i leo le leipa weekend. Ia pe mani tō fui tangata whaingalu ngani usila. Ia e malanga la au kilani, halu i malai lea ta poel tato au toa Sāmoa. Whaia i lea sorufuru tasi o kutopa e ta aloai, ma le au ni usila i Eden Park, i au kilani. Tālonga lona tolu o le lakapile championship pa le Pasifika, lakapiliki, ta alo ilo le sorufuru valu o ke topa Australia ma ni usila, whaia ta alonga i Melbourne, Australia ma ni usila, ia po le Kangaroos ma le Kiwis, whaia ta alonga i Melbourne. Ia ma le ta alonga whai upo le final, e fua la au e au le final. Ia whata inga la amanuia i Sāmoa au le final. E toi ta alo la Sāmoa i Hamilton. Ia po le malai le Waikato, e whaia le aso whao November. Whaia le aso whao November. Ia o ta alonga la na o le tupā wali. Ai ei foi ta alonga o le tupā tumaitai. E la whai foi ma tō lau lau masa iri atu mo le taimi mo tātou. O ta alonga na le foi tau vaile au le whetu Sāmoa. E vai ato le tua fine o le lile a Sunny Bill Williams, ia le tamaitai na le ua whitiwhili e whaim kapteni o le au Sāmoa. I le tamirisanga le a teine, le foi e whaia i le wā au ia teine ni usila Australia, Sāmoa, maisi atunu o le Pasifika. Ia, au wawai atu i le au ni usila, le walau mai foi le au le Kiwis. E whauringa mai, wala tau a vea tama e toa lua e na huka ia Sāmoa le ipo laulangi tausanga tene. O le mafua anga wa ave i New Zealand. Ona o lae lawe vea uma ia tūlanga leo numeleiva. Po hukas a le Kiwis. E tō tōlu. Lawe vea tō tōlu. No whololo Kiwi ma ave tam Sāmoa tō lua le sa ta alo i le au Sāmoa i le World Cup. Whamanu Brown ma Danny Levy. Po Danny Levi. Ia, e se volta alonga liki zon. E watu tam malesi au ave malesi. Hele tau yo le tau whai tātou au alo mai watu tātou tam. Ia so ia o tama ia u whiriwhiri e le toa Sāmoa. Ta maiti a le matua ai longa le leo ta alo i le NRL te minne. Ma le au fo ile wa piki el whai aunga fo. Wa tene na ve se ele wali ituai o Martin Taupa o Josh Papali'i. Ia mana inisi tama ia mastama leo le fo luma ile piki e foi. Ia wa tene ala o ta maiti e fo ulisi e wali. Ulisi e wali o le wali ituai. Ia wale foi sta mo Milford. Ia leva volta o tua sta mo Milford. Ia o luaio lo la vea. Ia o te loa o tama ia o piki le teimi nei mala tu ulfa ia o tama ia mo le anga i lumana. Ta pena ile au mo le isi fo ipo lo lang. Ale o mana ia ta alonga ia fa ta mo e la uli la itia. O le vaveao la sa nei ta alonga Sāmoa ma le au Engelani. I le toi kwata i le lima le vaveao. O
O le ele tau no mai le lisi o tātou au le manu Sāmoa lan tālonga le reipo le langi. Ia e tani tonu, ia e tau na maua tae au. Ai, o le awa ni usila, le ua whaeloa mai le awa ni usila. Ia o le aso a tae au, le ata alo ni usila le valu de tae au. Ia i le tamirisanga o le ipo le langi. Ta alo i la ma le au, oil au la euro kuai, o le valu le tae au a tae au. Valu tae au le asfrile. A le valu fo le tae au le sto na i o le ata alo i falani ma Italia. Falani ma Italia. Se e mai le ta longo le va Wales ma Georgia, ia. O le lua le va vea o le sa, lua le va vea o le sa. E nge lani ma Sāmoa, ia o le toi kwata i le lima le va vea o le sa. A ia lani ma Skotilani o le valu le tae o le sa, valu tae o le sa. Ia ma ta longa na i le va o Japani ma Argentina. Tu sa le final le a aui e lua, Japani ma Argentina. O le ai no ai. O ai o le lua le to lua mengelani e o le quarter final. E o tasi la le ta alonga fi nau le la ye nei. Ia o le va o Japani ma Argentina. O le se furu lua le va vea o le son fua. Se furu lua le va vea o le son fua. Ta alonga na. Ia ma le ta alonga fai u foi la le va vea o le son fua. O Tonga ma Romania i le toi kuata i lima le vavea o le son fua i ma fiti in Portukale valu le tae o le son fua. Mona Lisa, Crichton.
O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Ia, ua taununga atu e ma le tātou polokalame le ata le tae au, whaftai te le lava le tātou tunu ma le tua. Ia o le se furu tasi le tae o nei. Ia o le au te fia e whailo atu maulava no la mata noi ma le sunga sua pe te sangato po le whaterenga wha maulalo. Il polokalame le tula fondo le mtanga o le New Zealand. Ta pena po le asa ufisili, vili mai tātou tala noa. Le ua maulava noa o le sunga ya sua po le whaterenga wha maulalo. Soa fa nga fo lo taimi tu fa tu ai de va ta ua ia ina ia mo eta tu langa o le mal mai tu la fono mo ia tatu tu sia tu la fono le tunu ia fa a vese tu langa le fa sala o tatu ai manu te le ta ia tatu tel no pe tau lo vai de fiafi ia por clambe fa ua o si fongo le la mua I Wellington tau lunga tu il fa fi fianga le nei ia mai le fetulima o le pese lava Sāmoa ia ai tatou eva pea se ua te alu fa uma le tatou aso ia matua foi fa taunga le aso vai se ato I pau te ua vesi lom tu fa tau ia ofo tomaiti ia le roina na ato pe la me tupu ai ia va be foi lo fa tau ofo tomaiti so le tau mo mono foi mo ofo tamai o sai se o le sa tamai fa tau lo ofo tamai o tau loto in fai nei o tau loto lo tomaiti ai le o se sa tama e pe o fa sa o la titin ia le nei se me fa fonga fa fianga mal futulima fa minuti lo to de tano rival si fonga le lo moa
Ia, mai fifi lava I le nei fwoi vai ngā le aso, mā tau te toi whaatalo whātu ai, mā whaafeilo I atu I le pa ia maurunga o le tātou tunu ma lau whaafonga, mā lo lava le langi mo ma le sui fua lau lei, I le nei fwoi whaapoponga o le Paul Kalame, o le lalo langi o aso nei, sina o tonga fwoi o nai mea tāua lo whaapenao na tupu māliri mai, ia, awa lava le sila fia o le mamalu o le au whaafonga, Fifia ho I wha tāla whātu I le sunga ia tāsi tu I tula waa la le he so ni mai e wā le tu inātu o le nei wha apoponga o le tātou Paul Kalame ma lo lava le soifua manuia lau sunga tāsi ha whtai ho I le so ni mai le tātou Paul Kalame nei Ia, le ngā whaalala I toi whaatalo atua I lau fionga lau ano Ia, malo fo I le onsai, malo fo I tau atai Ia, I tātou ngā ruenga fo le nei fo yaso Lo lava ha whtai O iaisi na suinga I le mai tau atu I tūlanga o le tau. Nai winga whaale tonu ho I sa iai ma le malulu. Ia a nei tūlanga laso. Ia ua surumata ngō fia lawa le la. Ia o lo sa vili. Ia ai ua whaale malulu na wa. Ia tālu sio la whapena ho I langa I atu le whae unga le nei wa yaso. Ia whaatalo whaatu fo I le tātou Paul Kalame le malu uma. I isi ai o Aotearoa nei o lo o sila mai mo iai lau tā poinga e male manu uma o lo mawala vanoa isi fo ita 5 fio le kilope e tātou te wheilo iai lunga o fiso ta inga tele vavave ia I le nei tau tua male au nanga mai Wellington e ale si ufonga le lau mua tā lofa lava malo le soi fua mnuia ai I le nei wha opoponga o le Paul Kalame le nei Ia, o le tātou tala mua. E whāse fulu miliona tā la. Ia la o inga o le seleni o le ua ofo mai ele malole United States o Amerika. E lango ma fesoa swani ai I malo le Pasifika. I se vaenga o na tau muwhainga. E te te tuai I le malo saina. Maona afianga I le tonu o le tulangi le nei o le Pasifika, ia atoa maona tangata. O le nei fiso sani wha au popo le malo Amerika, mo tu motu o le Pasifika, sa wha lawi loa e le lipele stene ia Joe Biden, I le amatanga o le vaiaso le nei I Washington, I le taimi sa feilo iai o ia, ma tai o malo le Pasifika, ia po malo ia o le forum. E le ngata I o malo le Pasifika, ai sa whatasi e fo I le whilo inga I Washington, male minister le mai fafo ma fe whaataua inga ale malo New Zealand, o le tamaitai ia nanai a mahuta. O le whilo inga whaapitole nei I Washington a Joe Biden, ma tai o malo le Pasifika, sa whaalia I foi le alo ia lea ele United States o niwe ai whapea male au te kuki po o le Cook Islands o la ua o nia tu nuu tu maoti. O se vaenga tele o fiso soani nei a Amerika e whaapitoa moa a fianga e mafua mai ona o suinga o le tau. E pei ona lama ti ai I le tele o tu motu la iti o le Pasifika I nei taimi. Ai e iai ia leisi mafua anga o ngaonga ua aungo fi ai le malo tele o Amerika ina sanga wha au popo ma wha le leia atili ana fiso swani mo malo matu motu o le vasa Pasifika. E ui ina e le I whaai loa ina mai aloa ia e le li Palestine ia Joe Biden, whapea sui o le malo Amerika. Ai o tele taimi o whaari ai e au tu stala, mai la tau e mai ta wina, ia upu whai wha le wā o malo. O le toi tau apa mai o le United States, ina ia wha malo sia, ia ona so tanga maona afianga. I le wāwhenga iai ma malo o le Pasifika. O se vaenga leo tau mo whainga, ina ia tau whaafetau iai le malosi wa o ne iai, ia Paul Kalame fiso swani a le malo saina,
mo le tele o atu nuu o le Pasifika. O le tausanga na te nei sa te talainaini o fisa fau o le malo saina i le tonu o le atu Solomona, ia ai whapea ai fo i ma le malo tonga, ma o whaatulanga inaini polo kalame fe soani e whaitau 4 piliona tā la lea whai. O le mea mauti no lava, e le o fia le malo Amerika, i le malo si o le tūlanga o iai, i a polo kalame nei a le malo saina, ma ana fe soani i to tonu o le Pasifika. E pei ona si lo fia, ua uma ona sainia e le malo saina, ia se whea ngainga tau i le puipuinga, i lona wā, ma le malo o le atu Solomon Islands. Ia mai ua tele li poti ua atangi ai, o lo whape foi ona whaatala noa ina, ia nisi whea ngainga whapea, i le wāo saina, ma isi malo o le Pasifika. E adi di mai la ia tūlanga, ma tūla i mai, ai olo o iei pea, ia le tūlanga vevesi, i le sami saute o saina, le South China Sea, lea e tūlanta i le motu fo i le nei e ngō o Taiwan, lea olo iei le manatu o saina, o se motu olo lātou o tunu. Ia pe olo na winga, o le manatu o saina o Taiwan, o se vaenga o saina. Ia mai le o se mea fau la lea tūlanga e peia o na silo fia ma tātou whaalongo pea iai. O le ngā leo le malo saina. Ia la lea e mafuai o na iai nā i vesi a maise le vā ma Amerika maisi malo. Ia ai o loo te te e malosi tangata e no nofuai i Taiwan. O lātou e le o se vaenga o le malo o saina. O le manatu le li polofesa i mata aupu tau i le vāwhea loa i o malo o polofesa Robert Patman i le mata aupu le nei na ia whaali ai a tonu o loo iai le wha moe o le malo a Amerika a whai e whaalongo le lei ma mana ia manatu o malo o le Pasifika o le ama whai iai i se taimi o i luma o na maua se taunu unga le lei o lea mata upu. Ta o foi le li polofesa ia Patman, o le manatu o malo le Pasifika, e le te tau o na avea i la tau ma mafuanga, e fe ese a iai ia le malo a Amerika, ma le malo o saina. E tari tonu la le li polofesa, e le te tau i le malo a Amerika, o na ia wha tonuina atunu o le Pasifika, po o ai lei tū lātou te langoina, po o Amerika, po o saina. O nai aso o mawai atu nei, sa mai tauina ai fo i le ale ni mai o nisi fe ese inga, i le vaenga lea i le sami saute o saina, le South China Sea. Nā ta ua i se ripoti i le nei vai aso se whaasara launga mai le malo o Filipaina, lea na ta ua ai e whapea, sao lātou ave e se ina, ia se pāpui na whau e le fuawaa le malo saina, e tāo fia ai wa whangota o Filipaina, mai le whangota ina o se o ngā Sami, o lo fi na wai malo e lua, i le South China Sea. Nā ta ua le fia te le ai o le malo saina, i lea ngā yoinga a le malo o Filipaina. E mai mauti noa o le atala noina le nei mata upu i le taimi o leisi fono tanga e so i nei i le masina o Novema a tai o malo le Pasifika po le Pacific Forum. Ia ai usi mai pēr le whafonga.
O lisi vaenga o le tātou tala. O le aso se fulma le valu o le masina le nei ua tau wha ai uiu o se tema. Sa lipo tio mo iai le matua lata lata atu. O le taua alusia ma Ukraine i le mea o loo wha mautu iai le Palestine o le malo Lucia o Vladimir Putin. Ina ua whaalenga ina ni waalele se lua ato aima se helikopter tasi o le whaalele le malo Lucia i se oso whainga ua whaamatala ina mai e whaapea sa whaaponga iai inisi pai mani tangata whaatupu whaalabe lave i do tonu ole ai o Moscow. O se lipoti whaalilo lilo mai le vaenga aua le malo Ukraine na ta ua e whapea o lo su e ina nei e le komiti o su enga ale malo Lucia. Ia leo so whainga ma le whaalenga ina o whaalele nei. Ia mai watele ina mawai ia whaamatalanga awi ili e tusa o la leo so whainga. O le mea o mauti noa, sa mawhai e si pai ma tangata whaatupu whaalave lave sa haafia i leo so whainga le nei. O na sao atu i do tonu o le malai waalele e whapea matua malu pui puia. Malai waalele le nei e whaingoina o le Shalovsky Air Base i Moscow. Ia maula tau te tau inai ni pomo mani maina ia na muri ane whaapapa ma whaaleanga inai. Ia se waalele tele se tasi o le tu ainga o le Antonov AN tasi whaamalu. Ia Malaysi waalele o le tu ainga e whaingoina o le 11-20M ale malo o Lucia. O ia waalele umai lua, o ni waa le vaenga whaapitoa ale fua waalele Lucia le e whaingoina o le 354 Special Purpose Aviation Regiment. Ia ai matua onga ma tele mea ua whaalenga ina o waalele nei lo swainga mai o le a umi se taimi e tau mawhaiai e toe whaaleleia. Sa whaino mai fo e whapea o le waalele o le AN tasi whaavalu fo ringo mai o se waalele sa whaao ngā mo whe malanga i ngā atai o le vahenga o le pui ngā le malo Lucia. Ma e wi ina ua whaaleanga ina ai e le o se tūlanga mamafa maonga telelea i le malo o Lucia. Ai peitai, o le whaaleanga ina o le waalele o le tu ainga o le 11-2OM e matua onga ma te le lona afianga i le military ma le vaenga aua Lucia. Taluai, ona e na o le se furulua le whaio waalele whaapea o lo o iaia le fua waalele Lucia. O waalele nei e iai tonu ia me o masini radar e whaonga ina i wheso o ta inga mga luenga whaasipai e whaatino mai le vani monimo. E mai matua taunga tātele ia le toe fausia. E le ngata lai waalele la popo nei lua ai sa malepe ai fo i los whainga e pei ona tā ua. Ia se waalele helikopter se tasi o le tu ainga o le MIL MI-28H. Ia mai na tawai i le lipotia le vaenga aua le malo o Ukraine. O le helikopter le nei o stasi leo waalele sa whaau ngai Lucia e ta whanai i lalo ia meo drones a Ukraine ia sa oso fo ia le ai o Moscow. E le ngata i lea ai sa whapefoi o nā fia i leo swainga ia nisi o waalele o le fua waalele Lucia sa iai le malai waalele i le taimi o le whaalave lave. Tā ua fo i li poti mai le vaenga aua le malo Ukraine sa i longa no vevesi tai malepulenga o le fita le malo Lucia i le oso whainga le nei ona o le tele waalele whaapitoa a le malo Lucia e te wina ai ma whaamautu i le malai waalele lea sa oso whaia o le Shalovsky Air Base i Moscow.
Talu lau na tupu mai lea wha lawe lawe, o loo wha ngā solo pēr su e ngā le mā lolu sia, mō le fia maua o te ngāta sa wha apo ngā iai. Ea mai ua polo ina foi e le mā lolu sia, le tau fia lea ma wha i tia o le whaio ni wha asara launga mani ripoti i newspaper, ma le itio wha pēr ma televise e tusai o lea wha lawe lawe. Ai wila i na wha iloai i ripoti e le malo i Ukraine, i le neus wha inga a toa mata o le malaiwa lele na fia. Ai ele ai se wha alinga alo ia mai le malo i Ukraine e wha pēr mai o la tau sa wha apo ngai ai, ia pe o la tau na a fia i le fuafuaina, ma le wha atinoina o le neio se wha inga. Sa ta ua ho i se ripoti a le newspaper e ngō o le Business Insider e wha pēr o leo se wha ia o le malaiwa alele le nei le Zhalovsky Air Base ua so o manisios wha inga wha pēr e iai ia wheso o ta inga ma fita le malo i Ukraine i to tonu o lau ele ma lau whanua o Lucia. O nisi o neios wha inga sa wha tino i le wha au ngā inai o drones, e mai sa wha befo i o na wha alenga inai, ia wa lele ma nisi mea to tino taua ma le au ngā ale fita o Lucia, ma ua atangi ai, ia le tele o le mau wha ale tonu o lo iai, i le tū tau i le puinga o le ea, ma le wā nimo o Lucia. Sa whalia ho i se ripoti le newspaper o le Newsweek, sa tele o se whainga whaape nei sa whaia lata mai nei e whaasanga i malaiwa lele i te tonu o Lucia. O le masina taruai, sa whape whoi na whaalenga i nai se waalele tele mō whela ua inga, ale wha waalele Lucia, i seisios whainga i le malaiwa lele i le IC4 e ngō o Piskov. E o mai nā i le teimi nei, e le iai se whaalinga alo ia mai le malo Lucia, e tusa o leos whainga le nei i le Zhalovsky Air Base. Aina ta ua i se ripoti Salomia i le newspaper o le Kiev Post a Ukraine, o le malaiwa lele nei, e matua tā ua lava i le fita, ai mai se le fuawa lele a le malo Lucia. O le Zhalovsky Air Base e le ngata i nei to tonu o le laumua o Moscow, ae o se tasi le nei o no fuanga tu tonu o le military o Lucia, e mai tele i au nanga lango e a fiai le nei malaiwa lele mo Pol Kalame, e a fiai i a sa i di linga le malo Lucia i le vātea tea i a po o le vā nimo le space. Whaalia fōi o le malaiwa alele le nei e whapea na maliwai le li Lucia mua lava na o i le vā nimo o le tangata ingo i a Yuri Gagarin i na ua pa le waalele na malanga ai i se malanga whaalea awa onga i le tausanga e a iwa se lau onus fulu ma le valu. Ia ai usi mai pēr le whaafonga. Ile to so atu ina la le tātou tala ile nei vaenga o le tātou Polo Kalame. O le
isi vaenga o le tala, o le tātou sila ai, ma tala no fo i no fuanga i e po nuu, e whapea ua lango mawai, i e nisi o tai o malo ma tunu o le lalo langi, sa i longa o na longo a fo i o lātou tala, ona o le Sāmoa, ma le matautia o lātou pulenga, o tangata o lātou lava tunu. Ia ai whapea ai fo i manisi o tangata sa tūlanga SA, fo i a lātou mea sa whai le soi fuanga nei. Ia mai sa i longa o na matua lai ai ma polonga, ma oi le to tele o isi tangata, ona o lātou a mionga, ma lātou whainga, a o le i maali liu. O le mea tasi ua mauti noa ia i lātou umanei, e ui ina sa matautia, ma tali tonu ngata, ia lātou whainga ma mionga sa whai, a o iai le soi fuanga nei, ia ai o le taunu unga lawa tasi lea ua iai, i le ono futu i le palapala. O se tasi o taitai longa, sa iai o le malo se pania po o Spain, i aso ua mawai, o le tangata e swafa ia Francisco Franco, Sāmoa i lango mau o ia i le tonu o se whale sā i le vanu e whaingoina o le Valle de los Caídos i atu maunga o le ai o Madrid. O se tasi le nei o tai Sāmoa tele le taimi o rona ia fo i tūla i mai, maana pūlenga pule tu whaito tasi, dictatorship. Ai ina ua maliu masuia ai le whainga malo se pānia, sa umi se taimi o whaia wha amasinonga mai uai ina toi liu tō whanga o ia mai le mea sa lango mawai. Ia masuia ai malona tuunga mau o ta oto ai le taimi nei i te tonu lama o le ai o Madrid. O le tai ronga le nei si le fo i enisi si le fia tala wha mau le laulangi o Francisco Franco. O le tasi o tai sai longa fo i na longo ao no i tala o le li lea sa avea ma Pelestene i le malo o Italia. O i lea e soa fo ia Benito Mussolini. E na ua maliu lea tangata e whapele tala e se fulu lua le leitau sanga o fe avea i solo lona tino maliu e pe ona si la fia. Na whana ina o ia ma maliu ai, ia ma na o ina wawai ese luna ulu, ma whaatau tau i le awala i le ai o Milan. O le anganga o le mea, ina ia sila fia ai e tangata o le atunu ua maliu mo i al tangata nei o Benito Mussolini. Sa mudmudi ane tau fia ele malo Italia, ia le sanga fe ave a i solo le tino maliu o le nei tangata, ea uwhape aio na whaiele whai unga e tau awinane i lona ainga. Ea ma o la lela ua lango ma wai nei Mussolini i le whanua tanu e ngoa o le San Cassiano Cemetery, i le nuu e ngoa o Predapio i te tonu lava o lona atu nuu o Italia. O se tangata mo te utia ho i le nei tangata i ona ia taimi a tūlai mai i le taita inga o lona atu nuu. E mana tua fo i le to tele o tātou le taita i longa o le malo sia mani le li o hiti la e po o Adolf Hitler. Ona o le matautia o ana ia fo i pūlenga a maise o Sāwanga e whaasanga i tangata i Utaia. E tusai o wha maunga. O loo iei le talitonunga na pule lava hiti la ia i lona ola. Ea mai whapea o lona tino, na susunu e fita Lucia, ia na o lātou taunu atu, ma whaoa le pulenga o le ai o Berlin, po Perelini, i le taimi o le taua. Ia ahe peitai laia, o whaali e whapea o le tūsanga ea whiwa se lau fitu se fulu, ta si iwa fitu o, le whapea na toe langa i e Lucia le tuunga mau hiti la,
malafo ai i le waitafe ingoa o le Biarritz River. Ea mai pe ahu o na manatua e lau mātutua o stasi fo le nei o ta itai ma tautia. Ea ma le whaitau 4 miliona o e na mali liwai a maise le 1 miliona o ta ngata i utaia sa whasi uti ai i le taimi a tūlai mai i le ta inga o le malo sia mani i nao na pō. E pei ona mōli mawina e nisi ua maua le avanoa e malanga maa sia tuwai i le aitele o Moscow, le laumua leo Lucia. E iai le vaenga o le nei aitele e whaingoina o le Red Square. O lo o tū maa tila ai o mai le teimi nei. Ia le whaatusa o le li tai longa o Lucia, suafa ia Vladimir Lenin. E tau le nei li ona o ia lea na whaavaina le whainga whaakomunisi e pei ona whaafoi na ai pulenga ma whainga maloa Lucia e o mai lava i ona pō nei. O mawhauwhaunga o nei tangata malana filosofia lea na mafuai ona fauwaleina e tangata le whainga malo sa iaia Lucia i le fauwale tele le whaingoina o le Russian Revolution. Ia mai te luai o ia o se vaenga au tū o le tala whaasolopito o le malo Lucia. E mauti noa lava le ono tū mawai pea o lona whaatusa, ia pe o lona mami lea o lo iai i le tonu o le Red Square i Moscow. E le ngata o se whaaloalo tele mo ia, ai o se whaamanatu tā ua mō tangata uma o Lucia i le lātou whainga mā lātou pūlenga whaakomunisi. O le li o Joseph Stalin o leisi lea tai longa o Lucia, sa ia i fo'ilo na ia whaatusa malona tino maliu i le Red Square i Moscow mō se teimi umi. Peitai, o le awhi iwa se lau ono se fulu whaaso solo mai ai, sa mai tau ina ai le whaititia lea o lona tū langa langolangoina e tangata o le tunuu, e mai nai uai lawa ina ave sea mai lona tino maliu marona whaatusa mai le Red Square, ai awinane i se vaenga o le Kremlin Wall, ia po le pui tele fo ile nei, i so i nai le Kremlin i le ai o Moscow, e mai o lo oto ai nei, awano ai, i aona ainga, maana wō, mai e langolangoina o ia, e asiasi atu iai, ia i so se taimi, o stasi fo ile nei, o tai i longa o le malolusia, o le li ile nei o Joseph Stalin. Ai ila tunu o saina o le li e soafa ia Mao Zedong le tai o le fau vale a tangata saina le Chinese Revolution o se tasi fo i tai sai longa lona ia tūlai mai i le tau mo whainga o la ti nae ma le tamau a inga o lona tunu o saina. Te le suinga sa whaatino e le nei tai lona taimi e pe una mai ta wina i nei ona pō i le tūlanga mālosi wo o iai saina i lona tamau a inga marona ti nae. O le tunga maula o le li le nei Mao Zedong o lo o i le tonu o se loa i le vaenga i ta ua o le Tiananmen Square i le tonu o le aitele o Beijing. Ea ona tātou se e tuaila lea i le taitai sai longa fo ilona ia taimi i le pūlenga o lona atunuu marona mālo o le atunuu le o Chile i Amerika i saute o le li e swafa ia Augusto Pinochet e na ua maliu o ia sa whalela wasi tūlanga umalo ia wha le mālo ia mai o lo ta auto nei o ia i le tonu o se whale sā o lona ainga i le nuu ingoa o Valparaiso i le tunu ule nei o Chile. Ea ona o mai leo le tātou tala, to te leisi o lo o mana tua pēr le teimi nei,
Ia le tai lea sa I longa o na whaasoe sa ma whaati ngā ulu ia peletania ma na pulenga whaakolone. O ia lea o le li tau ua fo ile nei Awhelika o Idi Amin Dada. Lea na avema Palestine o le malo Uganda I le kontineta o Awhelika. O ia tonu le nei na mafua ai o na whaia lea te ti whanga lea e whaai ngoina sa loutu telefo inisi wa si zila iai o le ngō le anta The Last King of Scotland. O le li o a meno se fita na ia fōu wale ina le pulenga o le malo I Uganda ma tula I mai ai e ave o ia ma Palestine o le malo e mai atonu o lo manatua fo ia le totele ia le mea na o iai ia ina ua tuli e sea wha malosi mai Uganda ma wha aunu ua ai I le atunu o Saudi Arabia ia ma o ina lea na maliwai ia malango maua I lava. E le I mamau te le atu se taimi na wha adi ai e nisi o whaipule o Uganda e le tau o na wha ataua le sao le nei ali I lona atunu ia mai o le tau na toi liu tō whanga mai o ia I Uganda. E pei tai pei o na tau mai, e matua te e na se vaenga tō tele o tangata Uganda, ia se fuanga, e malata u whaali ai, e le de tau na whaia se fuanga whapena. E pei o nai talana o whai o na whaamao popoina, I nei taimi lau sungantasi pei o vaenga I le toe, o le ali I fo I le nei tele tau sanga o tula I mai I le taitainga o le malo o Cuba. Pei on Silvia o Cuba o le li e swafa ia Fidel Castro sa ia taitaia ia le fo vale a tangata Cuba e whaasanga I pulenga sa iai mua o la tau o tunuu. O le tau sanga I lua awhes furuono na whaatoa maliwai o ia mai o lango maua I nei le whanua maliu e ngō o le Santa Ifigenia I le ai o Santiago I Cuba. Ea atono po o le vaenga muli o le tātou tala o le li I telo lisi tau ua ho I le nei manatua I le tō tele Swafa ia Osama Bin Laden pei o na silufia na fasiutia I seos whainga a fita ale malo a Amerika. Te leli poti e tusai o le mea o lo lango mawai o ia. A e na whaalia whapea o lona tino na la fwa I le fita I le sami. E o le whaapunga e whapea na mafua le whaaiunga. Ina ia awaine I fausia e nisi se maa e wha manatu maima manatua le nei tangata. Ma avea ma mea ngā solo atu I ai lātou e langolangoina o ia e asi atu I ai I le lumanai. Ewe. Ia e pei o le au te lenga nā o le wha maa mopongo fo I o le nei vaenga o le tātou talama le tātou polo kalame. Ia I mea fo I o whapeo na lango mawai nisi o taitai sa I longa. I o lātou fo I taimi, I longa I le lelei, to I longa I le wha le lelei. Ia ai, ua whapenao na fo I atu I le nuu tu maue pei o na sila. Fia, ia mai o manatu, ia, o le a whaputa mai fo I le nei wha apoponga o le tātou tala mo le nei vai aso. Ia si wang lai ise meo e fia sauno mai ai lau sungtas. Le ai, pau hale vaenga lau ano leo te pua atua I le pilau mania tele malo fo I le tāpena. Ai o leo vaenga lena o tau whaafile atua I leo e mai le vaenga muli a o le vaenga lena la fo ai Osama Bin Laden I le sami. A lea fo lau te mai tau atu. E le lo po le mafu anga fo I le na lea na whanongo atu fo I lea e whaafong me fo lea tunu. Le lo po le mafu anga na lea fo e tā ua mai I lau tāla. Tau sanga tasi iwa fitu se fulu lea na la fo ai fo na o ia fita alusia to eli ia I fo I le ingoa Hitler ia malafo I le vaitafe le lopo le mafu anga le tasi ina ia awane ina tangata fo I le muli ta I tangata nei e o e wha amanatu ma
ia soifuanga foi o nei tangata pe ona fai foi Amerika ia o sam malo io ele mai loa ai pe tau mo ile lo fina ngalo ile vaenga le o ia le foto a o tau ia ile lipoti le fa belova na ona sunu ona umale ia le la e la tau mai nei le afi se lo fitu se fulu tu so fa mau mo ia o mai mutato tal no fo ia ile nei por kalame o le afi se lo fitu se fulu le fa pena to e langa e lucia le ta ele onisi on tu fo ia le temile o le taua o vanga au fitfita lucia ia na la tau fa o ia le pulenga o siamani a mai se ale ai o Berlin o le sa ia Hitler ia mamauai ia ho pena lo tsala o fita lucia sa ia foi fita Amerika ma isi atu nu falani ma vanga le allies a pe o lucia ia na tau nu lo i Berlin ma la tau maua ia Hitler ia fa belo na fa o ia ila le moliu ia ai pe ole e ta o mai o Hitler lava ia po hiti la na pule ai ia lo nola ia ai la o maua la le banka le sa ia ila lo le e pe la na vi foi ma foi ila tu langa ia ai moni oi o te foi ia o foi ta watu ole o la fi se lo ia no to langa ai la foi il vai daf ia pe ai pe o le nganga le pe ona e sauno i le tūlanga pe o le whaita watu i ai maunga nei a Amerika pe o le mafuanga le na lai ona whaia le o lango maui se whanua mo liu ia ai wala pe o la whai i le sami le ta ua ia ona o le nganga le ia awane i eise me whai eise se maafa amanatu mo o Osama bin Laden mana ia tūlanga fo isa tau ai la le tangata ia yo pe no ta fo la ma malie le o asi to ina wa ia ma lo fa te lo fi ho vanu mo ta to kala me le va yaso ia ma lo fa te fo iso so ni mai tasi fa ma lo atu ile ma lo ta to no o la fa po mo i fo ile nei fa po po ko ta to por kala me le nei ia ai to mo fo i se so onga i la le va yaso ia pe audia le lofa maranga le lei o tama o i langi a nei taimi ia mo monga tau in tato mo uma se fai unga o mai so fia mo le munuia ia ai mato fa so i fuatu i nei tu la
Everybody on the floor ready? Yeah. Okay. We're gonna do this. Let's do this. Come on. Now everybody out there getting down. Tell me, are you ready to roll? 'Cause I'ma take you to another rhythm to hang loose with my bros. So Hakuna Matata, my brother. So Sulu your ear, lover, lover. The days is getting hotter. The sun will shine. It's okay, fine. Siva mai, ile pose, oye sayao. Siva mai, ile pose, oye sayao. Now me and my lady was up at the club and she asked me if I could show her how I dance. So I had to let her know. So I had to get a suit on, get a move on, get a groove on. Tonight's boogie night. Siva mai, come on. Siva mai, and let her know. Siva mai, and let her know. Siva mai, and let it show. Siva mai, and let me hit you with the big of my ties and Siva mai through the night and you don't need a dollar. It's free by the seas and the cool pine tree. Don't let the coconut hit you on your head. The boogie with this, it don't matter to me. You know me and my bros, we stay party free. From the get down to the MPC 3000. Got the strumming of the guitars to put your critics on the smackdown. Time to get this party started right. Yeah, Tony, night. Emma, Nongi, right. Time to get this party started right. Yeah, Tony, night. Emma, Nongi, right. So what you see the man? Siva mai, ile pose, yo ile sayao. Siva mai, ile pose, yo ile sayao. O te feel se vai lima, o wa e malulu le weather. I'm drinking by the tree and the sea and the cocoa seeds and the Moses will fall up a layer. O te feel se vai le siva samba, malasha la bamba. I shake it from the left to the right, to the front, to the back, 'cause the bigger my time, no care. Come and kick it with me, and kick it jiggy with me, because I know you feel like dancing tonight. Yeah. Come and kick it with me, and kick it jiggy with me, because I know you feel like dancing tonight. Yeah. Siva mai, ile pose, yo ile sayao. Siva mai, ile pose, yo ile sayao. Siva mai, ile pose, yo ile sayao. Siva mai, ile pose, yo ile sayao.
Sea o sautani, apai wa eno. Sea o sautani. No fa'aula lo o fa'atali mai. O na a o fa'aloa loa mai. O nei lea so e tali lele ai. O nei lea so fa'aola ina ai. No fa'aula lo o fa'atali mai. O na a o fa'aloa loa mai. Sāmoa, pau ai hoi te pēa, sina I mea I cha pēa. E tu I lana musika e lau, se telefoi ona speaker. E mama le kane pensini, tu e sawa e foi le asini. Te lau tavale, falo molo mapese hoi rio. Ever lau tavale. Si coi fa fa si masi, e gioca coi pusa la upapa, vale ma faru fa gafa gafa, e gade o mai boy la perché gli rasta. Rough negro boiler, rumba from my yard, rough negro boiler, rough negro boiler, rumba from my yard, rough negro boiler, rough negro boiler, rumba from my yard, rough negro boiler.
My car's the bomb. I love my car. His name is Tom. I ride him here, I ride him there. He needs a push, but I don't care. He may be rusty, smokes like calm, squeaks like a mouse, so I put him in the song. No, I won't let you go. I love you, Tom. Your mom was a tank and you are my bomb. My car is always in a mess. It's always giving me so much stress. Always running out of oil, smoky like a mosquito coil. Always running low on gas. Might as well just walk to my house. Windows that cannot maintain. The girls be laughing when it rains. Lord to my fight, lana balele, lana balele, lana balele. Lord to my fight, lana balele, over on the south south tele. Lana balele, se passe, se passe, se passe. Lana balele, se passe, se pe ale, ay unitene. Lord to my fight, lana balele, chichi pe a over the salele. Música umay foi le lautele pe ala talata ina lani mai tele kasi na pa ai fa pa au I wake up feel like if you get out fe fa le le ya fika ni master ko i pasi se ai awe ke aka aka oi sole la ba lele fa pa au ai kasi pe pe kambala nga e kelele ile e ai se ile sami kamba foi nga e alu e kani mane first you go no mane no go passport pasi oi puli oi ave ile fale ai Pili loya mami. Lord to my fight, lana pamo, lana pamo, lana pamo. Lord to my fight, lana pamo, aile ni matuamo. Lana pamo, ele famo, ele famo, ele famo. Lana pamo, ele famo, e fai ai lana famo. Oh, come on, fight, lana pamo. Luama pamo, ai kolu foi ko. Kasita sabe wa le lo boy wa ya. Lo foi da mo kwa oi foi na faya. Vanga me ku ko ko me ko le o suo foi da mo ko ka mo fa soko. Ai foi da ba male male o ya wala wala. Se ai mo a. Eke lai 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 la pa mo. E mo wa ina so squai na mo. Sabe ko lu mai lu o sai so sak sak ma eke feel for your bike. Ke ai ku ai mai don ya ku don na le va ve la wa lo va ve ai mai lai lai if you make it sound ya tu ni mai sai. E we foi la ve ki tu ni male me ai. Lord to my fight, lanta vale, lanta vale, lanta vale. Lord to my fight, lanta vale, ti ai fale.
ona tui tui le alofa te amisia ita ile neiola e manitio utino ile langona mafua isea ole nei fe mana tu ole oti ole wo pele ai ona ole tuinana o mata fa amalie o fa alongo anga ua ema ona ianga sala afio mayani esalamu Petoi tangata tuai aia fu Ete sanga saulo ea olea Aia paulo fo ilea tua Amu ia se tangata fa apena Ai ona ole tuinana o mata fa amalie o Ia fia la foi fatalo fatu le tuno fai do atu ia o tatu po kala mena tu la fono ma wala no tel no ma so ya sua pe telo sato ia po le fetelenga fa monalo pe telo sato so bel fa fo ta lo falava ia le mo lava no e tano for sunga sua pe telo sangato wal por kala mel tu la fono le yaso so i fo malu sua ta lo falava pro pe telo fa mulalo ma lo so fo la sunga tu fo Ai. fa ta lo fa fo ile mamalo le office fa salau le si fongo la mo i Wellington nei le la mo wa tero ya fa ta lo fa fo ile pa ia la slash fa fonga nga Sāmoa mo malta to fa salau ile ni ta ya ma lo so fo mo ma langi ma alo ma i fia la fo yo mo lava no tato e tatano tat po kala ya o mele sunga ya ya lo man mi la fa tai i la va nai va ngole ngal wenga fo yo lo le fa yo na fa ta no no ni se fo i fo fang ai o lo mi la va malo ya o man mi mai le ngal wenga le vai tai mi o so lo le me o ma mi so le ta pena ta to pa lo ta pe o yo la eso solo madiele ngal wenga ya tele la va nai fa fita u di sa tu la mai ya le ye ni fa la bla be tele na dia mai ai pe tu la mai ai nai fa fita u dia light le el va ngale ye nei pe ona sa no fo yo le
whainga pālota le ale tunu, pālota tele le tunu, le sa unia tu iai, ia wane e se bevesi o peo vai, le sina vaenga o lo o pui e le, mtanga luenga leo. E se suinga o tō ngā luenga pēr o i vai tau wha peo pālota? E suinga lapatai mai fo ia le au whainga luenga i tūlanga e te tau, ona whai au ane i wha adia se tūlanga fo le wha pe wha au, mana tua fo i o le matanga luenga leo e tūtasi ale matanga luenga leo, e le wha au si tū, whai le mea sao mo le mea tongu. Vai ngā la wala le nā o lo o whautua mai ai le matanga luenga i le au whainga luenga. Wani i inda a wha pe e nyau ma whawhanga fo lele pa ni au whamtalanga e winga po whele tu te ele wha au ngā inga i al vaenga le pe a wha pe o le nai te leo. O te manatua le te milen tani malo i tātou maustadia i le soka o le polala. Na mana na o ele vaenga o le soka ni usila. E o ni ta vale leo ni usila e wha whea o le PlayStation o le soka laulangi le saine. A tani milen tanga leo ele ai. E le iai lalo ai inga o la tau e whawhea o leo ta vale leo whapea. E muli a leo la tau ngā ruenga i le mawhaina soria ta ia lala ua whata atia mo la tau ngā ruenga. Io. Sa o le saunoanga tu foi le tūlanga le. Ja. Le ngola utala. Ana o nispo ia tun e ia le suinga whawhose i wape ia ua osta mahaloa. Se hase sau le whato a sau le ne maulunga lalangi. Ia o nimsila la mana ia te inga ia peo la ai. E anu al meu man tu sia sa de to soria se longa o te whato a whai sui. Ia, o le tūlanga na e ua e tau lava ona muli ta ia lau whainga luenga ia vaenga ia o le tūla whono ia e ua umala tau tō iai ma e la tau au nanga. Ia wane e i loa atu pe se wha au e pei lava o whainga māsani o le ngā mtanga luenga. I ngā luenga e te lua tu e whai e vai atu o se tangata e te lua māsani po sa uo po se tangata o lau ainga. Ia ona e te tau la i lalo o le tūla whono ia leo e te tauna e tu umuri e tu ngā luenga e whai e sisi leo. Wai a e whaia. E sa o leo pufole, e le asal masaro. E tu sa lava pe sa o ma ato ato le leila u whaia o le ngā luenga lea. E tasi lava le vai a le istangata pe tangata le ainga, lai wha au whaia. Ia awala ne iai ni masau salonga wha pia. O le me sa o lava mama o lo tūla i ese mai le ngā luenga lea. E tu atu se si o le au whainga luenga whaia. Ia, mo le tu whawhtaisu a mono te leo lo sao fo i le tunu o e masoi te internei māmalama te lo tū la fono. Tu sa ta te le tau anu suel tu tū la fono vai tau. Ia wala malau ta no mai was furu ono tau sanga o ta mafuta nungore ea. Ia oe wa leva atu nu matuna e amatai e tau tua i le tunu o le tio. I lunga o le tio, ia o ta was furu ono tau sanga ta mahasani nungore ea. Po o māmalama le te lo tū la fono. Te lo la me maria su. Pe ia matua mora whanau tawa. U te awa o ita mai ti tu la fono na wala. Ia, anu siri mai lo tam tēnu e tau lo tōl tu la fono whatu i no i lo mai yasua. O le au ngā fo i le nā o lau ngā luenga tū foi i le whāna witi. Ia, mai le wa e tupu e fo i lato. E apita vale u mai a tātou whānau. O la ua mau de lei o la tō ma fau. Le mea sao ma le mea tau ana whai. E heisi si a vāenga e la ua vave ona la tau i loa ia tūlanga. E te tau ona e mai mola la tau sango le mū ma le sango le mū lau tele. Ia, mana ia. Misalo fo yo papena i tele o mātua fo i lele. Tala noa i whanau la iti ua la e sila fia. O le au afta vale ia le tupu. Ia, sao le ia. Te mana tua lau sau nonga su e whaiso o. Meu fuspa utamit. E ste mi lau e tono ta vale la o mai. Ste tato wo ia whaka. E ia le mele o te pina o e whaito alu ta va. Ia whatato vato mino i tamiti ta suru fuspa ua whato la. E le ia lual ta vale pe tot fia o ai le alu se loka o whaito fuspa. Mana. Ia o te mana tua vo le ngola utala o le whamanatu pia. Ia le fwoi tate a o ngā toi mita i tau te lo fwoi to o tele le tunu le mai mo whawhonga mai. A o ina fwoi la tau mo isa la tau le sona nei por kalam ta u o tu la fono. A wasua
o le mai tau ai nei o langa o ne tunu. O le tele o ngā luenga iu whaasana lau e tālu sanga i tanga. E ia ma le avanoa e tā tauna i eiso lai se nea tā. Iu, tauna i. Pio le tā ua na. Na, ai mesi o le tele o company e whai ngā luenga i. Company na le, i ei tā wale a company, whai ni wha o ngā luenga, whai ngō fia e. Mai le lei foi fa pe o e te whai ngā luenga ofisa e foi taimi fa pe atu company ia a watu i. E mai foi pe te mana vai nai se ia e fo. Se ia fo masui e foi se ngā luenga i le aso, ma le aso. Ia ale o le foi su. Ava pe o le i ta avale lau whai ngā luenga e fio i lau whai ngā luenga. O le la se fe lau pensini ma le a fio lau ta avale, ale la wha ngā ta avale lau whai ngā luenga i te whai rua i. Ona o lau o iai lau lai se nea ta avale. Ia. Oe, tā ua tele le iei o le laisene i atu nuu nei. Au te mana tua tele o tau sanga mo vai i tapu kalame fo i fai so o le. Tā ni sā me o lai tangata e fiu e tongi tupe ne me o laisene e tawa. Le ala ua pena tila fia fo ele malu le atu nuu le ana wha ama malu mai le amatanga o masina le nei. Tu sa le ala so mua oktopa. Le ana sui ai tupe tu tongi le whainga o laisene e tawa. O le ala pe o le mea tā ua ala wala le o isi tupe ia o le amatanga lava o le ave lau tālasanga i le suenga fo i le o le suenga o tūla fono. Ia o le tuenga tutongi le o lau tupe. Le mea sa iai. Tutongi lau tupe o le tupe la sa masani na tongi o le iwas fu tau tāla iwas fu seni. E te alu e a fo e tālasanga ai la le suenga lea. Ia. Suenga o tūla fono. A whai atu la suenga ai le pas. Ia o to tongi fo le stupe to whai le suenga. To tongi atu ma le stupe. Ia o le vaenga la le wai ei. E wha pena la wai laisene a wao. Laisene wha atapula ama laisene ato. Sa a le pas ia i le vaenga. To tongi le tupe to amatai. A le mea tā ua le wai ei. E tasi lava lau tupe tongi le amatanga o i lau tālasanga. Wha pēr la wha ta inga o le tupe le o te tongi i le suenga o tūla fono. A wha pēr e le pasil suenga o tūla fono. E le to tongi e se stupe. Le to tongi e se stupe na to e whaia o le si awanoa e to e so e. E wha pēr na fo i la i le laisene mo laisene a wao laisene whatapulaa o laisene ato e tasi lava lau tupe na tongi ona e alu le sue a le pasi to e sue a le to tongi e si tupe wa tasi le na wha se asa tātou tala noa ina ma le malu le tunu nisi o le malu le tunu o le tūlanga lea o masalo mia fo i lea o aenga ia e ia so ngā laisene. Po ngi la tau pisinisi e whai a watu ia le whanau e. Sue, a wha mai o le pas, to tongi lisi tupe, to e sue, to e le pas, ia. Mo pēla o tupe mai mau le o ia. A lea la ua mana ia le tūlafo. Whaingo fie, tasi lava le tupe to tongi le amatanga. Se longa la e pasi lo laisene ia. E le to isi stupe tongi. Misalo alisi foi vaenga le o tanga i el tu la fono. Whaingo fie o na maua i ala isene o tangata. Ua ole mea tonu lava. A tātou malamalama o mai tu la fono i lungo le awala. Me i tātou la isene. Ai lunga e se asa i isi me se whalabelabe tupu lungo le awala. Pea wha leo o tātou te nofo malamalama o mai i le tu la fono. Pea o le naunga le na o le mtanga loenga. Po le maa lofo i. Ia whaingo fie la i tūlanga ia wa leisi lea o whewhelo e toi alu ona tongi so o tupe. Tango ta, ia na le whai ai le leisen. A la e mauti noa la wa, la e whelwa i lunga lea wala. Ia e sa ore de ia. Ia e te ilona i mātua i e whalongolongo mai na matua alu tupe tu tongi e leisen o tamaiti le whai. Toi sui. O lea la ua te i whawhonga me le suinga le ua iai. Ia, au te lo foi o nanga ia lau te whaia leisen. E lo pela whano no la tau wala le tō tele ni la tau tō. E ei foi tūlanga li, leima tūlanga li. Wa al mea le sa iai o le pasi lava. Ia. To e whaile si taimi e toi alua toi, ai to tongi le stupi. Ia no wha pele. O i o le wari ila ia masalo a le
tele ni fale pasi matou ina ia tele ai tupe tongi atu ia latou ia sa ia me ala le voi e tasi la bal tongi e pule ala o e le pasi nei e le pasi tae e le ai si tupe tongi a le ala tinga ina la ori ia i te ile la to ma fa pe si fa pasi ele rile mal sau ele se matou meu ia eu matou salo ngala fa ala no vingala a te tau no fia al vanga le ini la sene po la tu mau le o lo fa ile sene la va no ale de fa te walu o mane talo tu pe o nanga le fa pe fia se la miliona le to mau e o sul tu la fono le o la sene eu te foi le me tu sa ye te le ne fa ile sene e pe ole tala fia le na swinga le tu la fono le mai al malo mai le amtango le masina le nei oktopa o le vana tala no ina e fu le swingo tu la fono ia le o ai ula vai na fatino o le si tu su o le e por kalambea o ngai e fai e a mata no fa o ngai tamba i o ne marcorisi ala o le laisene le a momua le ta o fo ile lo ma tu yo tamba ti o sta meti e le fa pe o le laisene o se vai ngo le o langa o tanga pe a todos furon tau sanga le o le si la fia tau sanga o tanga fai no laisene sfulono ia vai nei lo ngo laisene o le vai ngo le o langa o tamba ti sfulono tau sanga ia wai ia o le sfo fala blavel na e ari mai o le faioni laisene a le fa onga ia ta vale a inga po ta vale matua ia ta vale ia o le e insua ia sa ia le la mana mia le tamatiti so soane ona tu le o le tamatiti ale e ta vale a ele o atol laisene pele o sa o laisene le fa onga a tupu mai la sfala velave ia solo fu o mal la senele ia le insua le na totongi ia ona o le soli tu la fono le tangata le avel tava ia ele ngata la ina solo fu ele ese ele tongi le insua le la veo la tava le a ele tongi fo le insua le la veo le stava le na fine lo no winga la o sili tu te le o fa le tongu le ai si tama i va nga la va ia fa yon fa sao o le fai o le laisi. O le si tu ta te lu i tau fo i nei whao nau. O nei ta maa mati nā mātua leo whewa i nei se ne ato otua. O le ingilisi o le ngana lo na lua le alato. O ta mai tia soi fua ne. O i tele au lato o le ngana whapeo tani o le ngana mua mua. O la lai maa la ma uma. Pau al me whai o le anu e whai. Iyo. O le wha tu wa ye. O le wha pe o te talitonga o ele esisi o a mesi o whana witi e o tupu a ele tupulanga le o au sia tau sanga me whai ei ona whai laisene. Ia. O le wha tu wa ye. O le mea ye o le mea tau na whai. Me tau na whai. O le laisene o le vaenga o le o langa o atu une i whafu e Sāmoa. Iyo. Ma wela o ngā luenga. Ia mai le whatatari se i mana wata mana o le i la i ta mai titi la i tina al whale whiwa i ala tau tawale. A wā tasi la tawale le ainga, o se ainga mawhatia le ainga soi. O toi taulo mawhawhau i le utata ua ia le tupulanga la aiti le whanau le ua au sia le sifulona tau sanga e whaidila i sene. Le o toi manatua ai le tātou po kalame māsanisa i o le tau anau o tina ele ini la sene e o fa la sene mo ele se va pe la ta o ta si la ta vale ole ainga yo la fa mo la val tam fa pe ol tamale ta vale ele ta vale e fa mo u mala va se ya va no al tama so e ta vale ya msalo i fo si stai mi mana va mal tama o le lava ai fa ngata ona no fo no le mana mi le fa nga inga ta vale e na lo toile ai ale lava malolo e ono tu po se fa la vela ai ana fa pele ta vale matina ia fa ngo fie lava malolo tama ai malanga ia tina il tavale ole si tu pe malanga hol tama Sāmoa pe malanga i se malanga o fie ia le no fo ele ai ngai o el pasi il malulu por timu ia ole si me le mana ia na le va le o malanga ese ia tama po fe o malanga ia le tu tavale il fale mana ia tavale le o tama ia tina mata mai te po ele pasi pe po ele taxi ale timu ale tu le ia tavale ole tau fai tongi umalato
Ia, mon. Ia male o le lui tau ale ia tātou tina ia pe foi le fefe le ilungo le awala ma whaka. E le eima sesi o tātou ele fefe ilungo le awala le amatanga. Whai a masani. Ia. O le mea le leili mau o le laisengi. Whai na whea lua iai. Whai ngofia whai a whaatino ia whea au mga luenga le ainga. Mua leo o tau whai apta vale uma aulua. Ia, male tūlanga la vale o tātou Sāmoa. Tātou whiola e au i tā vale awhim i Sāmoa. Le a e mo e tātou te le iloa a tā vale le taimi le pele in tā vale. A o tātou vai o le i tā vale i whioa i Sāmoa. Ai tanga ine i sia tunu ia o tunu le la usurfa i malvai o mai sia tunu. Le ini tā vale le vai se tā vale le. Ai vai tu nei tina ia o whioa i mai. Ia o le lui tau le na ia tātou. Whawhiwhea ele a tangata nei o atunu nei. E o mai fwoi le ingilisi le mea whapena. Ai leo vai leo whioa i tāwa. Lui tau na ia tātou tina. Tamai taio tātou. Tātou le ia. O le tele i o mea o mai tangata nei sulfa i mai whai nei e i whai a tātou. Tu leo a te ua sela uta. O mai o wha o ngāwa ngō mo mea o kōses fo ia o ngā. Ai matuale ang whai a ingilisi. O mea tu whātu tūla to pisi nisi. Ia, o voi, ia, vai nei tina fo i u fiu lu i tatonunga wha lotu ala tu. Ia wa tele na vai rungo la ua. Ia, no mai wha asai una no fo ai mo mai e whiwa i tina nei tāwa. Tāwa, ia. Ai nei le wano mai, vai ua whiwa i tāwa, le no whai o la tu lai sen. Ia tina Sāmoa, ia. Malusi mai tato a ngā mei e whai. Ole su ola msini. A wha peo la fine po le atali i le fia ole ave ave. Ai le ise le zene. E whaatanga i nungola wala malo na wheo ai mono tama mono tina e aula na vea. Ai leiso na leisen. Le ai. Whaasa. E whaatanga pia whapeo wa pasi le leisen ea wao. O le tūlanga na pasi le leisen ea wao o tūla fono. Ia na maua iloa leo le leisen ea wao o le ta o le lena. O le leisen ea na e whaatanga ai o na o le tangata le ilungo le wala malo. O le ngalo le onga o skapaka po se vai ngalo o. Ia. Pea fa pea na ai le mfaina o ilungo ia man tu fo ka paka o no foanga faitele. Faitete ia wai. Man tu ala belta vale no foanga faitele me pena ona ila lo le vai ngal tu la fo. Le ngalo tala po fiela la o tamiti ya o la ave pea tamiti le ia le sendi. Oh, ia ta wana fa le sendi. Tau an fai mo mule sene le a o le roina fai le sene a o tu sape le lo a vea. Io. A fai le sene a o pe sfulon tau sa o le sene a o e fa tangai o na o lo afta vale. E te sika fia la zo. O le to tele la tanga ta fia ba. O le te fa pe. E te tau nei no vea o na lo ile fai no le sene a o. Ia. O le sene mo o le sene a o. Na o le suenga o tula fono pa o e mala mai. Tu sape le ilo avestava. Fato a sa o ilo le ha o lo avestava le. O le laisene la le i laisene a o le a o laisene mo le la o mai fa nga ya o ilo avestava le. O le mafu angal na ta o le lena po le laisene a o. Le la o malino le. Ia a o isi tamu e tamu fai ya o la ave ia pe le o la pe le nei po la vale le. O la velodi. O to alu lo le fai le na. Ai le ai. Le ai. E fai le laisene a o. Sa pete le ilo aftava le. Mo le laisene la le a mo ile a vanua e a o ilo aftava le. Ma engala na ia mento foi la o le ta u o le vaenga le. Wa le la o lungo le wala. E a ola la o aftava le lungo le wala. A leo o mautino al tula fono. Wa pasi au tu au nga tula fono. Wa e mala. Ai fa pela le la e lunga la awala e a oila kapta vale. A tele mas tele lo tula fono. Ia ele fengta na ona sol tula fono. Wa leo o lunga la awala. Ai tele mala mai tula fono. O le ta u o le sini mo ia e mala mai tula fono. Ilungo la wala. O le utata tu tato le na moni fesili o le ala war fesili e te fesili belsunga so a por tele ka fa mo na mo lo no tonu va lima no o fatas tonu va lima no fatas so o le umi ai mo o tanga talo la jeni mo
Ono masina. E te tau ino anga wa alo e whaile se le lona lua. Ono masina whata tau lona anga wa. Ia mantua o isi o vale ono masina. Tau sanga lua tau sanga o wale lai sene awa ole. O le whala vela a umina wale lai sene awa. A lewa e loa avtavale. E le mwhai ona e alua isi ilonga e latu tangata e nofo ia o autafa. Bo i eile lai sene a toa mo le lua tau sanga pe siri atu. E ha ola o avtavale. Tu se tauna ia le whai aonga. Tu salava pe te iloa ave le taavale mo e malama o moe mea uma. A o le e ilo lai sene na o le lai sene a o ao. I le mwhai lava la e alu e te tau ana i se stanga tau se whai aonga i o autafa. O le whala vela na e alai ona fina watu ma whamanatu atu. Ia wawele su enga o le laisene whatapula. Su elo le laisene whatapula. Ia ana ilo la te mina im whaina alu na oe. Il ta vale. Il vale o le lima le tae au ma le sifulu le po im whaina alu na oe. Ape na o tangatolo a inga ele im whaina e alu mlau laisene le whatapula e alu piki e au wo ma ave ia nai te mai tai po nei li whatafa ele ai o le laisene e whatapula aia ma whaina e alu ina oe a na pautangata im whaina avea na o tangatolo a inga le wha mo me po loto lua ma whanau ele im whaiona e ave ia sisi ave so ona ave sisi e la ngona ala to whanau noa i le te leo whanau talavoni usile i e whanau lo i nungo la ola i miota o le vaso tu en tu le foi maliwe foi ste ni titi mai la lo kala ste te fio inga yel va vea ta tele i lo o le soli ta me tu la fo o le mati fa so tu malo so nga so le va ngol tu la fo no le ola isin ai ese va nga fo ola isin te fie fsili te fie mal mala mai ni mai tolu va lu lima lo fatas o le o fa tolu va lu lima lo fatasi o le winga ola isin le a o e ile aso u mai lo na nga a o tu temile o balona o nga ele faile se lona lua e to ya luta kata to a mataba e to ya luta fa fo we to fa fo ele su ele to fa yesu man to la la sene ele o fa tapula ya mo e fa tapula al time e a nga ai por se futa usanga ba isi wa to o silia to futa usanga o lo no fa la sene le a ala e tava yes awa e mai maule taimi foi le male tupe tongele sala e moni la le wa nga va ile ta avta vale nga va tu la fono me o fa pena o fala vilave ele suia le sene le yes fa mauninga ila lo tu la fono il malo wala le leila o avta bo sa le fala vilave na e te tauni is fa mauninga ila lo tu la fono il malo o le wa pasia la avta moni la ba msalo e silia tu la wafta vale malo sila fia ilo sisi a fa la blave na ya o le sene ya o ele isuia le sene Ora se me tu fai no fo mato i nei polua ai anu nei ya o lau e fai lau su en o le o lau avea fa pela lu pasi lau le sene mo mo no fai lau se le sene no lu a fa pelu ave o nei ele tangata fai lau le sene le wa o lau avea le wa du mo lau ale pas Ola wala foi dal tono foi le numero del po. E tono foi lo to. E se ha suia la uria wa. No minga a sa sia se meto e. Ma il telefono lo ai por due le ato se sul minuto e foi me o passi. Oh, ya. Tu langala na le bangala le ole le sene wa ole ole taimile faile a onga le te avea alta vale ale o il tangata yo au tafa. Taka matua le Dua tau sanga pe sili atu e le sene atu. Te mana tua la e fo ya e ngol le sene le. Man te mi uma la tau nei le sene ya oe. So se afta vale la tau nei le sene. Ole afta vale de ya o. E te tau ai na ia mata tusi fo le ole la. I pito iluma ma le pito tua. Ia ilo le le tua ile. Ole a nga o mata tusi ya. E loa atu e isi avtavale. O lea ola u avtavale. Ia ona wha fuafua tu fu lea la tau i te ui isi me sasi a le sauni. Pero tūlanga wai e lea isi si e whaasea li tūlanga lea wa lea malama avtavale u mai i tātou. O i nān tātou a matamai ai. O lo malama lama ma o lo e tu ua vanua atu fo i wa lana o mai fo i ala to. I le tūlanga lea. O wa ale whai ala vaenga lea.
Ola no le sala se lautala. Le sala o le fai o la wa onga ilungo la wala. Ai le fa pi ia la au mataitusi L plates le lang sama ai lang nululi le mataitusi le la. Pito ilumo mal pito itua. Fa malama ia ilua tu ai. Mo saonga le mu nai. So ase mai sa so ni il tape na ino le tama ma le teni alo e failon lai se de mua. O fea ma wai fa mtalanga o fa fea na la tu iloa sa uni mo so. Ya, o lungo le lungo pengo o ia ile internet. Okay. E tanga i lungo ai alu ile wakato kotasi. Ya, waka. Na tanga ile ia nai la lo la sene apta vale. Ya. Onga kilikile na on fa matala uma mele na ia vai ngai tau na e saunia e so e fo so swani na me e fa sino mai po fe mo wai le so swani po fe mo wai ia tali e la lo uma le il vai ngal na Ia fa fonga mai o le ncta.govt.nz o le road code o le pero pengala feina aloi o le waka kotahi NZ Transport Agency. Pena mo uma na le lau te il te mine website lina. Leu te matamata atu ia i. Whaonga fo tuanga o le aonga e matamata i tamaiti a o le road code. Road code, ia. A fa pefo ia e ngalo ia o ia. Leu whaingo fio. O le NZ driver's license. Kua ilunga o le Google ia. O mi ia na uma mai leo la tau whamtalanga ma te anga i eilau suenga. Le vaanga o le tupele si le tangota i le swinga phobia. O le laisene le whatapula. Sa se lau tō su whata la wat su sene sai ai. A le wa se lau ono fitu tā la lima su sene. Ma fo i e kre lor ma fuanga. Pa wale me o le wa o le to yesi stupe tongi pe a le pasi. Ele o ta ua ma se mafa o si ia ina o le vaanga le. Nga pau nga si inga le ia te le ale o pe o se whaingofia na o le suenga le a whatapula. Ai ona o le tele o nga yo inga whai. I su e le sene le. Ma duo le sene le whatapula ale o le a su ai malau ave ma aipo e mantua tu la fono le wala. Me umana tele nga yo inga le. O le sene ato ia masalo e fai atu le sene ato o to ole le fai a onga le tu o wala o vai atu lo o le vana e aptava le su enga le fatapula tu so mal manatu le tangata le fai a onga le la o le fato ai aberta le o le o lo aptava le popole o na o la o na o le sene na o le sene o le sai o na tu la fono ia sa e mal o le whaatino ino ala ele, masalo po le si vaenga na o tauta ele. Ai, pauale tala fia na, le paula na o le tupe tongi, ele to a misi mai i, to el watu ele to tongi, e se stupe. Malo, so o le te tau noa mai, a leo te mata le leia i fesili, e tolu lima fesili ia i lunga o le su emga le whaawa. Ai, o te vea, to fesili pito sili ai le tā ua o tanga te tauna i lo aptava, fesili mo le tau nei. Pe o le ata la tu mai. O le tawale mumu mo le tawale lan mona sa lo vesili. E ta tau tawale lan mona o na tu ava no tawale mumu. O le tani nai le ai o le mafuanga. O na o le tu ava vale le vena tu ava no ye. O le main road fo le tawale lan mona. Oh ia. Se ata fata i tai le na. Ai ma nei ele avane o le suenga na ma vesili na e amata ma ai e tamama tina po le tali ma le fine fai fata sia. Ia mtau fai kopi la vesili ko lendi e lo le. Ia. E va vende mo la sende. O le si o va ma fatu i alom fa na wi i lungo le wala. A lele au sia le tau sanga sfulu ono le fa fa e ona su ele le sene le a e pe ona e sauno o le amata o mai ata mai ti o la iti tonu ta vale ia mala mai tu la fono le wala. O le taimi nei ele se tu la fono fa pe ai te tau ele ta mai ti le e vidi le wile lungo le wala. Ona ia mala tu la fon.
Ele o le papolenga la ia o ia lo polenga. O le tamatite al po o mala mai tula fono pele ai ia ula ia o te fautua ina ia matua e fo le no fo le la lo male atali i po le afafine. Mala tau tala noa la tula fono ia o le aise tula fono e fa pe fa sai ona e ti e wila i lungo le awala. Ai te le i mala mai tula fono. O le tulanga la na te tau ona ia uia o le alofa i whanau fo le so soane iai. Whamatala iai tu la fono le awala ma ia e mautinoa ua malama le whanau tu la fono le awala. Ai mesi ia wale te leo tamiti a onga e o le vila. Le vili atua i lungo le awala. Ai le o ele se tu la fono e whape ia te tau ona malama tu la fono le awala. Ona futo a o le vili wila i lungo le awala. Le se tu langa pena o iai. Mtalo e pa uma ia tātou mātua le vaenga le ia tātou taumwhai ia tātou mautinoa. O leo malama tātou whanau i tu la fono le awala. Ai le i o vili wila i lungo le awala. Ia, ele. Sua, o le spesili le i lungo le vaenga le test whata i tai lea. O le ale mea tau headlights o tā vale. Nea ngā voi mo le wha formeni si ele o sili fio. O le ale? Headlights. Ia, e mo li te telefo i o tu mo tā. Ia, whamela le spesili. O le atonu le mamao e i lausi le sila fo le wa matan tau po e lausi le sila tau e na whaola headlights. Tali le i 5 mita. O le eina pi se lau mita, si se lau 5 mita, o le ti lua se lau mita. O le tali. O le pi se lau mita. Se lau mita. Wai lai tu ngafsidi a o le yata maiti le umia mo la to le sene. Pio e ala na whai ma tu watu ilu. O no le whata ua po kala mele ia la i sene au ta vale. O le awala le o ngaita maiti au ni whaisu ema. Ia, tu ilalo le Google le drivingtest.co.nz. Mau e fesili so so di motomaiti. Sa olu so nanga so e wile vai. E fe wa iso lo le ina izene. Fa tanga i wala wala ele stu la fono. Ele di la to la izene. Ale fa moi a o ia manto ale lo la e tanga le e vili le wile vai. Ata o tu moli mu tau na tu ia usta ia o vala bla ele o ia se tu la fono em fa pe te tau on tau mala mai tu la fono la wala pe fa ai mesi pe le ni laisene ai o le e va ai la lo fa malu tu la fono ia la nga yo inga uma ia fa lunga la wa a lo tu la el moli mu a lo tu alu la vili la wile el moli mu o le nawa e sala pe sala la ta vale fa le wa el moli mu se la ulima sfrutala sa ia wa le sila ba i vaenga po le ba ma wa tu le ta tele vili le wila ia man tu ele ini la isene fo ia apa po tu langa pa pena i lo ai po ta fila tanga tele mo le sol tu la fo ai ta fia tu la tanga tele ai musu ta mo le ngo me le o inala ele le malu si anga i lo tu la fo no e lo kai lo sai tanga tele ona le sol tu la fo ai tele o lo po ele le ngo o le ma nia le ngo wa le tulanga la le o le alokai o se longa ana fa pe fa yatu mai madiel leo I fam talanga ia tu mai I le suafa ma le beno foi ma telefone ia na le tusia o le sala ia tu ia o na lule ai a fa pe fa yatu musu ta mai pe ta mai ningo se pa fa pena ia o inala o ele o telton ia leo o inala ele malo si anga fa tu la fu e me fai ona local tanga tale ma ave office se longa o manino le apo me fa ma ni le swafa nai mea ia wa tele vo la kiki lunga la wala me fa ai le ngalo ia la to e tu la fono na o sala tupe e uma lunga la ai tu la fono na sala tupe ai afa pe e na ina lo suafa pe ta se pe ta pelo ia lo suafa ma tula io pe museta o inala e el malo si anga fa tula fono e lo kailo a tula fono io so tula fono ia na al saltupe ale da ala na loka o no le multa io tula ngata una ia o is voi la to e sai pe fa tu ho o leo o tula fono ia Iei le ia te tau, iei le marusi anga leo fa tua I so o se taavale. Se taavale, io o tūlanga la te wha ia I lungo o a fo leo tala noanga ma ta I lungo
so ta inga fo lea e fa pe ai si le an ma fo anga i se ya leo e ele la ya tu la fo no pe fa pe te lungo le wala o le malo i lungo o no fo anga fai tele o ilalo fa malu tu la fo no mala val malo e ele ya pe o lungo le wala i tu la fo no claro so ala tas pese vai foi ya ai tala pe tato le na foi mo tata no le to ya wa ngal fa nau te lo tele na tele ma trofie na i mta fa tau le sene ya alfa fianga le mai le pe di do tie fa to ta tu pese na stami ya por mai a foto fo ai ya ole wo to fa wo por kalambe so ya ole la saudi fa na to ya la on vers fo te lo to telefo fa na u la malanga solo i tu ni usila ta fa o po fa fo yo ya bulla to ya fo ya ole to fa manato tu lava e mai se o le to fo i mai ainga pe ole nasa i sa eseni no fo anga sa ta fa yeni ta fa onga ma ala to fo mai ainga ia ole to fa manatu lava ia le malanga mai le ia to fo mai ia saunga le mu to fo mai ia ainga ai mo awale to e amataina o on alfa na lu as fo ia e mo lava to fa pe atu le fa manatu le avta vale ia sa ola i seni na te fa ainga ia fa solo ai ia le lei ato tol ta vale ia o no winga na o mana pasil ta vale e ta o mai ai o na o le lei ato o na le lei pepana o na le lei le seni o ta vale tai mila le nga yo ta vale le ala o le lei le ta vale o le lei ta vale o la malanga ia ona mana tu le o le ta vale e tau ona lava sa malo longa o le tele o whawhita uli le wa ali mai mata avale la vea ma e o maali liu po o tinga ina manuanga ona e whai atu le suenga
ele i lava le malolo le aftavale. Ia o vaenga na ele ala o lava le malo o le leil tavale le leil la isene le aftavale o lava le malolo le aftavale. O na tātou pa ailole i tūlanga le ia fai fusi pa o le pasese ma le aftavale. Fai fusi pa pasese ma le aftavale. Ia umale na tanga i tūlanga le ia Huane ia fie le ava malusi po fuala au wa o stai mea fie fuala au masani fo ia le ia vaenga na e fa tete ia huane ia fie le tulanga le fuala au po le ava malusi ia tato fa solo el vaenga le ole huane I tato fa nga ina le vaenga le o le telefoni a velta vale a ulfa nga ina le telefoni po nisi fa to sina fo il temile a velta vale ia awane I vailua ina lo sila fia le aveina le tavale ono nisi fa to sina le temile a velta vale vaenga lana e fa tete ia tato fa solo le temile le sao le tavale tau sisi le sao fa tu la fono ia vaenga na a fa pe pasi uma ya ta tau vaenga la te le lo po le almea la o ia le se fa fita uli il toe malanga mai toe fo mai ai so ele foi tau le tato ona ia ta vale e sa o I le te le tai ai le tanga tau I soli tu la fono tu po le fala pio le vaenga na ya ngate le fa sol ia te na o le tanga la sa o le ia o le sta ia o ia o mafoi ale ona wala fasai sa la tabane le tu moli mo ba mu le fa pe ale sta la sa o le te e vola ve mo tu langa fo la na e mata tu ia ta to la ia le ta tu tau sia ma tu la fo le si la nga luenga le la ta to va yanga ia o le tātou tilo se o le isi tangata se mai o le o tātou sa uni atu iai o le mea fōi nā lea lai ona whautu atu I le tūlanga lea a ua le vai lua ina lo sila fia ona o a fōi o isi vaenga ia iai le whaonga ina le telefoni po a nisi whātou sina lea e halu iai lo mawhauwhau a le tu a tōma I le aveina o le tāwale ona o le tūlanga lea e sasi mai lesi wa e sauni sasi mai lesi tangata wa e sauni ai a fa pe ole e vai luaina lo sila fia I le aveni o le tavale ona o le isi fa to sina ia e te tanga ia e te le o sauni se a lesi tangata e te toe te patu o mai fa la vela wa e le sauni ia ona o le sa vai luaina lo sila fia pe o vaenga na e ia na ole tātou ia na ole whautuanga lava mal wha manatu o te talitonu fo e lava le tō whāpa te whautanga le mamalu le atunu o a fo ia le tau aveina o tūlanga ia ma le ho e pe na e ta ule le toia e wa o nga ia o lista me te o lato kuata muli nei le o ma umai lo malao ma nei ia pe a mo vela no le toe ma fo por kala mela o ngana e fai mo lo se le ftavale pele vi ola tal o le o fai tu tonu a o o le fo yo ia fa to me una to fo ia fu ala se le ftavale a e ma nei ala la iti ia o tu l'université per politique o mo policia la wa mo se le a o Mal si vaenga le o le telefo ia le so soani el fa na fo le o i le se ne ftavale ile ainga pe fa pe ile tamama tina o lo pisi o la tau soifua isi ngā luenga o le olang I twaenga pa pe I ele mwhaina o alu I e wala watu ilo watani I lea e yeile lai sene me atua o le whaimele waenga lea o te talitonu fo o whanau au ngō fie I e wale amatanga ele emte si o tātau ele fia avta wale te mi uma fia maua se awa noa e whaimai ai o te alu I fia ia e fia e atma o te mi o kata tātou fio a te mi au ngō fia no ta maiti wale to apa I tāwale ia e alu fo I fiu ai sua o le si tu vole le vamnatu no le tau te iai to e aso tuanga le ta maiti o le sao le mua la tau mai leo I vaita ele wa e watele o le ngata vaita ele e mai si ava e ngai so no I ta maiti ele ngā runga mātua la sa to e au
Vaenga na taltonua o mana ele fa tonunga matua ma fofoanga fo ile fa naule ile fale wa taltonua o tele o matua e fainga luenga ma wala vanua vili mai fale o ato mena fa o fea o tau ia o matua ia o le alofa il fa nau ma pui il fa nau ma le ainga ia ele tu ua ia la to le fa ngaloina tu salava pe fa pe o tamiti le fale na la to ele ai ele tam faila va e siaki mai po a mai la to ia mal tu langa ole sulfata usanga na ilunga e mfai ona tu na tamiti sulfa a i lalo ifo ele mfai na tu na tamiti lalo ifo sulfa ai te sila vieso o vai tamiti ti sulfa sta meta mai titi lu va mai le fale alla titi le va io da un tipo Fera que fano, ele mau tau zanga na mai. Le titi o tino. Oh. Ala su fa tau zanga. Ia ele a faina ele pole la ele titi la ia o alba ngale ola e fa mau ni lo su fa tau zanga. Ole o tau si di ia tu apola al tu a vede no folta me titi vai nei un te. Ia. Pe a o ma tu a fe galba. Ale la su fa. So stai via no su fa tu la les. Ia. Ia man tu ele po. Ia man tu fo e fo la e man e ma tu al fa na le no fa na la to. Man tu fo e si tua o ye. E fisto soane ia va ia na tamiti ia pe foi so na vidi lo le so tamiti nei na la to wa le te va ia tu ia le po le sta ma tu ia e fai lungo le lo fa ia e mi sa le fa sa i si ma tu sa si ma tu fa ma ia le no fa ia le lo o le anga o le lo fa o le tua o ia pui tamiti ia o le tu no e tele tangata se le no fa a mai tau mai la tua o yo le ainga le na tamiti ele ngata o le pisa ula va vale pisa o lau vale e fisi de gia le matua po feta a mai de la le ale mo o su fata usanga le i e pesti no sta mai ti di mata usa ya pe a lo so no matua sa mo le le maputa lo ma le automatic o vidi mal fale sia ya mai ole tulanga fo le tamiti ala ina fa tu la fono fo ile tausanga ia wai mana tua i lalo ifo ele mauti no po a tu pus fala la vetongo al fale pe se mu po se met pe lavalo la to mala tala il fai to fa ngale telefoni ma fai na ave fa fo na te me va pe ole va ngal na va ile tu la fono e ma fai ta maitine na fai se nga yo inga pe a tu pu fala la vetongo al fale pe el wat stanga taleanga tu ia tu fale e me fai ta metia na la to iloa le nga yo inga tau na fai me salo tu langa fo na le tu su fa ta sanga wa o su fa o tau na lavalon si fia malo na mala mai me fai pe a tu mas fala bela eu vou entender su fa ta sanga te yo la titi la ulo ma fo na la titi la titi ia man to ta metia le korisi le vol korisi ia le tauna la el fo alto la fo noi a fe le titi la le fa mo lo ta ma lo tina fa il bea ele i lo a fese eu mai ama tu le bebili ai a fe le titi su fa le vai de te ele se fa il pe le si me sa la ma mal fa ia su a ba lo a por calam io le vedo te a fetai a molo a vanoa ma so fa manatu mo le tudo te le lava dai vai ta u la vai a me se lava dai se de per fa ma fa por kala per to e o ya ma to fa lu ya me bo pelo so fu la lei ta se o tu te fai la inga ma la ruenga Taylor sunga tu foi fa tai foi le malo lo fisa fa sal lau le mo peo le ava no em fai na o mai mata tu tal no ia ma ai me se foi il fa fonga nga le tu foi le ava pe sala senga na la fa fonga nga Sāmoa ia fa malu watu au na lava tau whainga lava ia mau stato no fa nga le mutu tau no nei atu no ma o la tau tu la fono ia ai o le sosoani lava ia o tau whai ia ai tal tonu lava le tō whāmal wha autanga le malu le tunu i mea umai ia na o le mātou toi wha manatu lava le vaenga le mātou te whai e le se mātou poto i tūlanga o se mātou wha matalanga o na o le mātou wha soa mātou wha manatu ia
Ai tu foi to fa mana tu foi ile malu o le matunu le to ya o on vai aso le la to tu mu foi la wala la tu mu foi la wala ta tu afta vale to fa te o le atele ta metia on o le ai lunga la wala ia ma to fa mana tu ma tu ia e o e momoli e ta metia on tau sisi tu la fono sisi tu la fono o le paka se o le paka i lunga o mo o la ina sama o le no foanga o le pasi e fai ngō fie la pana tupul whala velape i lo solitu la fono. Ia ai fai ngō fie fo o na te te ea tu whala velape ma pui pui nga. Pēna le 2 minute paka ma mau e lau ta vale ai wha sa wari maita maiti. Na le 2 tolu 5 minute. Nai sa onga le mu. Ia, manuia tele whai wala Ia, susua. paftai tu foi, tato au mo sau ni atu talonga ya fa manuia fo il talonga tato au. Ja, ma Sāmoa, o Ia. la tusi. Ma Sāmoa? Ia o tato nuani sile ia o ele tau Io la e tele se lingi la fa nga si tato au la va ta un fai la fa malo tu fo i tam fa na usa mo to mena tu mai si tato atu no o mai to e fa ia tato manu samo Ia, paftai sua so i fua ia paftai ia fa so fo ala va Toi whaatala wha tol whaapoponga o tala whau male si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le aso. O le awa uli o le aso e poto ai manureua tau si soifua whaato sanga o i lato e lango i o lo ngā lulu e mo le vaenga o ngase au kilani e whailolo lato lango mo le saunga le mua au whainga luenga le soifua maloloina o la whaala wiloa lato whailo i se mga ala i manureua ma o le au lato fesili fo i tangata whiawa i e tala noe e winga i le tāua o le au whainga luenga le soifua maloloina i le nei whainga pālota o le aunga ma le wha moe o le fuafuanga o le wala au i tangata lau tele na ia pālota mo le soifua maloloina i le aso siful ma le whao o ke topa o la lātou wha amanatu i tangata lau tele ina ia lango i vaenga wha upwhai o fola lo lātou tāu mau e fofo wha awhi tāuli o lo ofea ngai ma au whainga luenga le tau singa o le soifua maloloina o tangata ai mai se lava le mo mianga vave mo nisi tau si soifua e whaafe na tāu e Ben Basevi o le suil wha lapatonga tau si soifua i o kilani e ta tau so se whainga malo e tula i mai ona vave whaia se fuafuanga i le lava o tau si soifua e ta tau fo i vaenga wha upwhai o na tāpena ni polisi. E tali ai i whaafi tāuli e pei o le fia mau o nisi tau si soifua Maori in Pasifika. Ina ia mau e tangata ngase le tau singa e tūsai ma lātou tū ma ngai whanua. Ia whaatupe ni a o onga mo i lātou e fia avea ma tau si soifua ina ia awane i a matani a lātou ngā luenga o te teleni a lātou ai tālafu ma ia tālawhea ngai foi o lātou totongi. Ua folfola le vaenga wha upwhai le leipa se polo kalame po se fuafuanga i tite e whainga tau wha asise. Ma o se tau mawhainga i pui ei tupe a tangata New Zealand. Na tā ue Duncan Webb, le so upo le leipa mō ma tā upo a tangata wha atau ma pisinese o lo lātou wha naunga ia matua ta pē lava whainga tau wha asise o lo ngā waile tele o tupe a tangata. O le atunu o e mai se lava o tangata mātutua. E iwa mali se fulu tangata New Zealand wha atutu i ei whainga tau wha asise. Pe ona mole mawina i le se fulu lua maasina ua tuanai. Ma al fofuanga leo la wha atino e au fia i tangata i eito mai wha apitoa. Mai le to se fulu lima i le to lua se fulu. E sauwa wha i tutono le pulenga o maaketi mo wha atawa inga. O le au fia i fo i le lango mai isi la. E pe yol falu tupe wha leo o le MB ma leo. E ei fo i masui mai wha le tupe o Company of Sota Inga ma pisinisi o Penga of Sota Inga i tono le ngaluenga a lea wha ala potopotonga fōu. Ua folfola le te whātu ora po le soifua maloloina New Zealand o lea wha alele wha le tono le polo kalame o tutongi lea fo ina fia ini tutongi o nisi o fō mai.
E silia ma le tausanga o tau mawhai se fōma i Sāmoa o le whainga o ta o tonga. E tā pālo na tatongi e lata i le se fulu a whetā lai le i maua o nau whaale e tonu le polo kalame le whaanga i o iei tatongi o fōmai. Na lipatia le post le so o Dr. Emma Little Hales e ono māsena le umi sa le i atoa ilo na tatongi i se whale mai au kilani e mai ale se fulu valu māsina wha ato a wha sa o le asasi o se tasi o mafua anga o na ualu e se mai male ai tu malo mai e se fo i polo kalame o lo whaanga i o iei tatongi ai o le whaafitau li o le umi o le taimi sa tau mawhai ai ina ia to e maualo na tatongi le asale i sa o na wha atu langa mai tele fo isi mafua anga na tula i mai ia whaafitau Auli sa whaato ese le whaululunga le te whaatu ora mai e tā wai ina uatu whaatasia le ngā luenga. E silia ma le lua se lau polo kalame mai pulenga whaafale mai sale i o tutusa ma le tō la whono a somalo lo mai le o whaingofi e fo i ona vave whaale leia ia whaafita auli. Ile mai ai o aso i lua talo na amata tatala le whainga palo talvaya sonei o whaamawina ile tu samle se lau lua sifulu i wafi o tangata ua mai o na whaia la tau palota au le i o ile aso whaatulanga ina le aso sifulu whao ki topa e whaia le palota tele le atu nuu o niso i la tau na vave whaia la tau palota o na i whaapio le amalanga ese atu i le aso au nisi o le naunau lava ina ia vave whaatea ese atu e to alima sifulu valuafe tolu se launa palota i le aso ngafua a e to ofitu sifulu tasiafe sa palota i le aso lua ina ofisilingia le taita o le Labour Chris Hipkins na ia tā wai a tonu le to tele o tangata o lo whaatalitali se i whaia la tau whai unga e lata i le aso le palota tele o le ala lea tā wai tele le vai aso fōu ai mai sei fo i o la tau whaatou sina na whaalia Hipkins ni atunga lunga i le komisi mo whainga palota o na iei ni stangata i le i mawatu lava la tau pepa o easy vote cards e whaingofia i o na whaia a la tau palota. O lo tu mau pea i le 5.5 le pasene tulu i tupe al fal tupe wha leo leo peo na wha iloa i le aso ana nafi. Ma o le ilo ilonga muli muli le al fal tupe ai le i o le whai ngā pālota. O le wha atolo i leo na whai al whai unga al fal tupe wha atu mau ai pea i le 5.5 pasene. O pasene e whaatulanga i whaltupe a lātou pasene tului. E to tele tangata New Zealand e o lātou whale, o lo o whaawau pia na whia ngai mani pasene tului te tele o lātou mō kesi, ma o lo o whaatasi ma le si iti o le tau o tau mawha, whaapei ma tau o isi vaenga mo mia, mo le tau singa o le ainga. E mo mia lava i le National ma le Act le vaenga whaopwhaia le New Zealand First. E whawai se whai ngā malo e to saimale i ungo se saili linga pitola tamai o le One News Variant Poll. O lo otu langa le lei pea le lango mo le National i le tolu ono pasene. Po le fast fulu ono no fua i le parlemene peitai e lua na pa ua i le lango mo le Act tula i mai e i le se fulu po le se fulu tolu no fua. La te mo mieina la le New Zealand First mana no fua po sui fai pule valo ina ia mawhai o na maul fai numera e ono sfultasi e whawai se fai ngā malo e to saimale i unga o le saili linga. Lango mo le leipa e lua ono pasene po le tolu no fua. Crane e sful tolu pasene po le sful fito no fua. New Zealand First e ono pasene po le valo ono fua. Te Pāti Māori lua pasene tolu no fua. O le taitai pito mafuli i aile lango ina ia vea mapalemia o Christopher Luxon. Le tolu pasene na siti aile lango mo ia. Tula i mai ai ile lua sfulu ono pasene. Ai lua sfulu 5 pasene. Po le lua, le o siti aile lango i le taitai o le Labour Chris Hipkins. O le taimi momole o tu lango momoe Luxon. I le taitai pito to tele e lango i ai. Ina ia avea mapalemia. E wha pasene le lango mo vawasa mana ia Winston Peters, tolu pasene mo David Sāmoa le taitai o le Act, e lua pasene mo James Shaw, tasil pasene mo Marama Davidson, Nicola Willis e tasil pasene, Liz Khan tasil pasene, Marawiri Waititi e tasil pasene. E lata i le afa o tamaiti na su e mo le taimi mo moe le NCEA e mata upufau le numera ma su enga whai tau tusi ma tusi le amatanga o le nei tau sanga e whaapea le i pasi na whaalia le matanga alwenga o a onga e toa whaasfut ta siafele au whainga o tamaiti a onga i kolisi na whaata ita i su enga le masi na uni 5.3 na pasi su enga tusi 5.5 pasene le numera ma le ono whaatesi ma le 4% le whai tau tusi sa tu whaitalia tamaiti ia su enga ai o le tausanga a sau e whaamalo si ai na whaalia le matanga alwenga
E lunga ato le fitu se fulu pasene o a onga sa tau mawhai i esu enga ia iuni lua whelua tolu. Ma o tamaiti ia ile tau sanga se fulu. O lo popole ni se opule a onga e to te lei whanau Maori in Pasifika. Whaapea i mailato e wa aia tamaiti e whianga i matulanga whaingata. Ilea o onga mata upu whaapea i matamaiti. E ia imana onga whaapitoa. O le amatanga le vai asone ina saunoi Erica Stanford. Le so upole national moa onga i whaapea. O le ungo tomu whainga whanau. O se whaamauninga le whaale tonu a onga i lalo le whainga malo le leipa. Peitai. O whaamauninga le whaale tonu o tau mawhainga tamaiti a onga i suenga mo le whaitau tusi mali numera. Sa tutupu i tu ato le whainga malo lo iai nei. Sa whautua ina ile mtanga luenga a onga le whainga malo le national. Ele lua fisfululima, ele tala whea ngai whaatulanga ngai te tauna ausia mo le whaitau mo le tustusi whaapei ma le numera mo le NCEA. O le iwa se fulu pasena o tangata, e whaia lantau whaatau ngai lunga o penga ta whailangi, mai lea taimi, mai whaamaumaunga le Norton, e tu sa malitolu se fulu pasene, beta itasi le vai aso na whaia lantau whaataunga, ma le isi tolu pasene, e whaia lantau whaatau ngai lunga o penga ta whailangi maasina ta itasi, o le ono tolu pasene o tangata New Zealand, e whaia lantau whaatau ngai lunga o penga ta whailangi, e popole ina ne i whaaseina i lantau ia whi whaatawa inga, ma o le lua se fulu pasene o tangata whaatau i New Zealand, ma o le lua se fulu pasene o tangata whaatau i New Zealand e whaongaina o penga ta whailangi, e whea ngai mani whaafitau li whaapea, o ni whainga whaapisi ni si titele whi whaatawa inga i lunga o penga ta whailangi, ma o penga whasota inga, na tā ua e maa kori o le whaaton silo le Norton, le emata i tuina le saunga le mui lunga o penga whasota inga, so o se mea lava au fieni tupe, e whea i ei fo i male au tau whaasese. E to o tele tangata ni usila e mana na o e whaia lantau whaatau ngai lunga le Trade Me, ma le Facebook, i whaamaumaunga le Norton, sa tā wai, o le lua iwa pasene o tangata e whaongaina le Facebook, na o lātou tā ua, e ni tangata lātou te masani e pe lātou te iluaina, sa whaasese nei tupe, ma le se fulu pasene o i lātou, na o lātou tā ua, o i lātou sa afia, i ngā yoinga tau whaasesea isi, i a lātou whatawa inga i lunga o penga ta whailangi. 5% o tangata i New Zealand whaongaina le Facebook, o loo whailolo lātou popole, i le ono whaaseina o i lātou, i whatawa inga i lunga o upenga o whasoota inga. I ta alonga, wali potiele le tau New Zealand whaapea ufina ngā lulwhaya o ngaltoa Sāmoa Ben Cardina, ina i whaatau sina pe whaatawa naulea li i o Rochester i Vasa Shek, e ta alo mo Sāmoa, o le ato e ta alo tu i Vasa Shek i le Warriors mo le lua whelua wha, e anga wa e ta alo mo Sāmoa, whaapea ma New Zealand, lea sa ta alo ai i ana ta alo ngai lua se fulu, i le vau le lua fisfulu tolu ma le lua fisfulu wiwa. Ina ua whaasilasila le whaia o ngalangolango Sāmoa Frank Pritchard, ini fuafuanga e tawa nā waitu i Vasa Shek i le masino au kuso. Na whaailoa i fo i le whaia o ngā New Zealand Michael McQuire i le NRL.com, e ilo na whaamoemoenga ina i au fiatu i Vasa Shek, i ana fuafuanga mo le lumanai. Wata weli po Tele One News, ele i whaatanga ino na asiasiatu Scott Robertson i le awa le Olopeleki, sa asiasiatu i Richie Makoa, le na avea makapeteni whaapia fo i Sir Steve Hansen, o se tasi na avea mua mawhaia o ngā peitai, ele o whaatanga ina leo le avea mawhaia o ngā, pea mai ale taimi o le whaia o ngā o loo i nei. Na whailoa Justin Marshall, i se whaatalanoanga le Super Sporter Afrika i saute lea whaamatalanga, na tā uai fo ia Marshall le whaapea. E leo whaatanga ina i taalonga le Olopeleki, leo loo whaanga solo le ipola langi, ma sa whaate ia i se tasi o tamailonga sa ta alo le Springboks, lea fo isa iai i lea whaatalanoanga. O lo numero tasile li o sione talitui i le tele o ana pu e le ipola langi e o mai le taimi nei, e ono sifulu pu e na whaia talitui ma e valu pu e o lo sili ai, na ilo se tasi o le aulaka pia Chile, i whaamaumaunga le ipola langi, e leo i se tamata alo mai a Ialani, Afrika i Saute, Falani ma New Zealand, i le se fulu pito ilunga i le taimi nei, o Tom Hooper o Ausitalia, o lo i le numero wha, e wha se fulu valu leo wha inga o ana pu e. Tala whauia ma le si ufonga le lau moa, mo le nei vaenga o le awa uli.
Lagi mama se fomanuia lo tātua tunu o nei fo ia so fau, o se bai al whaafonga ni mea lo tutupu i si o tātua tunu i Sāmoa. Tadu ai olo a ngai pe lunga leo whai o tina olo a fia le wha mai o kāne so le susu, e leo mise lava le wha ta ua male una i o polkala me le wha la popitonga kāne sa Sāmoa, leo ua wha ta ua wha apitoa ele masina o kitopa, pe fo i o nei eile nei masina ele wha ta ua ino le lanu piniki. E o mai le masina nei ili tausanga lava ia le nei, wa se fulma le valu leo wha o tina fau ia ua wha au popo, ele foi numero i lato wa a fia le kānesa o le susu. Na wha ai lo le president o le wha la patpatonga, le tō wha sua papali i John Ryan. Tilo ila i whai numero mai tausanga no tuat. Por e duafe suliva, lusu lima cases na ye, le tausanga ato. Ia lua fe lua sfuru e suliva. O le lua fe lua tasi e sulima, ma le lua fe lua sulunga. Ai tau whaila na titiro loto i whaingu mera la ia. O le lua fe lua sfuru na whai ula vani misera. So nga whaintara na whamau whalei ia whaingu i ngumela la ia. Ia le pōsirilo fo i lua fe lua tasi lua fe lua. Ia o le COVID. Sa whaintara fo i na sa ta fi mai le te lo screenings and treatments a fai na fai te a le la o ma tu fai to vit ya la o vai o sisi foi le la lungo numela so ngumela na ia breast cancer le ta no ni por kana sa fai le wo te mine super o le tau alanga fai pea le social kānesa i Sāmoa le atunu ia vave o nei loa vave va aise fo mai ina ia vave o na tong fitia e wha maunga na wha ai loa Yesua e toe o i lātou nei umawa a fia, na whato ao o ane siakil fo mai, e na uaonga matu ngā fianga. O tausanga sa fia tele na wānia e maile ngā sangasele nei, sa i lunga o leono se fulu tausanga, o na amata whaia atua i loa leo su ngā maia i lātou le fast fulu tausanga a ngā i lunga, peitai o le teimile nei, o a wha mawina o tina ia wā a fia, e le vā o le tolu se fulu anga i le fasa fulu tausanga le matua. Wha i loe sua, o le tina pito i laititi le ua a fia i lalo wha maumaunga, e tolu se fulu luona tausanga. O lo o alu wha alau i loa al wha ala popitonga i le masina le nei o ki topa, e wha alau i loa ma o na i e bea le wha ataua, i le puia leo tātu tangata po o tina o le atunu, mai le a fia le ngase o le kānesa o le susu. O le awa uli o le asafarele o le vaiaso nei, o le awhei loa e tuai le matanga luengo tina mata mai tai a tina o nuu maanga fiso tai, i le tu malo le pā, e whaatala noa le toa lia o le whaamatu wato se le nio lanto polokete o le tasi le miliona tā la, le ana ngata i le lua se lau tā la mua, e whaatu pea i le urua i la asanga o le afo i polokete na whaatatia. Talua i nei na whaatala noa i se tasi o sui le afio anga o le pā, au e lua Samuelu Enari, o se whailua inga tā ua le whailua inga le nei, ona e tele fesili lo fia mālamala mai lo lātou fo i tū mālo, e whaatatau le polokete le nei, ai o lo lātou ia mālamala maanga, o lo sa solo lava i lungo ta iala lo lātou whaonga ina, o le lua se la wafe tā la na tu inatu mua. Ua talia fo il matanga luenga so se tasio le tū mālo e fia whaatasiane i le whaontanga, whaatesei masui al fon whaavaina tutofi, e soala upule le mata opo, e na ia ngā ilo e luma le whaatinonga, o alanto poloketi o whaatatia mo le miliona tā la. E ono i le 5 miliona tā la le se leni lolo tausa ili se awala e mawhai ona mawai, e toe fausia ai le tātou maketi o ia, e pe ona whaai loe le whionga le minister o whaato angam whainga whaiva, le whionga la auli le wate pola te vau Fosi Schmidt. O mana tusi le ata e whaafawelta to maketi o ia lea. O mana tulum tanga alwenga, e ta tau na whaale lei tato maketi o ia. Whaale lei uma me whaatau ia u tofi ngota, ma me uma lava. Ina ia hanga i luma tau lumanga, to e whaale lei uma tato masini aisa. Ia ma mea mo le whaasolonga mo le lumana. Se taimi, e ana sao noa leo le tato pule ia Rosetti. E mai le mta upu le lau tapena le pepa e batu le kapeneta. Su el tupe msalo po se me po le ono le 5 miliona. Whaatinongo le whaale lei o le tato maketi oi. Wa iei foi le fōwhanga le whionga le minister,
E na ia tū maoti le vaenga o whainga whaiva, a ve ese mai i le vaenga o whaatoanga e pe o nei lalo le matanga luenga. O le tausanga le nei, o ta pena i nei le pepa e aiver ka peneta. O te tauna vai lua le matanga luenga o whaatoanga, ma le matanga luenga o whainga whaiva. O na olo tere tonunga, e tātao mia le au whaiva i whaatoanga. I le whape vai lua o se tū le lei. O te mana o ia matua i a toa le lei, le sila le malo i mea tau whainga whaiva. Aua nei punitia e tasi CEO e nofo e oro fisa whaatoanga e apa mai i whaina o le tato e CEO i. Po manatu e tau fo ina whaise pūlenga ale ofisa o whainga whaiva. Ina ia matua abele ato o toa i fsosoani o lai abe isi mtanga luenga le malo. E mai wha lei atili ai ia tato ta upu nei. Mai o te tatalo atu ai i le tato o whaiva. O le whaangaingoina o le melea. I le whaangaingoina e na o le tato malo. E mana o mia loutou sao. Sau no le Fiokon Minister, o ni fuafuanga ma fesuia inga, mo le manuia o tangata lau tele, e se taita inga le lei am tanga ruenga le malo, e peifo oi o na fuafua ai le whaatoanga, ma le vaenga o whainga whaiva. E ripote le tala nei a Amerika Sāmoa na whaailoai, le fesiligia le presidente o le Senate Amerika Sāmoa, le whaatono le ofiso le saunga le mua le territory, e sona fina ngalo le saunuanga le fionga le tamaitai pāle mi o Sāmoa, e le mata opo e le vaa o le kaitarana le na sao mai lo tātu o tunu, e au noa mani pepa e wha fale mai ai. O le saunuanga le fionga le tamaitai pāle mia fia mena o mi mata afa na saunua ai tonu le pāle mene. Sa ta tau ia i lātou na ngālu lue le aso len tau nuu mai e le vaa o le kaitarana i le wafo, na tau fia le vaa maloka uma le au vaa. Na tali le whaatono le official saunga le Moal Territory, o lea saunuanga wa a fiai le loto i fale po le vānu no whai o whainga malo e lua. Na whai lua le whaatono, o lo tādia lava se reporti mai le official le lo i sili, e wha wau iai a lato suenga. O nisi o tala mai lo tātua tunu i le ne yaso, manuia Sāmoa, whasoi foia. Malo whaftai, o loi whawhonga le tautua si whonga le mua ni teimi o le awa uli. Ai, o inisi o tātou whasen silanga leu tau numai le ofisa leo na tōna ulau atu le teimi nei. Whasen silanga mō kapeteni uma fia whaurua la tō au kirikiti. Mō le taimere sanga liki kirikiti o le nei tausanga. O le a whaile tātou whonotanga mua i le aso sā, aso luas fululua o ke topa, il no fuanga lea o le tolu lua i le limas fulu Velcal Street, po Volchal Street, po Volcal Street. Ina e nai lo hat. O le ono i le fiafi whaile fono, mo nisi whaamtalanga wala au telefoni nei, o lua fitu o ono, valu lua ono. O lua fitu o ono, valu lua ono. Ia pole o lua, ono lima, valu tolu whafitu. O lua, ono lima, valu tolu whafitu. Pea mana umia nisi whaamitalanga mo lo, malo whaala lava whaftai. Sa ni el presidente ma lo wafono. Liki kirikiti la lea. Ta tau nei lo i Wellington e whai ungo le tausanga. Ia po la mtanga fo le tausanga fo. E fuala tau fono le fia whaia. Ia unu melana e wawa iai ma umia. Ia la solufu lua o ke topa fto a whai el fono. Ia lelei whawhi fianga o le wauli. Si ufonga neo lomua. Musika o malo longa ma tau mawhitanga o le wauli. Si ufonga o le laumua. Oh
Ua mawhai nei loa ona e pālota I le whainga pālota lau tele. Ia wheloa ai mauo, maainga. E tau te anga I whaatasi I se no whoanga e whai ai le pālota o loo e lata lata I ai, ina ia whaawhaingo fia mawawe ai. Sau loa pub, tau whaatasi. Sa ili se no whoanga e whai ai le pālota o loo e lata lata I ai, I le vote.nz pe vili le ovaru selau, tolu ono fitu ono, lima ono. Ua auwina atu le nei whaasalaunga, e le komisio whainga pālota. Sāmoa ea, wana o e lava. Ilo urei fatu mano uanana, I taimi umalava. Ei titi o e le whaafanua, e te whaamua mua pele atua. O lauta pasa, I taimi pea o mai pua puna. O lauta pasa, Sāmoa ea, si o ua tunu uperi, e le ngalo o ino, ne loto, e ui ina au mau, ia tunu esi, ai le mawhai o na wha, na loina oi. Sāmoa ea, wana o e lava. Ilo urei fatu mano uana.
Say
fa atonu ia te au ilo tamai titi sa e fa o fu ma fa fanga ia te au ilo tamai titi ele I fo I lau sasa ele I vai lau tau tala na e tau mo ita o na olua lufa ua maua ia ona o oe olo tama o te alofa ia te oe lo utama olo o ia te nei lo leo ma ho folinga o te tau a veina oe lo utama ua o te pua e malo utino malo si ua o a o ngā sa e mata I tuina uma uo aua o whaau sosonga na e oa ia lofa I so o se tangata ua o matua nei o te leto e te a e se lava ia ona o oe o lo tama o te alofa ia te oe lo utama o lo o ia te a nei lo leo ma ho folinga o te tau a veina oe lo utama na e wha ma whana mai ina ua timunga na e whawhaina ina ua ole lava na e whaamauti noa ina o te lenga lala o se whaawhetai whaale lava ona o oe lo tama
about hey now, hey now, hey now. I go one day. Talking more Fido and Andy. Talking more Fido and Andy. Talk about hey now, hey now, hey now, hey now. I go one day. Talking more Fido and Andy. Talking more Fido and Andy. Come on, I go, yeah. Hey. Hey. My grandma and your grandma sitting by the fire. My grandma took your grandma, I say you set your back on fire. See that guy on racing green? I go, yeah. He's on a man in a rubber machine that will check him off in any name. Talk about hey now, hey now, hey now, hey now. I go one day. Took him off Fido and Andy. Took him off in a day. They talk about hey now, hey now, hey now. I go one day. Took him off Fido and Andy. Took him off in a day. Sing this song, Michael DJ. I go, yeah. Hey, Mario, Michael is back. I go, yeah. Hey, my fat boy and your fat boy sitting by the fire. My fat boy took your fat boy and I set your back on fire. See that guy dressed in green? I go, yeah. He's on a man in a love machine and we'll check him off in a name. Talk about hey now, hey now, hey now, hey now. I go one day. Took him off Fido and Andy. Took him off in a name. Talk about hey now, hey now, hey now, hey now. I go one day. Took him off Fido and Andy. Took him off in a name. Come on.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
ata ata ua manaia. Tamai ole musika, ata uma wasi siva. Tanga ese ilunga ole foloa, ua umbalala. Ise fia ile wosi, siva malifa amaoni. Onise fia ile rock and roll, siva mai so. Ote fia siva, siva ise teine Samoana. La ufofonga fia ata ua manaia. Ote fia siva, siva ise teine Samoana. La ufofonga fia ata ua manaia. Solo ane ole aweva, siva ilunga ole foloa. Malato matatoi apa umai, hey bro, give me 5. Siva mai ile reggae, tama eva tama lele. Fa susu ele coco la aua ete vavi sola. Ote fia siva, siva ise teine Samoana. La ufofonga fia ata ua manaia. Ote fia siva, siva ise teine Samoana. La ufofonga fia ata ua manaia. Nisi fo I ota maitai, ese pi ata mai. Hei foto I aisi tama fo ilena, ai fai mai wale lava. Tine fa alonga tangata, tu mai lo wanganga. Otama nei otama fo I mai tua, e fai lava si mamafa. Ote fia siva, siva ise teine Samoana. La ufofonga fia ata ua manaia. Ote fia siva, siva ise teine Samoana. La ufofonga fia ata ua manaia. Ote fia siva, siva ise teine Samoana. La ufofonga fia ata ua manaia. Ote fia siva, siva ise teine Samoana. Hey, no, I wouldn't mind.
ewa maima wai oe Lala tama Fusi mai oe Ele fangalina oe Ilo ulutu Ele mafaile lo ulofa Etu mapela ma oe Ya ita Talo pe lo uachua So if I had to see ya in my putanga When I oe watasi aila feelinga Etu mambea elefa alua ina Fusi mai I don't know, baby, that's you. You got me, baby, I've got you. Baby, I got you, babe. I got you, babe. They say our love won't be the rent. For return, our money is always there. I guess that's all we don't have a lot. At least I'm sure for all the things we've got. Baby, I got you, babe. I got you, babe. I got flowers in the spring. I've got you to wear my ring. And when I'm sad, you're a clown. And when I get scared, you're always around. Don't let them say your hair's too long. I don't care with you, I can go wrong. Then put your little hand in mine. There's no hill or mountain we can climb. Baby,
tau mate mate nei Wha mea tai tai le ato Malau ta tarulo Ia toe ta whaso fina ngalo Pe o le tau tai Fo lau E tau mai tau ta whenga le au Ina ne i o mao I le malu o le tai tai au E wini mana tu whaau li uli tō A o le alofa ua whau malo E tau whono E le mapu i le ao male pō Nai au me ta whoa whai wha a tauto Mate ngata i si o nei loto Au e le alofa Ua sua mali e ai mea o ona Au e le alofa Ua sua mali e ai mea o ona O te le whaatau Matatau ina funau so manatu O polene i lape O ua whatia i le papau Ai o te ai uli pea ma o no sai E ai o se aso au mai o se tani So alo whaanga A vea ma o asilo ua nganga E uini mana tu whaau li uli tō A ole alofa ua whau malo E tau whono E le mapu i le ao male pō Nai au me ta whoa whai wha a ta oto Mate ngata i si o nei loto Au e le polonga A ta fia mapu i so alofa Mana tu whaau li uli tō A ole alofa ua whau malo E tau whono E le mapu i le ao male pō Nai au me ta whoa whai wha a ta oto Mate ngata i si o nei loto Au e le alofa Ua sua mali e ai mea o Au e le polonga A ta fia mapu i so alofa Au e le polonga A ta fia mapu i so alofa mawama i lampa
taia whaapea o na whai. Se I alorofa, se I tūmawai. Le fai fe au, le aluala o te hui mai ai, le alofa, Iesu le ala o kumoni le ola. Ta uatu o le hanga sa, ulirua ma le fai ta au, tuputele o le ahami o le anga. Fai au au na, ale atu e taua fai e taua tu. Aua tu putele lava, le mauaunga o le anga sala. Fai mele le tia I lea lea na. Sāmoa e se I tapu ai mai, o te ta
Sāmoa lea, wala wiloa. A o sauni atu se ta'alonga, e o tia ita ile alofa, o te langona le vai vai, a o le pato te ta'aloa ai. Ele o tupele o tamao ainga, a o la tautua ia whaamalieina, Sāmoa e tutula i mai, mamala au whaamalosi mai. Sāmoa e se i tapua i mai, o te ta'alo mosota ai, o te mawhaia mea umalama, o le atualo umalosi anga. A whai e sasi o sa utanga, o te malolo na mawa atau sala, o te tautua pea mo le ingoa, le manu Sāmoa lea, wala wiloa. Le taimisi o na whaingata, a o tai na le vi'i o le fua, a welo ta patu pei a malepe, e whaingata o le atunu pele. Pe tai e tosu ia le mawhauwhau, pe au le taimi o le sivatau, o lota malo si ua ato atoa, manu Sāmoa e pele lou ingoa. Solo ile lalo langi,
Sa pa bene valero, sa ma mai mene che vado, sa vali e vola volo vutu, su e mai se vai ma pa ma ulu, delle masanita non ha e tu, na olen su letto ha ulu, e su e mai ni ulu mai se ulu.